Komið í sæl, verið velkomin í Fortnite livestream alla 50 daga. Vonandi eru þeim bjöllun á, þannig að þið fengur tilkynningu um að það er að byrja. Sér mikið. Kemur Stefán. Máttu reyna. Já, komið í sæl, verið velkomin í Fortnite livestream alla 50 daga. Hvernig hafið þið það í dag? Ég vona að hafið það bara mjög gott. Ég hef það bara mjög fínt sjálfur. Ég segi sjálfur frá. Já. Tjekkum hvað er að frétta hérna. Reboot vann í Fortnite. Squad með sub. Minecraft stream. Spurningamerki. What the fuck? OBS er ykkur rugli sko. Þannig erum við að tala saman. Velkomin í þetta Fortnite livestream. Ég vona að sé að hafa gott af þessum yndislega 50 degi. Ég er svona ágætlega ferskur. Okay. Akkurat.
Það er eitthvað smá glitch í gangi en Kim Jong-un sælir. Það er eitthvað svona smá glitch í gangi en að fólk sem bjölluna er ekki að fá notifications en það verður bara að hafa. Jæt. Má ég spyrja þig, Kim Jong-un, fékkst þú bjöllu notification eða? Skrítið. That's strange. Venjulega komu svona 30 manns inn í einu og allir kommenta bara eitthvað halló og ég mætti vera eitthvað svona 20 komment en nú er literally enginn nema þú. Það er eitthvað því ég var private svo voru í public núna þannig að fokkaði sig upp. Stream health er grænt, það er gott. Þannig ég skil ekki alveg. Akkur ætti að vera eitthvað fokk vídeó. Já, hvernig fannstu það? Þú ert það einu sem er búin að finna þetta ennþá. So far. Það sér eitthvað músík í gangi það. Viltu fá músík eða? Þetta er bara svona private stream. Special stream for you, my friend. Bara YouTube homepage-inu. Spurning hvað sem er enda þetta stream og byrja aftur þannig að fólk fá notification. Þetta er ógeðslega skrítið. Jæja, það er eitthvað að koma. Tökum hann. Hvar er hann? Ég var að fá svo mikið ping á hann sko. Atna, 500 ping, get, blessaður. Fekst þú notification? Kemur pingið. Akkurat. Fyrst fær engin notifications og núna er pingið að streamir. Tökum hann ykkur. Var eitthvað undan mér að taka hann? Tökum við hinn gæinn. Hvað er hinn gæinn? Hann er hinn gæinn. Fail. Ég er búinn að vera... Já, ok. Ég er hugsa að enda streamu og byrja aftur. Svo fólk fá notification. Ok, hvar er þessi gæi?
ekki að vera að hitta mig. Hann er ekki að vera að hitta mig, þessi. Hann er að reyna eitthvað. Hann er ekki neinu, sko. Tekinu ég inn. Svona að gera þetta. Velkomin í Fortnite livestream. Ok, það fara inn í sónið. Svo enda ég streama þetta aftur. Bam, bam. Bam, bam, bam. Já, hvað segir þau? Bara 2 í setinu. Ok, prófum þetta einu svona strafar. Látum vita hvort ég fá notification eða eitthvað. Alright. Prófum þetta einu svona enn. Ok. One more time. Nei, blessaður Resinóttur. Herru, fékkst þú notification? Ég var að spája enda streamið og byrja aftur því að fólk var greinilega ekkert að fá notification. Þannig að þetta hafi byrjað. Já, heiðar. Ég var alltaf að spá í því, sko. Ég ætla að enda streamið og byrja aftur. Af því að, þú veist, greinilega hefur enginn fengið notification eða eitthvað, skilji. Hafnar. Það er greinilega að koma núna. Hægt rólega. Blessaður Ísak. Nú er allir að tínast inn. Fenguðu notification eða? Hafnar. Æskvöldsins bestu svo að halda þessu uppi, sko. Og Kim Jong þetta líka. Skrítið. En þú ert með bjölluna, ekki? Það er eitthvað að gerast. Fólk er að tínast inn. Það er þarna upp á hæðinni. Fékkstu bjöllun notification? Ok. Kom það bara núna eða langt síðan að kom? Þarf ekki svona. Það er ekki neitt að þessu. Tekið þetta bara fyrir ammo. That's strange. Ok. Það er eitthvað skrítið að gerast. Já, ég er alltaf ferskur með þér. Heimsækja 3 pirate camp í einu matchi. Sjálfsögð. Alltaf ferskur. Tjekkum á þessu, hvort sé eitthvað fyrir þetta. Ég leiði þetta á tónlist eða? Á ég var að hugsa að taka Minecraft stream bara í login eða eitthvað langar í svoleiðis. Er mér stress? Ég veit ekki. Blessaðu Göndu Gaming. Blessaðu Birgir.
Akkurat. Akkurat. Minecraft með svefs. Klálega, bara í seinna í kvöld. Hljómar það ekki vel. En hvað segi ég? Já, ég er að hugsa að enda þetta stream og byrja þetta aftur. Svo að fólk fáið notificationa þegar þetta er ekki alveg virkað. Ég geti búið til einhvern geggjan server, ég geti smíðað fullt af einhverjum fallegum hlutum saman. Ég sagði Minecraft. Sagði eitthvað Minecraft. Takk maður. Nei, nota QCF aftur til að byggja. Og þú. Super Sanski. Sælir. Slurp með subs. Það er klálega. Hæ? Slurp með subs. Wow. Það var stuð. What? Bless, menn feskir eða? Eru menn feskir eða? Eru menn feskir eða? Hæ? Ice Clan coming soon. Blessaður Helgi og Oliver. Og Oliver og Helgi. Nice. Látum hann koma í draftið okkar.
Gauður ammali til hamingju með ammali. Allir í chatinu segja til hamingju með ammali. Alltaf fyrir þetta. What? Hvað rugl var þetta? Það er svo mikið drökk mitt. Come on. Herru, Ingi Bauer, hann er að... Ingi Bauer er að hjálpa... já, hann er að hjálpa lesblindum börnum í Ítalíu. Höldum af stað inn í draumaland á bökkum alveg saman. Gæði 13 dagar, það er geðvægt. Geggjar. Allir að deilu sem við vinum. Þetta er fín tónlist, en ég ætla að sýna ykkur betri tónlist. Það sé hann tónlist. Þetta er ekki tónlist. Blessaði Kristján. Fekstu bjöllu notification eða? TG Þór, sælikellin. Heyri í tónlistinu eða? Á kjartanum er geggjaðan supporta creator code. Who has over one sub here? Æskuld. Þetta er tölun að slimu snetta til bakgrunni. Hljóma vel, Kjartan. Hljóma vel. Ég heiti Díti Speilaðan. What? Þeir reyna að soundspotta tónlistin til svo truflandi en ég verð að stoppa hana. Síminn er 12%. Já. Sjáumst eftir.
Býði eftir mínu að drekka stóra. Það stóra spurningin. Greinilega. Var ykkur að hakka þig? Sorry. Hvar er þessi kista? Aldrei. Það streami allt kvöld. Það streami á morgun. Hvað segir Viktor? Kallinn ferskur, já. Ok, hvar eru gæðinni sem voru hérna? What the fuck? Hvar eru gæðinir? Það voru einhverju gæðir hérna. Þeir eru auðvitað ekki lengur hérna. Blessaði Lárus, gaman að sjá þig. Velkomin í Fortnite livestream. Gott sjá þig. Ég er smá vandamál. Ég er búinn að vera hóst á fullu, búinn að vera smá slappur og lasinn. Mér langar ekki að vera kall. En á saman tíma er mér sjúklega heitt, sko. Þannig að... Já, voru þið að horfa síðust að laugardag? What? Það blessaði Gvendur. Ok, hvar er fucking gæði? Já. Ég er til í pumpu. Michael David. Kallinn ferskur, ja. Þeir hafa bara dáið strax. Goofers. Þú ert alltaf að horfa á mistari. Það klikkar ekki. Ég held að það er gett að vera í Minecraft. Er ég að fara að lúta meira? Er ég að fara að sækja þessa bolta? Bolti! Shout out Gvendur Gaming.
Ekki máli, Gvendur Gaming. Stærsta sjátt í heim á þig. Takk fyrir allt áhorfið sem hún gefa okkur. Við erum með... Erum að fara að fá okkur geggjaðan gest eða? Fylgist með. Hvað er að fara að gerast? Hittum ekki, heim ekki. Já maður, minn maður. Frímann. Sendi þetta á 2 vini. Og heppnin muni vera með ykkur. Sendi þetta á 2 vini og þeir muni lifa hann sem lífi. Er Steind á leiðinni? Hver veit? Hann kemur þegar hann kemur. Er Eir plóter á leiðin? Það var hræðilegt. Þetta var alveg hræðilegt. Blessaður Michael David og Jón David Beck. Eru menn ferskir á? Það er svolítið skemmtilega hérna. Horfi með sama viðhorfið. Það eru margar leiðir áfram. Ekki ein á mann. Ein á mann. Það eru margar. Blessaður Armæs. Shout out that. Nice contest. Svolítið gott lag. Með Daðafrey. Búin að segja 4 vinnin, vel gert. Stærsta sjátt í heim með þig. Blessaði Magnús, sorry, ég sagði ekki. Það vorst að fela þarna í chatinu. Alvar, blessaður. Hvað er að frétta Melkorku? Ég skeit svo mikið á mig með það kom ekki með mönnsku. Nei, what? Fullur í búinu. Hvað er það að tala um? Laugardagstreamið var geggjað, sko. Bara mjög fljótlega, sko. Ég er ekki með aðgang á hann fyrir mér. Það er baugurinn, hann að voru að henda hann í Þýskalandi, akkurat. Vattameistari.
Herra hnefsmur. Hvað finnst þér? Hvað þýðir þetta Mad Doggy? Oh, blár eyjar, gotta love that. Húsi herra sé betri. Ég að fara að drífa mig að vinna en leik með þér, ég veit ekki bara á kosti. Hvernig það komið mönns fyrir mig? Heyri þetta, Aron Kahn sagðist elska hatarana sína. Hann vantlega að tala um fólk sem hatar það, hann ekki að tala þú veist, hljómsveitina hatara. Það verður satt geggjað. Allir búin að vera að gera eitthvað skemmtilegt í dag, eða? Eitthvað svona... Eitthvað ógeðslega skemmtilegt. Hvað er Gvendur Gaming búin að vera að gera í dag? Það er svoleiðis, þú varst veikur, já. Það menn bara að fara á æfingu. Nú! Þetta búið að vera umlega dagur hjá Blári Tómas. Af hverju segir það? Hvað heitir þetta lag aftur? Þetta ekki tjekka þetta? Stundum á maður hræðilega dagar, sko. Kemur fyrir. En, þú var gult ljósina í tilefni því. Ég er svo lítið að búið til tónlist. Samt, þegar ég heyri þetta lag, þá hugsaði ég með mér að huginn sé betri en hann neitt mér. Það er bara mismunandi lögum, sko. What? Hvernig? Hvernig gerði hann þetta? What the fuck? Þetta er fáránlegt, sko. Ég ætla bara að enda stríðinu. Þetta er búið. Þetta er búið. Halló? Hver er þar? Halló? Hver er þar? Já, ok. Hver er þú með leyfi? Blessaðu Gvend. Hver er þú með leyfi? Hver er það? Já, blessaðu Jón Gvend. Ertu ferskur eða?
Sjáumst aftur blá tókum svona. Ertu ekki að horfa á streamið eða? Ertu að horfa á streamið eða? Ok. Það er bara opið partí, þannig að fyrst til að joina hvað er að koma í partíið. Sjáum sérna. Stefán. Er þetta hí? Stefán. Sjáum sérna. Halló. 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 Ertu Íslandingur? Já. Já, Gunnar. Það er gott. Ertu að fara að streama það? Ég? Já. Já. Það. Ertu að spila mobile eða? Ég? Nei. Þessu? Hvernig kemur hann Stefán allir? Ice Cold livestream. Þetta er one shot. Hvað er það? Hættu þessu self-promotion. What is this? Det var den rätt nu. Oh, nice. Stefán. Okay. Ég ekkert í honum. Halló? Heyrir ekkert í mér? Halló? Sjá? Halló? Sælir! Velkomin í Fortnite livestream. Heyrið með einhverju skilaboð? Halló? Halló. Við bökuðum hann ekki. Blessaður spóisið þannig, gott að sjá þig. Stefán. Hvað segirðu? Stefán. Já, hvað, halló? Heyrir ekki í mér eða? Jú. Ég var að droppa í blokkina, hvað vil ég droppa? Mér er alveg saman. Ég var bara að fara safe eða hvað ekki. Já, gerum bara að segja blessaður mjög mikið. Skal við sjá, ég var bara að fara... Já, bara hann. Þetta er svona svo hoprock sem maður er með. Já. Blessaður, ólíkir. Gott að sjá þig, mistari. Blokkin er alltaf cool. Alltaf að breytast. Við erum ekki einir. Hvað er Ingi Þór? Er hann á Ítalíu að hjálpa lesblindu börnum? En ég vil bara segja hérna að getið þið heilsað Ingi Þór? Já, okkur gera það. Því hérna,
Veistu hver hérna er hérna, veistu hvað pappan heitir? Garðar. Nei, hann kan bara glemja. Vá, er ekki neitt fóldæmi. Blessaður Ingvar, blessaður Tómas. Það er ykkur að koma. Og ég er óvopnaður. Ég er eiginlega ekki með neitt, sko. Ég er ekki með neitt, sko. Ég er bara með... Það er bara... Já. Hana. Æ, ég fann það sem... Oh, shit. Ég er algjörlega óvopnaður. Blessaður Einar. Strákar ekki deyja. Já, hann var komin loksins komið snæper. Ég er eiginlega ekki eiginlega með neitt, sko. Já, hann er upp búið. Eru bara snæper í þessu móti, eða hvaða móti er það? Já, hann er með mónshot. Já, bara svona snæfur svolítið. Já. Það er bara fyrst til að jöna að fara að koma. Hvað er þessi gær? Þeir eru við... Eða drífa okkur í sónu eða? Ég ser ekki Gabbi Netti var að snæpa eitthvað sem er gert. Er hægt að reviva í þessu eða? Já, ég held það. Nei, ekki rífa, ekki rífa. Vá. Loksins fekk boltaxi. Jesus. Vá. Já. Jón spilar. Ha? Hvert? Ha? Ha? Nei, ég ætla ekki. Er eins og einu hérna sem sakna Hop Rocks eða? Það var það ágætt, spennust. Ég er alveg special svo. Og ekki neitt með fall damage. Ok, nætt. Eða graffiti fíldinni hjá hérna Kevin. Stráka, ég er með svona, ég er með stressmöpp. Ég er líka með treasure map, en treasure map mitt er langt í burtu. Mitt held ég er í... Ok, það eru bara snæperir í þessu móti. Ég er bara snæprar. Þannig að þú ert basically bara one shot. Já, skilur við, já. Það var eitthvað að koma. Halló! Já. Nei. Bara. Hann svona mobile, hann lífaði ekki. What? Já. Rip? Það stóð löftubort. Ok, það er enginn hérna. Það er gæðina 250, já. Gæðina húfanum. Gæði var bara í eitt hús. Hvaða hús? Hanna stóra. Það er það. Ég er bara hringin. Ég sring. Með það shield. Hvað er uppáhalds sem að skynni ykkar leikmyndi sem er á það? Gott mót inn í þessu leik. Ég ætla að gæja var að nota íbótu við hann að spila aðeins meira í 300. Það er gæja þar, buss og eitthvað. Ég sé það ekki. Það er byrjað langt. Já. Hvar eru þeir? Þeir er hana, vest. Geturðu markað? Þannig. Þeir feila sér baka tríð. Ok. Já, sést ekki neitt núna við á. Þeir eru bara neðan að lúta på þau baku. Já. Sé ekki lengur. Þeir eru bara að fara inn í circle en við getum bara að takja það þar. Ég held að þið bara beila þeir. Þeir eru bara að fara inn í tiltið eða eitthvað. Nei, sjáum hver Sóni leiður okkur. Það
Það er ekkert mál að Já, rótæta sjá. Já, hvað er Þeir það? eru hérna vest. Ég sé á. Ó, shit. Það getur verið í vafa, ég er í vafi. Ef að drífa okkur í reboot-vannu sem er hérna, í Solti. Ég held að það er nær hér. Já, það er dæmægt í nær hérna. Er ekki Solti í sóninu þegar? Jú, þeir eru bara svolítið, já. Yes! Headshot. Nice! Við getum nota, ég er með lunchpaddu að fara í hann, eða? Hi, Pure Devil. Ég er líka með svona pad. Ok. Hann er gæi. Hann hitti mig. Goddammit. Hi, Dublo. Hvað er þetta stækt? Takk hann. Það var svona smá leiðilegt að það er svona one shot. Það var smá byrjandi. Jæja. Þú máttu reyna. Þetta er skemmtilegt mót. Já. Skemmtilegt mót. Blessaði Victor Leo. Gaman að sjá. Vá. Ég var að fá nýjan glætir. Fortnite kassa. Nice. That's snipe. Við getum kíkt á þetta snipe aftur hérna ef við viljum. Má sjá. Förum hérna. Svona. Hérna getum við kíkt á þetta snipe. Paddu að fara í hann, eða? Svona. Ó, shit. Hérna. Jú, þeir eru bara svolítið, já. Beint í þessum. Það var næs. Herri, já. Störtum Fortnite. Gauður, þráin er meistari, Ingvar. Þráin er meistari. So good. Fortnite er að startast og meðan við býðum eftir að Fortnite startist, tjekkum þú á þessu hérna. Ok, ég þarf einhvern sigur sko. Það mönns. Blessar SL Pat. Fyrstur að djöna fara að spila. Blessar Michael David. Þetta menn væri svona Já, eigum við að kíkja á spósitana? Nei. Eða hvað? Nei, við náðum báðir. Sælir. Halló. Sælir. Sælir. Hvað segja menn? Veitu, þessi krakki er ekki eins og í Vá, loftinni. ertu live? Hver? Þessi Ravenarian. Hvað meinur þú? Ég heyri ekki í Atla. Nei, hérna Stefán. Þetta er stæð. Já, heyrst ekki í hann. Halló? Hann er ekki að tala. Stefán. Stefán. Jú, hvað veistu að tala? Hvað segir, er þetta fyrsta Hann er á kostul skríninu, aftur ekki... Halló? Ó já, þetta er svo mikið að vera skýja gæri. Stefán. Hann er ekki með headphone-inu á Íslandi. Sissur Steffi. Stefán. Stefán. Danni, halló, ó. Elskar mín.
Halló, hvað segir Danni? Hæ. Já. Er þetta fyrsta cross-collabið okkar? Já. Mér sýnist það. Ós. Shit, við erum mútið PC servers. Það er svona. Stefán. 2 sjóræningar og 1 skíðamaður fara saman á bar. Hvað gerir svo? Hey, ég lágur að shit. Ég lágur að skíða hérna konan. Smá. Steini ekki bara einn. Blessaður Jón. Meistari. I love these lights. Hæ, SL Pat. SL Pat. Hættu að horfa á Danna og hvað að horfa á Ice Cold. Þetta er náttúrulega bara rugl, sko. Stefán. Já, hvað segir Kjellin? Blessaður Blá Tómas og það. Hvað er Ingi? Herðu, Ingi, hann er á Ítalíu að hjálpa lesblindu börnum. Ó, nett. Hann er að hjálpa börnum í Ítalíu sem eru lesblind. Var þetta ekki Dusty? Dusty? Já, já. Ég var að hugsa Mexíkónu eða hvað? Elskar mig, hvað veistu? Já, bara færa hvort þú væri hérna. Nei, hefur það? Ég hef bara fínt, elskar mín. Eða ekki að spila ykkur tónlist eða? Hvað það eru? Ég er bara að spila tónlist, já maður, fyrir mig í Minecraft eftir. Sett á Ísbílinn remix, maður. Ó já. Þetta er Ef þú kíkir á svona banner-íkonu okkar, þá erum við með Ísbílinn. Ó já. Akkur segir okkar, þú ert ekki neitt í þessu. Ha. Já. Roasted. Ég og Pure Duplo erum sama manneskja. Hvað segir þetta niður? Ég og Pure Duplo erum sama manneskja. Veitu, banner-íkonin? Veitu, ertu með Ísbílinn í banner-íkoninu þínu? Já. Já, kíktu bara. Á YouTube? Ég ætti að vera að tala um auglýsinguna. Nei. Kíkt á Escape. Ítt á Escape. Já, what? Gett. Ísbílinn. Þú eru að fá þér þetta? Nei, ég ætla ekki að peppa lægi að syngja. Nei. Við erum bara miklu aðdáðandi. Hver er ekki aðdáðandi að Inga Bauer? Mamma mín. Það er svo góður. Ég er ekki að djóka, hún segir mér alltaf stökk á lögum. Þetta er eitthvað graðhesta tónlist. Hei, viltu míní? Mamma mín actually fílar. Hvað er míní? Nei, Stefán. Mamma mín fílar. Á ég að kerja hérna mínu? Já, kerja mínu, láttu strákan að fá þetta. Ég veit það. Þú veist að mér maður. Hvað er Ice Cold Looter maður? Það er rétt sér. Herru, er það að fæta strákar? Gæjar á mér. Nei. Auðir, drefti mig. Ok. Nei. Við erum svo þrýbúð. Ég getur revivaður. Já, koma svo. Maggi, ég treyst á þig til þess að reviva mig. Maggi, taktu kortið mitt. Koma svo, Magnús. Ég ætla að fæta þessa gæla, sko. Ekki deyða strákar. Annars er lífinu til vombriðar. Náða. Yes! Náður þeim öllum? Ok, taktu kortið mitt. Já, ég náði Kortið mitt Hvað að er undir. það? Kortið mitt að undir. Anna. Og ég náði hérna eitt kort, ég ætla að fara í það. Ok, ég er með eitt svo. Abba, svona. Abba, sanna. Abba, svona. Hvert viltu fara og hvað viltu gera? Lút. Það væri gaman. Hvað segirðu? Hvað segir elskan? Elskan er góð. En þú elskan. Það er bara fínt, sko. Fíla. Fortnite livestream alla 50 daga. Segja öllum vinnum frá því. Við erum alltaf livestream á bakkinu. Já. Já, Danni. Verður þannig aftur livestream á morgun út af því að þú streamaðir síðasta lögða. Það er föstudagur á morgun. Morgun? Það er föstudagur, kallinn minn. Já, ég hætti. Þú fórst ekki í Það er skólann í líka dag. ég er að droppa hérna. Ef ég fer ekki í skólan þá ruglast ég á dögum. Það er saman við mig. Varstu að gera eitthvað leikrið? Það er Hæ, ég er ekki með Mats. Maggi, nei, Þetta Magnús. alltaf Já, hýðin. Magnús, þú heitir Magnús.
Róa. Ég heiti Magnús. Já, ég heiti Magnús. Hvað var þú? Hvar er Magnús, Maggi minn? Ég er hér, elska mín. Elska mín, það er að koma að klára mig. Allir er pistol genius. Allir kann á Nei, come on. Spokki. Spokki. Þið náðu þessu. Spokki. Þegiðu. Þetta er beautiful Mimi. Fyrir aftar. Gæin er svo heimskur, Hvar er hann? Spóið sér þannig. Nei! Ég er að koma. Ég hef 3 líf. Halló, ég kann ekki að meina. Ég breyta bana. Fortnite. Hello. How the people doing? Og ég var fattir, 20 streamið mitt aftur á morgun. Nice. Ég ætla að slökka á þessari helvítis tónlist. Hún var svo, það heyrði svo hátt í henni áðan. Er það? Og hann heyrði ekki rastið. Ef við vera að skýða fólk. Ég skíðaskinnið. Nei, Hvað sem þetta heitir? Þurfum við að lífa eða? Nei. Góðan og blessaðan daginn. Pure Duplo, getur þú verið... Já, ok. Þetta er flott skott. Þetta er bara æskur. Halló. Þetta er æskur. Ég get verið Jacki. Getur þú lækkað í streaminu? Hæ. Getur þú lækkað í stíminu? Maggi. Já. Flúp, flúp, flúp. Flúp, flúp. Nei. Ferð á mótmælinn á morgun. Ha? Já. Ferð á mótmælinn á morgun. Þegiðu, pabbi. Ég þarf ekkert að skipta bleiu. Já. Æ, Vigdís. Vigdís. Hvað er Það er þetta? Vigdís. Strákar, hvað er þetta? Get 15 bounces in a single throw with a bouncy ball toy. Hæ? Já, farðu bara inn í 1v1. Nei, 1 by 1. Og hendu bara boltanum og þá færðu oftast 15. Ég veit það ekki. Mjög ólíklega. Henda boltanum? Já. Já, bara henda skopparabolta. Skopparabolti, ok, nice. Ég var að kalla mannesku kúkalabba, ég er svo mikill savage. Þú ert savage. MFI og skutu bjög gangster. Daniel, þú ert samt actually savage. Þú ert Duplo, getur þú gert ready? Annars kikka þér. Damn. Kikkaði honum actually. Já. Hæ? Hverju? Hvað gerðist? Hann kikkaði honum. Hverjum? Gæjanum. Nei? Jú, víst. Hann kikkaði gæjanum. En það eru allir hérna inni. Þú ert ekki ready. Nei. Double. Oh, what? Það er hana. Hætta. Já. Þú veist, okkur kall... Ok, Daniel, þú Blessaði, big boy. kallaði mig Dopplo á hann og hann er að kalla mig Daplo. Kann fólk ekki að segja Duplo? Er Við þetta eins og erum- Duplo-kubbanir? Það er embarrassing að Já, pappi gera. Duplo-kubbar. Við tölum rosalega mikið um það þegar þú spilaði fyrst á Magga og þú kallar hann þannig að Spocky Diplo. Fokki Diplo. Þetta Svo tala líka um þennan? Spoisy Doisy. Þú kallaði mig líka eins og Spoisy Doisy. Hann er mjög mikið fyrir að breyta nafninu sitt. Herra, ok. Halló. Hvað er ég live á YouTube? Þannig að endur... Sæl og blessu, Ice Cold Stream, ég ætla bara að láta ykkur vita. Ég er í beinni núna og þið Þegiðu, getið Danni. endilega kíkt á stream. Ekki fucking boga þér. Þú horfður á streamið. Það er streamið hér. Daniel, mér langar svo mikið. Ég var einmitt að fá að öskra subscribe to, þú veist, Og likeið Það var strákur sem að skýða og ég var stelpan. Já, þannig að ég bara, já. Veitu hvað, er það bara að fara í Pleasant? Já, maður. Allir að fara í Pleasant, ok? Ég eftir Það er langt í þig.
En kannski sko, spurðu hann. Ég er svo mikið að fara að mjúta þarna. Það heyrist ógeðslega látt í Stefán. Ó, er þetta betra? Það er sem fyrstu leikina. Stefán, Já. Við erum það tvo leikina. hvað heitir kærastæðin? Já, 3 sko. Hún til Júlía, af hverju? Nei, bara að spyrja sko. Ok. Hún er rosa fersk, sko. Já, Það það er ekki að vera fersk. Þess að þú deyta hana. Jú, Það með. er 2019, maður getur verið hvað sem maður vill, Magnús. Stefán, Já. hvað heitir hennar herra hnetusn í rallinu? Árni Páll. Árni Páll. Árni Páll. Hefurðu heyrt þegar hann segir Ingi myndi að stæla aldrei kaltgur? Þá er hann að tala Inga Báir í kalt. Já. Vissu það? Bói. Ég ætla að byrja að Ekki. kalla hann Alli Palli. Ég kem. Bói. Það var ekki gæði. Ég er sjokkan. Spoisi. Jæja. Nei, Nei. Vá. Það er svolítið cool. Vá. Er ekki að vera með heldur? hvernig hafið þið það? Viljið mini? Skoti mín. Já, gefðu hérna Danna. Minniðinn. Æðan. He needs it Þannig þetta er more. mini. Nei, þú. Thank you, I appreciate that. Ég er stoltur að þessum mætingu á Eskóldsskóli, svo maður svo, segi öllum vinnur sem þá. Það er rétt, minn maður Danni. Mamma ykkur og pappi verið að vita hvað er að horfa á. Nákvæmlega. Já. Þið þurfa að vera góðir foreldrar, svo náttúrulega. Ég er búin að segja öllir í fjölskyldinu minni. En þá pappi minn sé ykkur góður, hann kom áður upp í herbyggjum og Þetta segja, var akkur bróðir það nota herbyggjum mínu. Segðu þetta einu sann þegar ég er búinn að drepa þetta. Ég er svo stúpid. Shit, hann var hækrandi. Þannig að fara í hann að Þetta er gæða gæja. og klára hann eða? Ég ætla að taka hana bólir og segja hæ. Jæja, hérna hann Ravendútinn Klára hann að gæða? er heldur. Nei. Ég datt yfir. Já. Hvernig hitt hann mig? Ekkur er væfan, ég fyrir klára hann að gæða. Hætti þessi. Hæ, ég Hætti er þessu Daniel rugli. og ég er sökkar. Ég sá eitthvað meira. Nei, Tók hann. Endur ekkur En er hann er í væfa. væginu. Já, með. Ég er að koma. Hvað- Thanks. Hvað er, Hvað má ég fá þetta medkit af því ég hef 4 líf? Já, Nei, ég er að deyja. ég náði þér. 3 kilo boy, let's go. Fortnite allir sem alla hundur það með hónda mjöls. Allir hér með kerrið, sko. Voru þetta killstíl eða? Nei. Er það mikið híl, eða? Stefán, hvað er uppáhaldsnammið? Strákar, þeir eru fyrir mér. Það er það. ég er sorry, ég er sorry. Já, ég Hvar er er líka gæinn? fyrir því. Sorry, Hann not er sorry. drikkás. Stefán, Er eitt alveg, hann er low, hann er low. Hann er low. Hvað er upp á snammið mitt? já, Eitthvað svona lakrístóti eða eitthvað, gott að blanda. Mitt er Nei, alveg ég veit hvað er íslendingur. fyrir það. botna mitt er pulsu. Wow, ok. Ekki Stefán, kallið kallinn minn. líka. Ég er að koma til þín. Já, en þessi krakki, Strákar, það er allir að deyja. Já. Hei, ég skal rífa af Já, þig. rífa það mig. Nei, ég er bara umlega í smegmaði. Oh my god, ég elskar Oh þetta. shit. 3, 2, 1. I'm too young to die, man. Ég er óbygglega lóð. Og þeir eru að fljóta hér, vekki. Tilbúin. Roasted. Oh my god. Þetta er svo Sokkaskinn. Það er svona sem ég gerir þessi sokkaskinn, sko. Shit. Svona, Stefán, Já.
Sokkar sínu var að Hvenær grenja. eru tryhout Ice Clan? Byrja aðeins, ég ætla að sjá þetta sokkeskinn deyja. Þannig að, by the way, ef þið eru að horfa á streamið, ég er að reyna að fá 100 subs. Ef þið eru ekki að Ha? horfa á mig, haldið áfram að horfa á Ice Clan streamið. Endilega subscribe í Þeir, Daniel. Sko, Raffi heitir heitir Ice Raffi af því að hann er að auðlýsa Ice Cold fyrir okkur. Skiljið. Spicy Danny is live. Jón, þegar hvað skrifaði? Hann er á lausi. What the fuck? Og vákaður í freyðið. Ég skrifaði ógíslega óþægilegt hljóð. Hvenær eru tryouts fyrir Ice Clanið, eða er að fara að koma tryouts? Það er bara ekki ennþá búið að ákveða, sko. Þannig að, Stefán. Já, ég er að hugsa að bara breyta tryouts í þannig að Nei, sko, því að ég er á... klaninu minn í nafn frekar en bara, þú veist, klan. Ok. Og Jonas og Ice, það væri alveg til í það, sko. Ég er að horfa á streamið þitt, Nei, takk. en engin annar Like horfa á. Ó, Ég nokka þetta sokkeskinn, sko. fyrir 6 ári í dag. What? Live task. Ég er að horfa. Lorian, Latif. Sælir, hvað segist? Ég er að spila með Stefán og Magda. Grínsnækka. Hann er líka kærasta minn. Ég skilur blöndi, ég Þetta er skilur endi. Stefán, Já, við spilum Hey, alltaf. hvað ertu með mörg wins, solo wins? Mörg. Við erum til í Ekki segja Stopp, honum það, hann er stopp, að flexa á Happy þig. Hamlet. Ok, Mexico, það er flott. Ok. Mexico! Ekki segja honum hvað með mörg vins, hann ætlar að flexa að hann er með mörg solo vins. Ok, flexaði, let's go, flexaði. Ok, 21. Hvert er með Stefán? Hvað skýrði það? Þú veist að ég er að fara með Fortnite tracker einnig núna, sko. Endilega. Hann er með miklu meira en ég. You Hann er know, með meira en ég heyri hann Stratus hlæja. gives you less FOV because of the latest patch. Ég heyri hann hlæja. Hann er með fleiri en ég, sko. Ég er followers. Hann hlæja með hvað ég er mikill lúði. Áhugavert. Áhugavert. Nei, ég var Varstu að að segja- ég var að lesa kommenti. Ok. Nei, býttu. Strákar, við þurfum að fá 2 vins í þessu streami. Stefán er að vera að koma með 100 vins. 100 solo eða 100 í Maggi. heildina. Það er bara í heildina. Hvað er með mörg solo? Að þú sést ekki með fleiri solo vins sem Maggi. Ég ætla ekki að expósa þig. Ertu með byssu þannig? Það er hérna Já, ég pumpa. má pumpa. Yes! Ég er með fleiri en hann. Ég vil pumpu, er þetta pumpa? Þetta er Nei, tactical. Má ég segja stats á þér eða? Já, já. Og hann er með 4 solo win, 8 duo og svo 86 squad. Veitu, hvað sagði hann að hann væri með mörg duo? 8. Ok. AR og Skal ekki- tactical. Ég skal ekki flexa hérna búrinu mínum. Ég er með mini fyrir Duplo. Duplo, ég er með mini fyrir og Big líka. Gjör svo vel, Duplo. Takk Og kærlega. það er Big hérna, Duplo. Takk fyrir. Stefán, Yes, sir. þegar ég var að hringi á hann. Það var ekki motherfucker. Já. Stefán, þú hefur spilað með Íslandsmeistaranum, eða ekki? Illa mettaðan hjálfur. Tómas. Já. Íslandsmeistar. Þegar allir heldur þú væri fullir. Heyrðu? Hæ, pabbi. En á hverju talaðu svona á streaminu? Út af því ég heyrði í sjálfum mér eftir á. Það var frekar pirrandi, sko. Var það ástæðan? Hvað er að gerast? Nei, sko, að því að manstu við fórum á þetta mót, þannig að Fortnite móti.
Ha? Þannig að við erum flexbet ok, bróður minn var að taka ykkur upp. Daniel. Heyrðu hvað það sem ég sagði, manstu þegar við fórum hann á Fortnite-keppnina? Já, ok, þú manst eftir því. En daginn fyrir það, þá var Stefán eitthvað að tala og allir Ingi hélt að hann væri fullir. Það var á Fortnite mótunum sjálfu. Já, á föstudeginum. Já, það var deginum áður en vikur. Já, á Á ég að taka þessum alltaf. Svo var líka Maggi í blokkinu fyrir riggmótið. Þegar þú bænaði Já. það var það í þannig Hey, græn pumpa. Bænuðist hann. Langar eitthvað með græna pumpu? Ígur, viltu þessum? Já, mér langar Nei. hérna. Manstu eftir stráknum sem þið sænuðu síma? Já, varst það þú? Það var ég. Meistari. Má ég fá shotgun-skot? Shotgun. Nei, fyrirgeðu, ég meina sniper-skot. Snæður og ég. Hérna, þið er mín. Hvað segir Fékkstu? þú? Hvað heitirðu? Ég droppaði ekki öll. Sæna Ég? síma, gæi. Æna síma. Ég heiti Magnús. Magnús. Ravian. Hann er Ég Maggi heiti Jón. Ég kalla hann Maggi Bjössi núna. Nei, ekki kalla mig Maggabössa. Please kalla hann Magga Bjössa. En ég skal segja þér hvað mátt kalla pappa minn. En næstu auðvitað Kalla hann kalla hann... Nei, Geir, kalla hann Leroy Jenkins. Please. Bara please. Af hverju Bróður minn gera það alltaf. Hvað? Af hverju ekki hann eitthvað verið að tala pappa? Ó, chili! Yes! Þetta er Já, annað chili. chili er geggjus. Ég hef aldrei fengið chili. Má ég prófa það? Já, hérna. Það er hérna á mér. Ég er með Riftugó. Nei, Við þurfum ekki að nota það strax. það er ekki að við erum. Ég heiti DJ Speil á hann. Pappa Er Magga það- er DJ. Já, pappa minn er DJ. Hvað heitir hann? Hann heitir. Hann er Kids Don't Know. Þú veist örgulega ekki hver hann er. Ég spila með PewDiePie í Fortnite til hamingju. Djóka mig. Þú sakki ég er eitthvað að flexa á mig hérna. Jón, þegar þú... Picture it didn't happen. Hvernig... Það var bara láta þið vita. Ég spila með frægara mannesku, þetta er Ice Cold. Það er bara frægari fyrir mér. Einhvern langar í Big Shield hérna. Spoisi Danni. Komdu að sjá Big Shield. Let's go. Danni, Ég er að koma, ég er... get your ass over here. Ég er að koma. Spoisi dóisi. Ég ekki bara nota springið Bossalega það. spóis. Ég er með chili. Já, ok. Við erum búin að fá emote og við erum búin að fá, þú veist, Item. item í leikinn með þér. Eða þú veist þú, að ég er ekki lengur í spoisi. Akkur er hann ekki lengur í Spoisi? Af því Daniel ætlaði að hætta með spoisi. Nice. Og svo hætti ég í því og bjó til mitt eigið. En núna er hann búinn að, svo hætti hann við að hætta með það. Það er mjög sad moment þegar maður fattar að mikrofónu sem sé ekki að vera í sambandi og maður er búinn að tala heila. Daniel, hef ég sagt ykkur góður í að unplugga mækinn? Mjög oft hefur sagt eitthvað. By the way, ef þið eru að horfa á Ice Cold streamið, reyna að fá mig upp í 100 subs en haldið áfram að horfa á Ice Cold. Það er rétt. Hárrétt hjá þér. Ég er með 1 subscriber. Herru, ég... Stoltur af mér. Blessaður. Boys í Danna. Daniel, elska mín. Já. Hérna. Ég Takk, kom mamma. með stóran bjór fyrir þig. Nei, ég vil Pepsi. Blessaður Minecraft. Ok, breyti, ég skal bara breyti Hann þessu keypti í vart sokkir. spoisi. Sjálfur Minecraft í leiknum okkar. Á streaminu. Það var okkur gæði sem keypti óvart sokkerskinn í gær. Það var einn Stefán. krakki sem var keypti viljandi sokkinskinni í gær og hann heitir Maggi. Æ, ég. Lol, hei. Lol. Bjössi. Það er hérna. Nei, Hæ Maggi. Stefán, Já. ég er með miklu fleiri subscriber sem þú, vissir það? Já, hvað ertu með eitthvað fake account eða? Blessaður Glinur hring. Nei, með 9. Hann er með 9. ég er með 1.
Vá. Ég er að tala um ekki, ég er ekki að tala um Lil Tay á móti It's my sister, sko. Ekki, Ég er búin að eyða honum eða eitthvað. Ég veit ekki, ég man ekki passvortið Hvað er það að tala um? hann segir hann sé búin að eyða honum en hann vill ekki revífa þetta. Strákar, ég ætla að mjúta ykkur alla. Hann ætlar að mjúta mig. Mjúta hann sjálfan sig eða okkur? Ég veit það ekki. Er ég með Rift2Go? Ó já, heyri ekki í mér. Er hérna Rift2Go, kallum minn, Rift2Go. Kallum minn. Já, já. Þetta var verið að eyða Rift2Go. Nei, við erum að fara í hringinn. Blessaður. Kleinur hringur. Blessaður. Ligma. Ef þú ætlar að hluta, þá er tíma ligma. Þetta er logic. Eða nota þetta. Daniel, RIP að þú hafa hérna Ég myndi spara Rift2Go. child friendly stream. Það er of seint, sko. Getur þið kerja Messi, Stefán? Þú mun aldrei Sjá. Hvað segirðu? Getur þið Kerja. kerja Messi? Nei. Mækinn var sett Nei. á katta. Jó, ef þið Ef hann nota þú riftið það? Ég getur Nei, ég ætla að nota falltu svona. Sparaði Riftið. þá Ég teipi bara múti Þið searcha dansandi Messi. endurspillin á YouTube eða bara fyndið YouTube-channelina Daniel Dagur. Þá getið þið fundið öll gömlu cringy vídeóum mín. Það langar engum að sjá það, Dani. Ég veit það. Ég veit það. Mér Það var langar líka helst ekki að sjá rústir. þeim á öllum. En ég ætla að gera þetta því ég vissi að Maggi myndi gera þetta. Mér langar svo mikið í innan PTX. Jam Queen. Langar þér í fiski Ég er pickaxein? fastið svona. Já, beint í hún langar í falltu. pickaxein. Það er ekki. Já, þið er að nála okkur strákar. Jú, gæður, incoming. Fiskur! Meistari yfir svona horfa allan tíman. Heldur hann má kýrsta með þér. Ó, ég vil ekki mæta orðið lítið. Það skiptir ekki þú. Magno! Holy shit! Holy shit! Holy shit! Þetta var creepy. Þetta var rosalega creepy. Holy. Á einum. Come on. Já, Let's go, baby! revive Magga. Reynið að finna Ætlum við að- í Þið spawna. getið líka bara látið mig Er þið svona deyja. rikta strákar? Hvað Þið er getið líka bara nei, ekki láta mig deyja. Ég er með gott út. Takk, Stefán. Ég get það ofnur. Akkur næði ekki fucking á? Ok. Ertu kjör? Náðu Það því. eru fleiri gæjar held ég að lenda á því. Japp, Já, taktu þá meðan ég er að reviva þarna. og ég notaði Let's go. loftinu. Vel gert, halda áfram að fuckast. Jallur, ég er meiri bara. Bara hýla mig. Hi, John. Jonathan Wick er með okkur. Lóti. Japp, Jonathan er ekki vinur mig. og ég lef. Hann er ekki vinur mig. Óla. Jonathan er ekki vinur. Nei, Jonathan er ekki klóra mig. Rétt! Aðeins nú sko. Jonathan, hérna. Jonathan. Come on, þú nærið þessu. Ég held hann sé low. Blessaður, Stefania Vilhelmsdóttir. Næ, þú hann ekki. Þú getur þetta. Þú getur þetta, Reifin. Þú getur þetta ekki. Lóta. Og ég sýttar lóta. Rest in peace. Þú getur þetta og Á getur þetta. 29 Hann eftir nokkaði þú. alla hina og hinn gæni 29 helf. Og allir að kommenta Æ, ég niður í get- iSchool chat F ef þið eru subscribe-andi spóið sér þannig á YouTube. 100 V-bucks, let's go. Hver er með flest kill í síðasta leik? Blessaður Eid Sláls. Langar að kíkja við og koma með mönns fyrir kallina. Eitthvað hlaup eða eitthvað. Þú átti í skil að spila með svona. Hver er með minnst kill? Var það Duplo? Já. Duplo, ég ætla að kikka þér og ég ætla að leifa Ice Brella að joina. Sjá Bye, hérna. Duplo. Ok. Bæn.
Það er hann að næta. Kókamjólk, er það? Svona, Halló? sælir. Hvað segirðu? Kóki. Kókomjólk. RIP. Guys, það er fólk að það sagði einu manni live maður. RIP. Hvað ætlar að Rick, allir bara fara saman. Það fyrir sko að spila eða? Þetta er. Ætlar einhver að joina það? Já. Má býða. Sælir. Sæll og blessaður. Stefán, ég þarf bara að segja þetta. Já, let's go. Þú þarft að taka stretch-stúr út af því að það er núna betra að taka stretch-stúr. Þú ert ekki búinn að sjá hvað þú sommaðir inn. Jú. Það er mikið betra að taka stretch-stúr. Þú getur ítt á F11 líka. Ertu að spila með stretch, Stefán? Skjárinn er stretched en ekki leikurinn, ég veit ekki. Ó, býði, það er OP. Þú ert þú ert svo heppinn að geta actually verið með skjá sem að getur stretchast. Aha. Þú ert að play... Nei, þú ert að PC. Blessaður Hafsteinn. Ó nei, Hvað þú segir? ég get en þú veist, mér finnst það ég er búinn að venjast í að spila svona. Stefán, Yes sir. Hvað segir kjærlinn? Ég held að hósta á fullu, það er ekki gott. Ekki gott að hósta. Stefán, kallinn er alltaf bara að vera betri og betri. Það er bara hannig. Ég fíla. Hver er að blása í mækið sinn? Alltaf fórum að grenda. Freyla. Já, ég þakka. En þú veist, ég sé að þú ert alltaf að vera betri og betri, sko. Hvað er að lenda? Við aðeins fyrir og ljósum þessu heitt. Bara segja við þér. Toxic HGJ06, ég þurft að mjúta. Já, það kemur alltaf svona hljóð frá honum. Hann er að blása í mækið sinni, já. Nei, hann er ekki að blása mækið, hann er Ok, eða hljóð frá honum. Strákar, ef þið droppið í retail, þá droppið þið húsunum, ekki hjá iðnaðarbyggingum. Ég lendi oftast í húsinu, sko. Svo er strax Stefán að læra. Ég lendi bara í húsinu. Stefán með pro strategy, sko. Þú kannt alveg núna að hoppa niður, eða ekki, Stefán? Svona á réttu tíma. Já. 8 stalls. Getur þú komið hlaup? Ég var að slátra í einu leiknum, bara ekki með 3 kill og eitthvað. 4 kill. Já, með taktíkilinni. Já, það var bara óvart, sko. Já, ég er með suppressed pistol, ég er góður. Með Tella Sosa. Já, ég er auðvitað dán, ég held að þessi gæja pumpshogun ég veina AK. Good shotgun, let's go baby. Getur þú komið til mig? Nei! Bara AK. Halló! Sko, Danni, hann... Ég var bara Stúbló. með suppressed pistol. Sjáðu mig. Ég náði allan að einu. Já, byrju, náði ég ekki einu til það, já? Nei, ég náði ekki. Þetta er svo, að ég á maður. Ó, hvað ég þóli ekki þetta. Og ekki helpur kill. Þessi gæi er svo Ég er búinn að drepa toxic. 2. Áfram bara. Ég er að Það er koma. hann að gæja mig, sko. Ég er að koma. Koma svo Ég brella. er bara eiga. Trúum að þig. Yes, maður. Ég er Það bara getur eiga. að ná respawn kartinu mínu. Stefán, þú getur kannski náði. Já, En maður. það er þarna í húsinu hana. Ég þarf að hýla mig, sko. Ég er bara heppinn, sko. Ég er náttúrulega á lífi. Mér leiðir svo Eru gæir hjá þér, eða? Nei, ég er rétt svona að fucking lifa af út af þessi gæði var að spraya með SG af það eina grá eikin. Nei, ég er búinn að hýla mig á það. Sérðu, Stefán, þú verður að kaupa þessa byggjum. Hver er með þetta fucking líkabarinn? Það er einu sem ég heyri í, sko. Æðislega. Já, þetta er bara... Þetta er Brella, hann er mistari. Já, ég var að láta inn á Discord æsköld. Þú Hanna. varst ekki með Discord á þetta. Mónshot, vel gert, Stefán. Góður. Anna gæi, þannig að fyrir ofan ekki. Hvað? Vel gert. Hvað er þessi gæi? Herru, ég ætla að elta hann. Það er líka góð hugmynd að respawna mig. Það er kannski einhvað. Er gæir að fæta hérna?
þó að einn pikkar upp kartið þá geta allir í spóna gæjan, sko. Er það? Það Já. er magna. Já. Bye bye. Nokkaði gæðan. Ok. Hann er bara, einhver getur reyndar í spóna. Það er annað gæðina. Það var list á því. Ok, ég skal ekki það hérna. Nice! Góðu, Stefán, þetta var svo flott. Það var óvart. Já, en þetta var svo... Hinn gæðina. Nokkaðan. Ekki deyja. Nei, ég er með 15. Hann er fyrir aftan mig. Ég er svo spenntur að vera að kikka þér út fyrir að vera með minnstu kills. Nei. Já, Já, ok. Hvað er það? Mér liðir svo hann er á mér. sirkus. Og ég er með gráa pistúli, skal jarga lífi ykkar. Gæjar, inn á mig. Hvað? Þú er búin að vera að horfa svona lengi? Ég follow. Það er ég svo dáinn. Góður! Gjör það er fullt að lúti Já, það er fyrir... hýlabúri. Já, ég er með bandisins og kampfær. Er eitthvað með shotgun ammo? Getur þú Já. gefið með kampfærinn? Já. Er Hérna, eitthvað hérna. með shot? Er eitthvað með shot í Ó, já, ammo? ég tók Má ég taka til rockina sér, já? Droppaði þér. Ok, ekki. Ok, hvað tók kósið? Ekki ég. Það er fullt að lúti hérna fyrir Ég tók Brella. hann, sorry. Fullt að lúti hérna fyrir Brella. Nei, fyrir Ég... Danni. Allir sem Já. þurfa kósið, koma að mér. Allir sem þurfa kósið, koma að mér. Já. Býtu, já, ok. Ert þú... Vantar eitthvað sjokkar Danni, hérna? Já, mér. Danni, hvað er hinga? Já, ég er alveg að koma. Kóttu Danni. Settu kósi. Ég er ekki með hann. Yes. Ég er ekki með hann, seifa hann hérna á hjá mér. Annars myndi ég alveg bara. Blessaður Rásir. Þetta er Yellow Derb. Raffi er snillingur, vissu þið það? Hann er mistari. Hann er mistari. Spicy Duplo og Galdur sem þú þekkir, þeir vita báður hver ég er. Ég held að sé að koma með Dream Squadi. Ég held að sé Brella, Danni og einhver. Danni... Einhver, Anna, Stefán. Já. Gurr. Við tók aldrei Jibi. Nei, mér er Manstu tjókað. eftir Brella. hérna Tóki og Fyrstu þekkirðu þarna Magga þeir voru að og spila og ég var á Þú ballinu. saman í skóla. Hvaða balli? Þú veist að Maggi var, við vorum að spila með Þarna, Magga. manstu, þegar voru þarna strímið þarna eldgósi. Já, Stefán, hvað? Varstu á balli? Já. Ég bara fór í Það er kláðan ég. að breytta kallinu. Varstu að horfa á meðan þú varst á ballinu? Nei, Ég var að horfa á ykkur á meðan ég var að gist í skólanum. Hérna... Já, Danni, þú vart að vera gett entertaining. Brella, þetta var ógslag góður. Og ég veit ekki með Toxic. Hvað sagðir Stefán? Þú veist, ég er með trash heyrnartól. Því að ég braut heyrnartólum minn á strími út því að ég kannski, þú veist, Það vantar já, bara ekkert. tomper. Við erum meina Já. Dream Squadi hérna, sko. Mér vantar síld sko, allir vantar síld. Við erum með Dream Squad. Svo er iconic ég alltaf að deyja í byrjun. Það er potted shield hérna einhvers þar. Og ég að klötsa með fokkin eikim, ég er svo heppin. Þú veist, svo góða byssu. Brella, ertu ekki 14? Nei, ég er 12 ára. Vá. Það er stuttur. Nei! Toxic! Good, fuck! Fuck! Game! Byrju, ég með hugmynd. Rauða spjaldið. Shit, Gán, man. rauða spjaldið. Þetta var ekki gott. sorry það. Þetta er brjálega. Ég sé bara, ég er grenjandi núna bara. Okkur vantaði hana Það er shield. stíkseli, getur eitthvað tekið? Ég er að kerja hérna Já, Kingara. það er Já, kistuður. ok. Ekki brjóta hana. Ég veit það. Ég er að fokk ég er. Er ykkur heal eða? Sorti það. Mér vantar bara síld sko, það Langar ykkur með bláa pumpu? Já takk, ég er bara Ég er bara með taktíkur. Þannig minn, það voru svona 10 pumpsökunarna. Hvar? Á staðinum á ríkir sko, þú drápum það. Það sem er Æs. kilst. 5, 2, 1. Það er allir eitthvað- allir í chatinu segja kicka Toxic, en ég er ekki að vera að gera það, sko. Hérna, Það er Brella... bara toxic að kikka. Herðu, hver er nú bara fucking toxic núna? maður? Brella, Það var nákvæmlega. að vera að spyrja hérna hvort það vilja hjálpa Ice Cold is best að vera betri í Fortnite. já,
Veit hann að ég var í OTV, já? Spila með Getur Topper líka, og... Brella, getur kannski líka coacha mig eða? Já, það kostar bara 2000 þetta. Ég myndi samt actually borga þér. Nei, ég er ekki alveg... Viltu $1 og 50 Epli fyrir Danna. Fáðu epli. Danni er bara desperate, sko. Vitið þið hvað OTV er, Og þetta var. Ice Cold is best, maður er bara að vera betur og betri. Gaur, ég veit að vinkonaðinn hata mig, sko. Ég byrjaði ekkert að vera betra í leiknum fyrir eitthvað season 7. Út í að ég spilaði eiginlega bara playground með vinum mínum. En að... Svo fattaði ég að leikurinn... Veistu hvað OTV er, Danni? Gaur, sorry, Bella. Hei, Gaur, ég hef ekki séð þig í svona 3 árið í chatinu. Vertu velkominn. Hvað kemur til að þú setja sína andlitið eitt hérna í chatinu? Þú eru ekki látið sína andlitið eitt í svona 2 mánuði. Þú verður stóðan að skjá, velkominn. Fyrir mættir. Við vorum að tala um hann áðan, þú sagði það í liðin svo þú verður hann. Já, Siltus! Já, henni eini sannig. Gott að segja þér. Siltus klikkaði með thermal scope, sko. Það er thermal Siltus er bara klikkaður yfir höfuð, sko. Ég sagði því svona við Magga, þú veist, þegar Siltus var eitthvað á streaminu, sem er ekkert rosalega langt síðan þann. Þú veist, ég sagði, þú veist, það var ekki geggjað að ég mætti bara spila endalaust eins og Siltus. Svo bara þetta er bara draumadagurinn minn. Hefur spilað áður en að þú veist, hefur spilað svona mikið með einhver blá pumpa fyrir einhver? Já, oft. Ég bara er mikið fyrir að breyta nafninu minni. Hvað þetta vera? Ég er rosalega mikið fyrir að breyta nafninu minni. Ég man ekki eins og hvað ég hét þegar ég spilaði fyrst með ykkur. Það er allir að biðja Siltus að spila. Herru, Danni var að segja að hann vildi spila svona oft með okkur eins og Siltus, það er ekki það. Það er draumur minn. Gaur, Ég verð ekki mótið draumur sko, minn. það er gaman bara að vera að tala saman á það. Draumur minn er að fá 50 concurrent viewers. Ég þarf að kaupa mér nýja heyrnartól svo fljótlega. Strákar, Það er nú 50-50 Axel. ekki fæta hann. Hann er Alex, sko. Don't fight Er him. gæjar eða? Er hann aðleitt, já? Já, ok, hann hefur aðra Það er teammates. að liðsfélaga. Já, ég ætla að segja það sko fyrst. Taka hann 24. Einn er á 40 lífum. Eða hvað hann er. Það er að snæpa hann í. Kom bara hérna, við þurfum ekki að taka fæti. Þessi gæjar eru pirrandi, þú getur bara að síða. Já, ég ætla Við þurfum ekki að taka fæti. Er eitthvað með að hýla? Segðu Ice Cold is best að frenda mig og ég skal frenda honum. Er eitthvað með Danni, þú veist alveg hvað OTV er, eða ekki? Já, ég er bara fyrir í fjórða skipti sem ég já. Drafgæja með thermal. Drafgæja. Ok, þá getum við rössað. Við erum á rössum. Rettlaður, takk. Nei! Headshot. Bói, ég er svo mikið auðmingi. Hvað er Hvað inn? Toxic, ég elska þig. What the? Oh my god. Þú ert alls ekki toxic. Hinn gæði var í bæðaður, sko. Hver segir að þú sér toxic? Nei, ég er bara ég er í klani, sko. Nei, það Já, tala einn gæði slarra. one-shot. Einn gæði one-shot, ég get trippa. Ég ger einn gæði á 20 lífum. Ó, Daniels. Snill. Þeir eru Já, báð. það er tuma. Ég er What? Hann eiginlega sér. What? Fuck. Ok, Daniel þarf að, þú veist, aðeins að fríska sig upp og reyna að hætta að vera svona þreytur. Hei, Ára Meg, þetta er Ice Clan logo sem ég bjóð til, alveg sjálfur. Ég er stoltur. Herðu þér að bjóða mér að vera með? Elvar ætlar að gera diss track á... Já. Jú. Stefán. Er ekki En getur þú sabta hvað heitir að friend request inn á Discord? Samþykkt friend request. Já. Já, hjá þér. Já. Allir hefa links. Ég er ekki eins og inn á Discord. Gaur, ég var að fá... En já. Þetta er fyrsta battlepassið, sko. Siltu sig, þú ert ennþá inn á það sabtaði friend requestu mitt. Nákvæmlega, ef ekki allir vera default, það? Þá erum við
mega toxic. Já, getur þú sagt hennar gæinum, hvað heitir hann aftur? Já, Það verður að lífa upp fyrir nafninu, sko. Frenda mig, hún langar að ég hjálpa henni. Ég er teamleader. Og barbellið þetta er. Eða heyra hann. Við erum allir default þá. Nei, ég er teamleader. Ok. Er Toxic HGJ hérna æskaldis besta? Nei. Hver er æskaldis best? Ég ætla að frenda hann og hann allir ekki um þetta. Hvað heitir þú Ice Cold is best? Já, ok. En spennandi. Ok. Ég er að efast. Ég ætla að sjá hversu hátt heyrist í tónlistinni. Á meðan Stefán er í burtu, þá ætlum ég að Ok, byrja hann ætlar ykkur að að senda subscribe friend til request. Boys í Danni inn á YouTube. Allir að fara inn á Twitch og skrifa bara brallega minni sjá Skuldrúper hérna. Endilega follow og allt. Á meðan þið eru að horfa á streamið, Það er bara Boys í það er Danni bara inn á YouTube. ömuleg vídeó, það er bara ömuleg vídeó. Við erum gott í núna, en haldið áfram að horfa á Ice Cold. Bara subscribe-ið, ég er að reyna að fá 100 subs. Takk brum. Áskrifendur, let's get it baby. Let's get it. Let's get it to 10,000. Akkur sem Erum við að fara að spila Minecraft eftir eða? Ég Minecraft. Það var Minecraft stream í gær hjá mér í gær. Það voru mistök en því ég gerði það. Ég streama. Það er ekki hægt að lana nema þeir sem er saman net. Nei, það er ekki hægt að spila saman nema þeir sem er saman net. Ég streamaði Þú Roblox. getur náttúrulega að spila saman á server eða eitthvað þannig séu. Já, ég bara kann ekki Minecraft, sko. Brella, getur þú samþykkt vinabeinna hjá Cabrita? Skuldis best. Hver er Cabrita? Það er Raffi. Rafael. Hún er ekki búin að followa mig, sko. Nei, en að frendur kosti mig. Segðan að frenda aftur. Frenda þú hann? Ég? Blessaður mistari Fríman. Nei, ég er að segja Raffa að frenda þig. Ég satt spila á svona, oftast með svona einstaklingum. Svona Eins og mér. já. Lesnir í pæli. Spila ekki drosa oft með einhverjum öðrum. Einstaklingar, við erum En einstaklingar. ég get alveg satt Og það. það er enginn inn í eldfjöldunum. Wow, þegar þú tekur bóðan upp og fyrir pikka sinna ógeðslega fljótt, það er eins og bara, þú farir pikka sinna bara á... Ég nenni þessu shit ekki. Stefán, ert þú líka búinn að fá svona, þú veist bara að þú crashir og það segir ekki neitt um það, eða nei? Bara leikurinn krashi. dettur út. Já, var leikurinn þinn að krasja? Nei, þú veist, þetta er endalaust búinn að vera að gerast. Þetta var alveg eins með update sem að var. Þegar bara season 8 var nýkomið, þá vorum við endalaust að crasha. Svo þegar þetta nýja update kom, þá hef ég líka verið með lægra framerate sem venjulega. Prumpsson. Hvernig kom peysun Það á? er bara út af því að það er ekki stretch. Varstu með stretch? Varstu með stretch áður en að update kom? Ok, áður en að ég var... Sagði ekki mæ? Hvað er Ingi Spilaði Báir? alveg fyrst. Þú ert með meira FPS en með stretch. Nei, þú veist, ég var alveg að halda sama eftir þessi... Bíða aðeins, strákar. Þegar ég spilaði fyrst náttúrulega... Ingi Báir er á Ítalíu að hjálpa liðsmyndu börnum. Vannstu 2 páska eitthvað í páskabingo? Bingo. Ég er bara að byggja eftir að æskóldis best er að fara að frenda mig, þá er ég bara... Ok, þannig að Brella, ef þú fer í páska bingbong. Bingo. Já. Prumpsson, er það þínur eða? Byggja eftir koma einhver dag er páskóri. Ég skil ekki samhengið, en ég held hann hefur í páskabingo þegar hann sagði að ég vann 2 páskaegg. Ég skil ekki neitt meira. Og ég taka að blápenn frá mér. Þegið, ég kem og sækja hana. Já, verður nú viss það. Sjáum bara hver er fyrstur. Ok, þú ert fyrstur. Er það pepsökan? Frí? Þannig er að lenda á henni. Má ég plís á henni? Brella vil vera vinnin. Taka, fyrstu kemur, fyrstu fær. Haha, ná henni. Æskaldis best ætlar að frenda Brellu klukkan 9. Fríman var í páskabingo! Sjátt á meistarum Fríman. Mistara Fríman. Var eitt af það. Þannig, þú ert toxic. Þú ert toxic. Ég? Ég er djókir, sko. Ég er djókir.
Ok, Make it easy. þú ert Kjartan er toxic. Ég tók sér. Strákar, þeir eru ekki nógu toxic að segja toxic þessi til að vera með, strákar, þeir eru ekki nógu toxic til að vera með toxic í nafninu, sko. Er eitthvað með mín í það? Reyna að bója hérna. Nei, spóisi Danni fara hann ekki. Fuck hann á hann. Jæja, hvað ætlar að gera núna? Það leifa að hafa hann þetta, ég get ekki gert neitt núna. Það er bara pressure maður. Stefán, ég er með ammælisgjöf handa þér, þó það er ekki ammæli. Býtu Stefán, hvernig er þetta afmælið? Já, nokkulega, góð spurning. Stefán, þetta er ekki pirrandi þegar ykkur er að spamma chatið. Má ég spila? Þetta er að vera pirrandi. Mér finnst það pirrandi og ég er ekki eins og niður, þú veist, Já. Ég gerði það einu sinni, sko. Sæl og blessu móðir kæðir. Shit, það hlýtur að vera pirrandi. Ég vildi ekkert spamma en ég spurði nokkru sinnum en síðan var ég eitthvað að djóka og var eitthvað please, má ég spila? Ég djóki. Ég hef aldrei Já, spurt í chat. Ég hef aldrei spurt í chat hvort að Stefán nenni að spila. Ég setti nafnið mitt í chati svona 50 sinnum, sko. Það er dálítið athyglisvert. Ég hef alltaf bara joinað hann. Og svo baði ég, þú veist, Inga um að septa mig á Fortnite mótinu. Hann að septaði eftir langan tíma. Ég er ekki með Inga, sko. Ég heldur sér ekki vinur Inga Báar. Ekki. Ekki ennþá. Þeir eru nú verið næst online og spilar með okkur. Strákar, ég er bara með komin einhver annar í æsliði? Halló? Gæjar, Er einhver annar búinn að sönna æsliði? Ég með ammælisgjöf. Nice. Það er fá mín í. Gæjar hann á mér, strákar. Það er Gæji, hann heit. Gerðu koma? Ég er ekki að disappointed út af chat hérna hjá iSchool. Þeir eru ekki ennþá búin að koma með ekki 100 subs til hangi, nei. Það er ennþá bara 85, stelpur og strákar. Er Gæi á toxic eða? Hitt hann tvísvar. Til að spóisi Danni. Gæja mér. Toxic, Þannig ég er hvar að er fara að hann? reporta þig. Fyrir hvað? Fyrir að taka blá pumpunum minna. Ég segi þú sér með abusing name. Abusing name? Já, þú segir svo, nei, offended name segir ég. Þú segir Tók hann. ég en að, Rest Já, in þú peace segja, þessi gæi. ég Hey, var- gef mér hennar mín í. Fuck. Já. Þau takk það bara að reporta þig, ok? Má ég fá Fyrir shopping hvað? skot? Ég ámæli 21. Já, júli. hérna. Ég er ekki að fara að reporta þig. En Takk. þannig, en einn á vídeónu þetta var ekki hacker sem þú draf þig. Danni, Að þá? viltu, Danni, viltu mín Gæi í? hitti bara headshot. Já, endilega. Hver tók bóa minn? Danni, Og þessi gæi átti skinn. Það er einhvern sem er nógu heimskur að kaupa skinn og vera hacker. Því að þá missur þú skinnið eftir því. Já, en mannst ekki eftir Galaxy skinn sem var á streaminu að bóginni hérna, Stefán, sko? Það er bóginn. Brella, Nei, pökkur var aðdæð. Bóginn er Stefáns. Það var eitthvað að skjóta okkur, sko. Cabrito Já, ég veit var það. að þetta mér líka. Já, ég ætla að sagt þetta. Fuck that shit. Og krummi, ég veit ekki, er það pökkur? Nei, pökkur heitir bara pökkur. Pokkur heitir bara 75. Pokkur 75, hann er vinnu minn. Ég er alltaf að setja... Akkur er svona margir að frenda Hann mig. er vinnu minn. Jesús mig. Ég er með 70 okkar friend request, sko. Já, ok. Ég þarf að Æ, gæja ertu öllum á langflestum gjöra? núna bráðum. Gaur, Hvaða vil ég hitnatól græna notar pumpu? þið? Hvaða hitnatól notar þið? Ég auðlýs ekki frýtt. Græn pumpa. Ok. Þetta Notar er þið græna dálítið, pumpu? Ég gekk þetta. Nei, ég gekk þetta. Ég auðlýs ekki frýtt. Ok, já, ég var bara að pæla í því, þú veist, ég er að fara að kaupa mér hitnatól á morgun, ég veit ekki hvað ég á að kaupa. Ég mæli með þarna... Eitthvað eitthvað, JBL E55. þú googla bara. Nei, ég er búinn að plana, ég ætla að kaupa mér Razer Electra. Prumpur svo mikill nýmur. Strákar, er það Ég ykkur fætt krumpi eða? Fortnite. Þegar ég var lítill, þá langaði mér alltaf að hitta sig mjög. Og svo bara gerðist það aldrei. Brella, konti 1v1. Brella er að spila með okkur. Gæi þannig, Hver er að spyrja? Gæi alveg. Hver er að spyrja? Hann er low. Hver sem er að spyrja? Hver er það sem er að spyrja? What the fuck? Það glitsaði bara ekki til verkið minn. Rafael.
Ok, en að... Það djúka. Kallið minn. Ég dó þetta glits. Ég ætla að djúka í mig. Új, Svo leiðilegt að deyja. hann er ógeðslega lóð. Og við erum farð. Ok. Það farðu Stefán, farði. Ég næs ekki. Rip. Það er, ég dó þetta glitsið og svo byrjandi. Rip. Þetta er ónis. Hvað er lagið 12 ára? Ég er 13. Wow, ég var að fá eitthvað pikk eða svona. Nice. Hvað 10 er þetta? 69. 59, já. Ok, ég er búinn að söpta. Ertu búinn að söpta til mín eða? Nei, ég er löngu búinn að söpta til þín. Það er fyrsta sem við Ég spilum. hafa eitthvað þema. Origo? Nei, ekki Origo. Strákar, hættu þessu, við hafa eitthvað þema, ok? Hvernig þema? Hvað er það að tala um þema í hverju? Eitthvað svona búningaþema. Hver er með banana? Ég. Ég er með banan. Ok, höfum mataþema. Er eitthvað með tómatinn? Ég er Ég er með tómatakonuna. Já, verður Ég það. er bara með skinni úr þessu sísoni, sko. Ok, og Ég er verður banani. með matur. Hvað er með mat? En má ég vera pipakaka og það er svona matur? Já. Sjáu þið matarskotið? The food squad. Ekki borða okkur, please. Motherfucking... En þú veist, það er frekar skrítið og því að þá mun fólk bara reyna að borða okkur og þá deyjum við. Bara Herðu. með skinni er sann svo fucking pay to Það go. er toxic. Prumpsaði engar Bananaskinnið. Prumpsaði engar auðlýsingar, hann ætla að spamma Ice Cold Hættubase auðlýsingunni núna í 2 mínútur. Það var að horfa á slímið núna. Hvað er þetta? Hvað er gett að borða þessu? Á ekki bara vera að kaupa þessa peysir, eða? Þetta er alltaf að koma. Já, Stefán, ekki bara að kaupa þessa peysir? Það er svo gaman. Ég er okkur, þú ert alveg bara að fucking spamma þetta, sko. Já, hann Og sagði, kaupa þessa peysir? já maður, þær koma þegar Ingi Bauer gera þær. Ingi er að fara að sérsauma þær. Þannig að Þarna... Ég sagði ekki, hversu mikið kostar þér? 5 til Stebbi. 8.000, Mexíkó. Hvað er hjartan eftir að Stebbi. hafa frítt, kallið minn? Nei, ekki. Já. Steppi, streamir lagga ógstlega Ég mikið, er búin að vera lengi með okkur. Já, ég get sagt þér ástæðuna. Ekki segja honum á. Mexíkó. Ó, Mexíkó er lag. Það er fullt af sósum í Mexíkó, þannig að það er Ég- matastæði líka. Líka bara taco og... Ég borði ekki allir pulsu hérna. Stunnu. Guður, hversu geggja matarskot? Býtu Danni, hvernig pilsið þú að tala um? Af hverju er ekki eitthvað með pilsa í Fortnite? Ég sá það pulsa í réttir. matinu mér í kvöld. Guður, það er gæði sem heitir Spicy Bullet. Er hann í skvatinu þinni? Spicy Bullet. Nei, ég er ekki með neitt þannig. Ég er með spicy Duplo, ég er með spicy Mango, ég er með spicy Jóinói og svo einhverja fleiri. Hjalti, þú ættir að sjáta á channelið. Ég er búinn að gera það nokkuð sinni. Sagði Fancy Pansa. Seinasti... Það er Já, risæl að alveg. lenda hérna. Já, Það við höfum er bara fucking besti vinur. Æi, Jöfnvegis vesen er þetta í eitthvað stöðar. Ég er bara með... Jó, ég skal reyna að hjálpa þér leiður og ég bara... Toxic, ég er búin að unmjúta þig. ertu búinn að mjúta með tóttur? Nei, unmjúta. Hann er að fara... Ég var að unmjúta þig núna, sko. Þetta hljóð er löngu hægt í Toxic, sko. Já, Sem ég að var ég áðan. vissi það ekki, sko. Ég var bara að fá, ég var Hann bara... vissi hann aftur ekki þetta þegar þú... Ó, já. Getur Ræði hann þú uppi. spilinu mínu? Infinity Rapid. Hvar uppi? Getur ykkur reyndan á spilinu mínu? Já, gæja hana, ég er að drepa hann. Stefán, hann er one shot. Þessi? Já, þessi hérna var fucking low. Hvað er spilinu mínu? Þú ert aumingi, þú ert aumingi. Hans, Já, já.
Þú getur bjargað okkur. Já. Þú hefur sjansinn. Og Þú voru að ekki ná klúra okkur þér. upp. Þú voru að klötsa beitt núna. Mini. Náðu spilinu mínu maður, shit. Ég er að fara að deyja sko. Fyrir þetta er pressa sko. Yes. Já! Náðu kortinu, náðu spilinu. Hver náðu kortinu mínu? Þú náði, já. Náðu toxic, náðu toxic. Fljótur. Hvað er toxic maður? Ó, náðu. Oh, shit. 4 sek. Shit. Það er hér. Lucky bara. Gauð, djöfull er ég heppin. Heppin, þú ert bara fucking klötsa. Meistari. Vá, þetta er gett. Ég ætla að tjekka á þessu símanum, já. Gauður, Biggs, þú veist, bara brella. Þú veist, þó enginn horfa á streamin minn. Endilega subbið eða followa hann inn á Twitch. Það var enginn að Bíl búðina. Herðu, subscribe til HGJ á YouTube. Herri, er það ekki bara Rift og Go á vaninu? Jú, það er bara hannig. Það er bara hann. Stefán. Ég hafi Bíddu, bara tók kertan in item shop. Þannig að, hvað ég kallaði, bara brella það? Já, byrju, er þessi van nálægt, sko, ef við förum hingað, þá þurfum við að fara að lúta eins og það ég vil að þið fáið eitthvað gott lút, sko. Skat. Já, ég var með hann, sko. Ok, strákar. Já. Ætlar ekki að rifta í Lucky eða? Jú. Hérna, Ég bara eftir ein pæling. Ég ætla að, ég ætla að fyrir krónuna að kaupa nammi áður en ég kom upp í stúdíóið. En ég gerði það ekki og ég sé svo mikið eftir núna. Já, þú veist, Af því að það er enginn til þess að leysa mig af. Þannig ég ætla að taka mapp handa ykkur, ok? Já, geggjör. Stefán, sendi mér bara inn á Síðan förum Discord við hvort eftir heima. mappinu. Ég sendi það með, ég skal sendi Við förum á eftir mappinu, Heima? strákar, ok? Ég er upp í stúdíó, Strákar, sko. þetta verið Nei, til ég í að stúdíó, Uber sendi mér Eats bara var í heimilisfangið og ég Íslandi. mun senda það upp til þín. Nei, ég er að tjóka, ekki senda mér það. Stefán, þú verður bara að flytja til útlanda og fáður Uber Eats. Já, Uber Eats ekki að, sko. Við erum sponsaðir Uber Eats. Það er náttúrulega bara draumur streamera, sko. Hversu líklegt? Það vendum að sinna gana. Ok. Já, ok, Lent á þessu vagni, maður. enda á vagninu. Hversu líklegt finnst ykkur að engin báður sé að fara að horfa? Biður smá í kringum hann. Nei, það er ekki hægt að eiginlega Jú, byggja bara aðeins langt í burtu. Veitu, hvernig heldur það verði ef við spónum aftur í einu? King Já, Helgi. þannig að einn kemur í einu. Strákar, ég held að ég sé búin að lúta Lucky, ég held að geta það leið. Ég held að ég komi fyrst. Bota! Já, ég kem fyrstur. Sæli. Sælar. Nei, sko, Dips á komið vendingum aftur á líf. Já, opna þetta treasure map. Þannig er annað tressamapp. Það er annað tressamapp hérna. Ég er desperate, ég er desperate. Þetta tressamapp er eiginlega bara rétt hjá, sko. Ég skal koma með mér, ef þið viljið hafa. Ég er að koma. Já, þetta er gett nálægt. Það farma á leiðinni. Já, ég held að við séum ekki með það sama, ég er ekki viss. Það er gert, það er ógstlega nálega hvað verður, sko. Það er inn í sóninu. Hei, þannig, ert þú brellu og ég eldi... Já, Það er hvað það sé pepsi alltaf fyrir að segja. hérna, sko. Það er inn í sóninu. Og ég brella, ég var að sækja þetta. Let's get this bread. Pepsi fyrir hérna, en það, ok, þannig. Hvar er... Let's get some Hvar er dough. þetta treasure? Það er nú, þau hafa búin að fá 10 dubs í dag, sko. Ég held við sem að fara að deyja út í sóninu. Nei, Stefán, það reyður svo hægt, sko. Nei, það er ekki á mér. þér, út af því að þeir virðast ekki hlusta á mig. Stefán, það er annað hjá mér hérna, Ei, sko. má ég pása upp? Eða ekki? Ég er ekki með neitt, Ó, sko. please. Þetta er þarna. Já, náttúrulega. Þetta er alltaf langt, sko. Nei, ég er með hérna. Það er mér. Ég er með Ertu það með annað treasure map? Já. Já, Viltu fá þetta Ég treasure fór map, með eða? Hversu vel? Viltu fá Já, já. þetta? Það er chug-chugina Er þetta og hérna? hérna 2 pepsi-guns. Þetta er Ég ógeðslega kom nálega, sko. Ok, Það takk. er 2 pepsi-guns og hérna skar. Þannig, gefðu hérna Stefán þetta. Gefðu Stefán þetta. okkur. Hann er legend. En það Strákar, er Nei, ég er annað. ekki deyja Stefán, Nei, það er hefur- annað chug-chug hjá þeim. Það er Stefán, annað chug-chug spilar hjá þú þeim. eitthvað Ok. sem að Team Fortress 2? Nei. Já, ok. Ég var að fara að gera... Rákar, ég er að fara aftur inn í sónið. Er eitthvað loot hérna fyrir mig? Hvað er Team Fortress í fyrsta lagi?
Veistu hvað Team Fortress er? Nei. Hjaltir að Ég fara algjör að Ég geysa. er að tala um það. Árinu, sko. Það var pöpsök og þarna og eitthvað, en Ég er með Stefán. græna pump, sko. Já, Er það er það ekki legendary. frýr leikurinn á Steam, eða? Já, geggjaður leikur sko. Spila Hvað maður það? gerir í honum? Já, ég spila. Hvað gerir maður í honum? Hvað gerir maður í Team Fortress? Ég er ekki að missa neitt Þetta er líf. bara, þetta er bara sjúkt. Þú veist, ég er með spurningu. Þú veist, er ekki örugglega allir búin að fá leið á Fortnite og vilja fá eitthvað nýtt? Nei, Jú. ekki ég Þú sko. veist, það Ekki væri alveg gaman að fá eitthvað nýtt. Fortnite er búið að vera svo trend, búið að vera svo mikið trend svo lengi sko. Ég veit það, en þú Og veist, það á ekkert að vera það er svo hægt líka, Yes Þú sir, veist, komið í Apex sæl, kom. verið velkomin í Fortnite Apex var livestream. alveg Gaman að gott, sjá en ykkur. það var ekki Endilega skilt eftir komment í chatinu og láttu vita á skjörnum. Mér Segðu finnst hæ. Apex vera ógeðslega mikið hæp og síðan bara hættu það. Ég veit Var það. þannig. Það er út af að Ninja fekk líka en að eitthvað bótt mikið af pening, kannski 100, Og líka Nick F. meira en milljón sko, milljónir. Líka Nick F. Var það ekki eitthvað 10 miljónir? Þú veist að Ninja fær svona cirka 10 miljonar á mánuði eða eitthvað. Íslensku. Þú veist, síðast allan þegar ég tjekkaði þá fekk hann eitthvað 50 miljónir á mánuði, sko. Þannig að Big Pot en að Stefán. Já, ég kemur að segja hann. Ég las að hann fær eitthvað 500.000 Vill ykkur dollara á græna mánuði. pumpið? 5, það er þú Það er veist, allir komin með allir. það væri, Það þú er veist, Stefán. Hvað er þessi Big að Bot? vera ninja, hann actually fær donation á hverju sekundu, bro. Viltu þið safna mínus? Pumpan er... Já, það er líka Viltu fá svona þetta þessu 90 þessu? horfa á hann. Nei takk, ég skar. Það er svo búið að vera mikið drama með Ninja allir. Nei, Ninja er bara frægur og Það er það að er væri- mikið clickbait og... Horfa. Já, drulla fyrir sjónið það. Jöp, Það bæði í því. Það er að vera 90.000 fólk að horfa. Það myndi flippa monkey shit sko. ég Nei, myndi neyða Stefán sko til þess að sjáta á mig. Ég er að djöka. Sjátt og brella. Þú veist, ég er ekki einu svona að djóka, ég myndi gera það sko. Ég myndi græða á því að því að ef þú fær views þá græði ég á því að því þú ert æs brella. Jæja, þetta er bara að stýra mig. En Stefán, á ég þá að... Já, er ég að... Bara, ég man ekkert hvað ég ætla að segja. Það er alls svo mikið drama í gennum þig brella. Gennum mig? Hvernig er drama? Hvað var Nei, að þú gerast? hættir í okki vaff. Já, ég hætti út í vísku, þú veist, ég var rekin reyndar út að ég var örugglega bara lítill. Hvað Og sagði þið? Lítill. bara ungur fyrir þá. Þú ert svo fucking góður sko. Já, en þú veist, þarf maður ekki bara að vera 13 til þess að joina, þú veist, Nei, org. 14 aldrei, sko. Nei, þú veist, maður þarf að vera 13 löglega til þess að joina org. Það er ekkert eitthvað hannig, sko. Jú, það var eitthvað Hann á þannig Big með, Pot. þú veist, Face Hann á High Big Pot. Sky og hvað þannig. Það er clickbait, þannig minn. Maður þarf, nei, þú veist, út því að það var eitthvað verið að segja ef hann væri það gamall, þú veist, þá þyrfti ég að, þú veist, að unnikuta mjög face. Er ykkur, ég sé það er ykkur nýjir komnir inn í þetta. Er ykkur nýjir hérna sem að ég eftir að segja hæ í chati Nei, og... því Já, að þú þú veist, veit að- Face High þú veit að Sky er 13 og hann er í face, þú veist, Já. Þú veist. Ég er með, ég er... Hæska, hann sagði að hann verið 11 ára í 3 ár. ha? Hann sagði að veri, Hæska, hann sagði að hann væri þú veist 10-11 ára í svona 3 ár. Bóndin heimir, blessa þig. Gott að segja þig. Væntanlega sagði hann það í 2 ár, núna er hann núna 13 ára. Er það að fara í bara lútdroppið eða? 12-13, þannig að væntanlega sagði hann það. Nei, ég trúi engu um þetta að High Sky rugl, sko, ég trúi hann sér 13. Ég veist Hæska ekki einu sinni eitthvað rosa góður í fórnum, ég veist hann alveg góður, skilur, ekki eitthvað wow. En nú eru þið að tala um hann, það er gott. Hæska er ekki svona face territory sko. Hann er alltaf Svo að koma móstilegt með hann er en að gamall. toxic. Er ykkur sem var að joina streamið sem að eftir að segja hæ? Herru, það er verið að skjóta hérna með boga. Upp á Hvað hæðinu. gerast? Þeir eru uppi Það var gæjar að lenda þarna uppi með cannon. Já, ok, bara knockout við það búmbo á 89 metrar. Þeir eru að koma aðrir aftan, ég kem aftan að þeim. Skat. Þeir eru alltaf gæjar, þeir eru að taka handkannu með sér, nei cannon, þeir eru með cannon með sér. Tókst þú riftið? Ef riftið burtu. Nei, strákar, ég er Riftum aftan að burtu. þeim. Riftið burtu. Kom aftan að þeim. Komið allir mín, þeir eru á RPG og eitthvað sitt, sko, ég er alveg. Ég er með RPG. Ég fyrir maður okkur. Þegar ég er að koma, já, Stefán. Man hitt ekki RPG-inn á sig.
Já, Annar gæi að lenda. fyrir ofan fyrir, já, ég taka hann fyrir 30. Þetta er... Vel gert. Gert, strákar. Þetta... Viljið þið mini? Ég finn á mér. Nei! Þetta er fyrir góð 50 sild, sko. Það er mini hérna. Þetta er win. Það var gæi þarna að reyna að skjóta okkur niður. Ég er að koma. What the fuck, hvernig var að skjóta með boga í loftinu og það? Það var rösta, það var rösta. Illa núna, sko. Hvar er- Nei, strákar, ekki rössa, við erum að strákar, við erum að hægrættu. Ok. Rössuðu bara, þetta er ekki beint. Strákar, komið að fá okkur sko. mini. Komið að fá okkur mini þannig, mini. Þetta er hægrátt er ekki rosa gott hægrátt, sko. Hvernig veistu? Já, hann getur svona fór. Ná, þeir eru alveg jafn góður sem séu sem báður eiginlega, sko. Hægrátt er oft lélegt, sko. Ef hann náði brella. Ég er fann Já, náttúrulega. já, djók, það náði mig. Ég var búinn að merkja á þau voru hérna. Það eru 40 sekundir. Új! Stefán Híró. Nei. Þú víst Híró. Aha! Freyna. Þegar hann er svo low. Ég hita fyrir 110. Það eru aðri gæjar. Passaði á trappinu hérna. Bíðu. Új! The Bam Bam. It's the Bam Bam. Shout out, it's the Bam Bam. Er eitthvað sem spila rollersplatt? Hvað er Já, fucking? ég spila rollinsplatt svona for real stundu þegar ég hef ekki net. Ég er í skólaröndunni. Wow. Herru Toxic. Þú ert ekki í matarskvallinu. We eat food up. Hvað meinar þau? Hann? We are food up. Sósa. Andrews, we eat alltaf á rekordinu. Ég hata þetta skil samt svo mikið, sko. Hvað skil? Bananan. Nei, þú veist, mér finnst það hálfgerð heitu win-stundin. Og því að fólk alltaf þegar reyna að skjóta mig, hinga headshot, þá skjóta það alltaf yfir mig og þeir bara í gegnum mig. Já, en maður getur ekki síðan. Þú var stofn eitthvað nýtt þema, eitthvað jólaþema, eitthvað þannig. Ég er bara með sjórringja, myndju, banana og sætanga. Það var bulla. Leikurinn hans krassaði. Já, ok. Kommentaði það. Já. Við gætum svo farið alveg í squats fyrir. Sjá hvað gerist. Ok, strákar, við erum, eru ekki allir með hybrid? Ég veit ekki það. Eru með svörtu? Hvað er hybrid? Eru með svörtu? Ertu að minna það? Eðst, bara liturinn, það er rauður, blár og sem svartur. Þú meina þennan lit, eða? Sjó. Bara það sem ég er, sko. Oi. Hvernig lítur hann út venjulega? Bara rauður. Og ég hafa hann alveg svartan, eða? Já, mér er alveg svona, sko. Við erum bara hybrid. Ég er ekki komin lengra en þetta. Já, ég er að samstæða þú. Ok, sjá þetta. Þetta. Jæja, hendum í opið partí. Er Glazebox bara horfinn? Spoisi, keyptið þú allt, í 1000? Nei, ég keypti ekki allt. Ég keypti samt eitthvað 20 tæjar. Já, hver er Glazebox? Bara spyr, sko. Hver er Glazebox? Hann er streamer. Hey, Pökkur, what's up? Þú vart að vera hybrid skinni eða ætlar að spila með okkur. Ég er hann nummer 69. Nei! Var leikurinn að krassa? Fuck. Jæja, ég veit ekki kíkja bara hérna á.
Kíkja á þetta hérna. 3 kill voru búin að kíkja á það. Fyrsta killið. Kíkjum á það. Bye bye bye. Það var ekki gæði. Ég er sjokkan. Spoisi, spoisi. Hvað segja? Nei, Nei. Nice. Næsta kill. Hann Raven dútinn er Og krassaði þetta líka. Allt í góð. Herru, tjekkið á Ice Cold Discordinu með ykkur hérna. Hérna erum við með spjall. Hvað er það? Fólk að spjalla hérna. Kjartan með hennan munk hérna. Hérna eru thumbnails. Vá. Það krassaði öllum. Hérna erum við með Ice Cold Memes. Hversu gott meme. Nú er ég að gera meme reel. Gekkja meme. Geð þetta. Akkurat. Vá, gekkja meme. Snild. Herru. Það er Fortnite. Leið og kom bara 30 views, það bara krassaði leikurinn. Eigum við að spila með Danna og svo bara á lobbypartí. Face. Danni. Hvar er Danni? Það vantar alveg til þess að searcha. Hendum okkur inn í Spotify. Og gefa af. Sælir. Við crushum báðir á sama tíma. Það er fáránlegt sko. Herru, opið partí. Rosalega spennandi maður. Stefán, það heyrist í þér. Herru, já, og gefa af reisir bara fó. Nei, sælir. Hvað segir þú? Ég skil ekki hvernig ég ná að joina. Strákar, þeir eru tveir inn í hvort öðrum. What do you mean? Þú inn í bara einhvernum öðrum gæja. Halló? Ó, næs. Hver er það? Er þetta alveg okkur gæja? Sæli. What? Hæ Tómi, hæ Stefán. Blessaðu, Kabrita. Stefán, ég er búinn að segja hann þetta. Þú þarf að fara inn í voice chat settings, Stefán. Halló, loksins heyrðu í mér strákar. Hæ. Heyrðu, takk fyrir seinlega Stefán, það var næs. Já, hvernig var það? Það er alveg frekar langt síðan sko. Easy. Er þið til að vera default eða mér langar í food squad? Food squad. Blessaður. Allir að vera matur, eitthvað matur. Eða brella sem joina, nei ok, og gefa af. Er ykkur fake og gefa af eða? Strákar, vera matur. Það krassaði ekki á mér. Líka hjá öllum sem var í okkar partí. Já, þetta var eitthvað shit. Þetta var bara skilur í geiminn. En er þetta alveg að gefa af eða? Ég veit ekki hvort að Tommi var að leiða mér að fara inn í þetta eða ekki sko. Hérna, vertu matur? Kabrita. Ég var matur. Skal vera mér langar helst ekki að vera bannað og svo létt að hitta en fuck it, allt fyrir því þann. Og gefa, verður það að vera eitthvað matur? Ég er ekki með neitt. Með eitthvað mat? Nei. Hlýtur með... Ertu ekki með banana? Ertu ekki með tomato-stökkuna? En tómatastökkuna? Nei, ég er bara í... Það er 30. Nei, byrju. Ok, mennar. Ok, sí.
Sjekka eitthvað mat. Ég er bara feskur. Já, ég líka. Á, hann erum við. Hæ. Hver kikkt á... Stefán. Blessaður, Brynjar Már. Stefán, að gera þetta svona, þú kikkar ekki Danna, þú veist, allir nema Danna. Þú veist, Danna, þú veist, sem er minnsti killin, þú kikkar honum svo hefur aftur opið partí. Pappi minn er ríkið minn, eða mænd. Þú veist, er ég þá ekki... Pappi, subscribe to Ice Cold. Subscribe to Ice Cold. Og spoilsi Danni. Brynjar. Já. Subscribe to Ice Cold og spoilsi Danni núna. Hann stripi. Kæri Brynjar, þú subscribe til spoilsi Danni á YouTube eða? Halló? Hvað segir... Herru, hvað er það að droppa? Ég er bara að taka eitt tiltilleik, ég sakna tiltilleik. Já. Tiltilleik? Tiltilleik. Já, ég er alveg til í það. Þetta er grænt, já. Þetta er miklu betur. Við erum savage. Er annar leikur Stefán með mér, eða? Eða hvað? Og ég gefa leyfi til þess að leyfa hún að fá annan leik, eða? Já, hann verður bara að chilla eins. Já. Þetta er alveg chill. Ég vann 20 leiki helgina, Stefán. Bara með einu gæja. Samtals. Eina helgi. Eða 2 helgar. Ég er ekki eins og með 20 vinn samtals. Takk, Elektrobasketball. Lol. Ég var að spila með einhverjum algjöru nörda í þessum leik, sko. Ok, strákar, focus on the game. Hérna okkar einn. Hættu þessu rugli, focus on the game. Daginn var ég bara... Hvernig er hún að vera í vikunni? Fuck. Ég dauði, sko. Þú veist, vera svona iconic streamer, ég ætla ekki að segja shit og bara horfa á leikinn. Hata þegar Joey Cypher er að trubla mig þegar að spila Fortnite. Gauir, það eru svo relatable. Hvað er engi báður, Stefán? Það eru allir. Það gera mér. Gera mér. Já, þú ert ekki að öskra þetta í leið. Hann er á Ítalíu að hjálpa lesbundum börnum. Og systir mér var ekki að gera. En hún var að skrá sér námskeið, Jók. Hún var að skrá sér námskeið að hjálpa. Matarskvað. Blessaður átti game. Stefán. Velkomin í streamin. Ég þarf að lækka. Stefán, ég er að styðja þig, sko. Ég er svona með æs í nafninu. Ég fíla það. Það er svona alltaf að kaupa æs og takka þau svona. Gauð, hver að koma? Ég er ekki að bíða eftir henni. Ég veit ekki hvað það er. En Stefán... En takk ekki orikumerki af, eða eitthvað? Jú. Stefán... Flestir að sponsa ykkur að geta ekki... Er þarna... Gunnar Nelson vinniðinn í Fortnite? Nei. Hérna... Ég veit ekki... Fokki af AC. Fáður hérna... Fáður... Já, ég þarf bara að flexa. Gunnar Nelson er vinnið minn í Fortnite, bæði. Þegir? Það er gróf. Gunnar Nelson... Fokki af AC. Hérna Gunnar Nelson er frendi minn. Ég trúi ekki. Gunnar Nelson... Ég veit hvað Gunnar Nelson á heima. Ég ætla að ekki að segja það. Ég veit hann líka heima. Ég þekki pappans er frendi minn. Það er hann frendi minn. Ekki segja hvað hann á heima. Það væri nú ekki það besta heima. No shit. En ég veit ekki hvað guti en ég fara heim til hans. Vil þið granna pumpið það? Ég er með pló. Ég er með... En takk samt. Þegar ég vissi hvað hann átti heima, ég var svo stressaður að fara heim til hans. Sýsti mín þekkir hann og eitthvað. Og við hættum að tala um Gunnar Nelson, í alveg. Nei. Leif mér að klára söguna mína. Ég fór heim til hans og ég og strákanir komum með eitthvað plastboka og sögum já, við erum að safna pening fyrir fótboltamót. Við vorum að pissa í okkur úr hræðsli. Það Gunnar. Strákar, stay focused on the game. Við vorum ekki að safna pening fyrir fótboltamót. Það er þetta. Voruð þið bara að ljúga? Já, til þess að tala við hann. Þegar við vissum hvað hann átti heima. Þið eru svo rugglaðir. Það er ósýnilega kraft. Kraftið byrja að glitsast. Það eru alltaf út. Æi. Náðu þessu. Kraftið byrjar... Strákar, ætlum að vinna þetta? Já maður, það er blú pumpa hjá mér.
Það er gæi hér. Hann var að fara inn í húsið. Já, ég sé hann. Takk hann. Hvaða hús var hann inn? Hann á að vera one shot. Vel gert. Takk ég mín í strákar. Já, þetta er minn sko. Ég skal taka minn. Ég skal fá AR fram og ég er með sko. Já, hvað er til mín? Hérna hjá mér. Ég gaf Það honum. gæjar eða eru þið bara skjóta á? Ég ger Viltu ykkur bouncer? Er ykkur með AR ammo? Ég skal fá shotgunum og mínimum. Hver tók AR ammo, vissu það? Sorry, ég tók það vart. Shotgun ammo. Þeir vandaði shotgun ammo. Mín ammo. Sefan, ég er bara rólið með 4 kill sko. Æ, fyrir Fyrstu kefum, fyrstu fær. Hann er búinn að gera símat í Gunnar Nelson. Það er... Hei, hann manstu þegar Stefán þú hringdir í mig í áskorunarvídeó og einhver krakki sagði chatti mig, númerið mitt í chattinu. Raffi, Varst það þú ekki þú? sagði líka númerið þitt í chattinu á mínustríðu. Já, ég veit það. Ég sagði númerið mitt, en hann las eitthvað æskoldur spes 626465. Æ, fokk, það er að segja. Hvað skóla? Þú sagði alltaf líka númerið þitt, Raffi. Já, ég ruglaðist. Allir að það hringja er í þetta númer. ekki. Hvað skóla ert í kapal eða eitthvað? Ég er ekki að vera að láta, ok, það er nóg að vita símanúmerið mitt. Fólk á ekki að segja þú hluti. Trakkaði bara síman hans, Hvað æfiru? Ég æfi MMA, glímu og box. Vá, sjáu þið, það er svona kappmenn. þetta ekki hann Rafael ekki? Nei, ertu það þú? Gauð, what the fuck? Gauð, við ætlum að alltaf hvort öðrum við vorum á æfingu í dag, ég og hann. Ég ætla að djóka. Já, blessar. Þið er bara búin að vera ástfangin af Við erum æfum saman glímu og box. Þið eru búin að vera ástfangin af hverju öðrum í 7 ár og loksins hittu. Svafa í mánu. Ég trú ekki að þetta er þú maður, við ætlum að alltaf hvort öðrum á æfingu og svo glimti Can't við. believe it's you, baby. Nei, Stefán, við erum ekki með að æfa í eitthvað ógeðslega lengi saman og við erum ekki endur búin að alltaf hvort öðrum svo hittust við í æskóldsíminu og dæjám. Þetta er ekki... Escape. Þetta er eitthvað annað fyndi sko. Æskóldsvíðir í næsta fólk. Ef þú ert lonely og vantar vini, spilaðu með Stefán alltaf. Gud, what the hell, blessa, þetta er ekkert seinast maður. Við stáðum. Já, Við vorum á æfingu á hann í glímuæfingu. Já. Með Gunnar Nelson. Við fengum ekki vera saman við glíma. Hei, gaurar. Ég tek bara kreditkarti. Revive hann. Nei, Dan er að koma. Og líka hengur. Hei, gaurar, revive. Ég er Túti. Þetta er kortið. Rafi, ekki taka dótið mitt, Rafal. Einhver. Hvað er hinn gæinn? Ég er ekki dyrra að taka dótið mitt. Fokk. Ég heyri honum. Hvað? Akkur ekki? Tók slútið mitt. Ég heyri honum. Ég er svo low. Taktu bara, náðu í reboot mann. Er eitthvað með heal handa mér eða eitthvað? Shit, please. Náðu bara í reboot mann og revive mig. Hann er ósýnilegur! Á mínum skjá! Hann er ósýnilegur! Ok, hann er núna, ég sé hann núna. Hann upp í vegginum. Ég sá hann fyrst ósýnilegan í pínu stund. Danni, þrýði. Danni, þrýði og taka kreditkartið mitt og eitthvað. Taktu kreditkartið mitt í staðinn! Og náðu svo í kreditkartið mitt, please. Ég 5. kann mjög mikið að meta. 4. 3. Ég kann mjög mikið að meta og tekur kortið mitt. Náðu kortið mitt! Það er bak við þig! Hanna, já! Og ég elska þetta hann. Og getur þið farið, það er hann mjög nálægt. Það er hann mjög... Skal ég tala hans læra? Taktu glæti redeploy. Ok, þið verða þetta reypa á. Glæti redeploy. Ekki þegar strákar. Og náðu í það er alltaf margir gaurar þarna. Það er alltaf maður gaurar, Vildaði, hvað? Kemur. Stefán, þú vinnur þetta. Stefán. Þú tekur þetta. Ég er að adda mér hérna og gefa af. Tala hans læra.
Ég er búinn að það. Please, STFU. Stefán, reyndu bara, taktu bara lún og hoppaðu bara í þannig að bílinn, nei, þannig að, ég meina þannig að... Ísbílinn? Já, nei, Já. ég meina þannig að hoppa að bílnum og revivaðu einn á okkur. Þú getur líka náði í kortið mitt, það er hana niðri. Bara að reviva okkur, Stefán. Þú ert með 2 kreditkort. Það er í burti. Nei, hann er ekki með kreditkortið mitt. Hann er með kreditkortið okkar. Tala um svara. Já. Því hann tek... Kaffi. Shit, hvað er það? Farðu ekki rækja þau. Farðu bara, þú veist, og rífið það, það getur unnið leikinn Já, saman. ég myndi ressa. Betur allan að sækja kortið mitt. Já, þú drifið alla. Það væri svo epic. Það verður svo smúð, skilur þú. Stefán, settu bara blún á þig og hoppa út í gluggan og sæktu kortið. Nennir að ná í þarna bílinn á það. Já. Nei, kortið mitt! Til að reviva 2. Ó nei, já. Ó, kemur Stefán. Það var svo close. Góður leikur. Ég var með 5 kill. 9-year-old kid getting attention. Hann var ósynlegur. Lol. Hann fór bara. Hann lífast óvart á ég invite honum, Stefán. Hver var ykkur sama, Getur við tekið annan leik eða? Nei. Ári. Sjáumst hérna. Ok. Sjáumst, bye. Þeir að fæna að spila. Sjáumst hérna, mistari. Viltu segja eitthvað skemmtilegt? Já. Allir að, já. Hæ, Stefán. Blessaði mistari. Nice, já, na. Shut up, Óli. Sjáta Óla. Bróður minn var að gera gríni á nafninu ykkar. Á, takk. Það er æstik. Fyndinn maður. Mætti ég invite einhverjum eða? Eða nei, hann er búinn að spila. Ekki. Á ég invite einhverjum. Ég er að finna þetta brella. Já, ég er invite einhverjum. Ertu með brella? Ég er brella inn á. Ég held hann sem verið minn, hann er ekki online, hann er online, hann er bara. Ég get ekki invitað hann, þú ert með kveikt á stillingunni. Að ná friends og friends. Ok, gerðu það, invita hann. Sup fam. Brella. TM Sport, til hamingju með afmælið. Ná, ég er búinn að invita hann. Ég á líka afmæli í dag. Nei, þegið til hamingju. Ég er ekki með. Matarskvat, Skarpi. Matarskvat. Ó já. Já, ég glemdi því alveg. Ó já, mata. Þetta er ekki nógu gott hjá mér, hvað? Já, bara 1 mat. Já. Píli. Það er flott. Má ég vera, þessi hérna kettling er svakaleg sushi kettling, má ég vera hún? Má ég segja. Já. Er ennþá ekki Ég sé svona ekki- matarþýmið? Ég sé ekki gæðin sem er að spila með okkur en að bara Bella, ég sé hann ekki. Sleikjó. Ég er með sleikjó pikk. Já, það var glitch á mér áðan að ég sá bara okkur 3 og... Ég sé bara Stefán Atli og Spoisi Danni, IT. Hey, Skarpi, Já, það er ertu bara nokkuð ekki svo nógu skæpað gott, til það. Spoisi Danni inn á YouTube eða? Ha? Ég blessaði Jóhann. Svo skæpað til Spoisi Danni inn á YouTube? Ok, ég subscribe með þess að... Ertu búinn að follow hérna á Twitch, eða? Ég bara Já, ég Ég sé er ekki búinn að followa þig, Brella. Streama þig. Shit, hvað ég er að lækka. Voice chatið. Ég streama hverjum degi. Næstu í. Blessaður Jónatan. Ég líka. Blessaður Borri, það er allt í góð. Nema Kanntu sundi. að vera að streama hverjum degi Hvar og ég er er bara að streama hverjum blessaður degi. King Ég er að streama. Alexa? Þið ráðu, já, ég er að fara að spila hverjum einasta degi núna. Á ég er að streama okkur með þessu degi. Já. Já. Það verður klikka, Stefán. Þarft að gera. Stefán, Getum við við samt vorum ekki alltaf bara bara saman að hafið spila það eitthvað ekki, svona- ha? Getum við ekki hafið bara eitthvað svona all day, eitthvað mánuð, eitthvað þannig, eða kannski Ít aftur eina það. viku. Þú veist á streaman alla daga. Ég er að spila með þeim núna, Brynjar. Ég er að streama núna, sko. Nei, Skarpi, Jú, inn á YouTube eða? já. Hvað er þannig nice. nafnið? Elektro basketball. Herru Skarpi, ít og ready. Ó já, shit.
Já, Ég þú bara mátt. ger eitt. Spila eitt seinna. Bíddu. Lokker, ég ætla að fá boltan. Hvað er boltin? Get ég fengið hvaða bolta sem er að það að vera skoppar á bolti? Núna. Það kemur ekki svo sérst að streama. Herðu, ég Ég veit á þetta, ég er að breyta ykkur. ætla að Ég lífa er að þetta breyta, býta aðeins. að ykkur öðru fólki. Það er alltaf að koma party fail. Nei, af hverju? Það er alltaf party fail til connect. Nei, þetta gerist alltaf bara einu sinni. Nei, þetta gerast 3 svona. Blessaður Jón Þorri, gaman að sjá þig. Stefán, hvernig var þetta að kika? Engum. Hann sagði. Hann er góð manneski. Stefán er góð. Spoisi Danni, ég ætla Söpa. að adda þér og söppa þig. Skarpi skans, nei, Skarpi, já, skans, nennur að, hvað heitir það, hérna, nennur Adda að með þér. taka mækina þess frá þér. Ó já. Meistari Ég er bara ekki allan of hátt tímann. í mér. Nei, ég Sælir. get ekki stríma á Ó já, þessu. ég glemdi. Ég var svo upptekinn að spila með ykkur að ég glemdi að borða kvöldmati minn. Hvað er að? Ég heiti Æs Stefán Atli í Fortnite. Herru, ég ætla að lífa partíið. Ég sé ykkur í smá. Nei, Hvað heitir þessi gæði? Skarpi eitthvað? Ég maður sjá. What? Hvað er í gangi í þessu chati hérna? Alltaf mikið af fólki hérna. Vá, ég sé ekki neitt hvað stendur hana. Toxic. Halló. Ég ætla að gera þér partylítur. Takk fyrir. Ertu með private party eða? Já, það er private. Hvar er Brella? Þú er partylítur, sko. Ég skal inn og veit honum. Ég get því miður ekki stríma á laugardaginn. Mér eru fyrir ammali hjá bróðum mínum. Og hvað heit heimgæðin? Og svo vorum við með þannig, hvað heit hann? Blessaður Gabriel. Toxic er aldrei steinu átta mér. Hann er vinnu minn. Hvað heitir gæðin sem var þarna á hann? Skarpi skans. Ég skal inn og veit honum, Skarpi skans. Strákar, sjáu þið mig í lobbyinu eða? Já. Já. Ok, ég sé mig ekki sko. Út sushi. Já, ég get alltaf neitt reddi en ég er ósynlegur, ég sé bara ykkur. Ég er búinn að væta Skarpa, sko. Ok, hann hefur 10 sek. Nei, ég væta mér aftur, ég þarf að lífa og joina aftur held ég. Var ykkur saman að ég myndi invita einu vinnu mínum eða? Eða nei, hann er búinn að spila. Eða sem er búinn að spila einu sinni. Hver er? Bara spyrja. Megi segja nei. Ég fann aður. Herðu, til hamingju með bróðum minn á laugardaginn. Það er að tala um mig, eða? Má ég sjá? Þannig að brella. Ég ætla að setja bara Þú ekki Magga? Maggi? Ég ætla að setja public party fyrstur að joina. Það svo ég þið Spila aftur. Ég er búinn að invita þér. Þarna? Ó nei. Ó, það náður ekki. Let's go. Þeir þekkir sem heitir bara Ég er búinn að joina. Fortnite. Nei, segðu Atli, segðu Atli. Þekkir eitthvað sem heitir Atli Freyr. Hann heitir þekkir Atla. Freyr. Atli Freyr. Já, ok. Ég er að tala um Magga. Þarna bara Bella. Já. Æ, þarna, ég ætti örugglega að söppa þig inn á Twitch. Atli. Söppa? Nei, þú þarf bara að followa sko. Atli. Ég ætti hann að lögast en það ætla að gera það örugglega. Þannig að Maggi byrja að heilsa. Já, ég byrja líka að heilsa á móti. Þannig að Stefán. Já. Takk fyrir samt, Magnús Skarpi, spila aftur eftir? Já, já. Ok, Maggi, þú kemur í næsta leik. Bróðum minn á ammali... Verður að segja, hvað heitir bróðin? Minn? Já.
Nei, ég er ekki að tala um því, Magnús. Hann afmæli 9. apríl 2008 er hann fæddur. Og Já. 9. apríl 2008. Strákar, á maður ekki bara nota því smatar kamo líka? Er þetta joke eða? Hver er það, þú veist, er þetta eitthvað brellu að kenna eða, þú veist, ég veit ekki hvað er það. Held að. Það kemur ekki Á hverju kikkar er bröllu? Hann, brella var þetta að sjá sig ósýnilega núna, byrju, ég get invita kannski Magga núna, nei, hvað. Prófum þetta. Sorry, Brella. I'm so sorry. Bröllu er ekki úslega sætt núna. Þetta virkar örugglega, það er málið. Sorry, Brella. Halló. Matchmaking server sem Gauji sita, þannig að það bara... Herru, þá er það bara... Það er bara Allir inn á búið, Discord og það er bara... Já, það er bara Minecraft. Nei, við ætlum bara að fara í Minecraft. Við erum að fara í Minecraft. Gaur, ég held að sé bara hvað... Er allir með Minecraft eða? Er allir með... Ég er með Minecraft en ég get Ég er með Minecraft, byrju, allir að spila Minecraft. Komið inn á Fortnite 1 og Icecold Discordinu. Ég er alltaf inn á því, þannig... Já, hverju? Það er Minecraft. Ég heiti, hvað, Ég er í Discord. Það er Minecraft, sko. Gaur, ég er inn á Já, maður. Auðvitað mútið spila Minecraft. Steppi, hæ. Hæ. Ó, ég ætla að mjúta Og ég þá að... Hvað, ég ætla að... Hvað... Steppi. Prófa einu sinni enn. Steppi, ég ætla að lífa æsut og nei. Stefán. Já. Ætlum við í Minecraft? Já. Hvernig líst þér Þetta er besta hugmynd sem þú fengið. Líst þér ekki vel á það? Ég er að deyja úr spenningi, ég er að opna upp Minecraft núna, ég er svo ánýtunum. Lífað er bara partíð. Ætlum við ekki að reyna, þú veist, í smá stund bara... Hvar ætlum við að spila í Skonsinu, Minecraft? it's free man. Ætlum við að spila... Bara online Minecraft? Gauji sitt... Playboy Ghost, já, ég er búinn að spila Arena og ég er með 280 Ég datt sér niður. Það er svona 16 manns að tala á sama tíma, ég heyr ekki neitt. Hvað segir þið? Ég var að tala við chatta mitt, sko. Vá, hvað heyrist hátt í brellinu núna? Inn á Discord. Við erum að fara í Minecraft, Hvað server ætlum við að spila á? Þú getur búið til einhvern server. Ok, tökum eitt leik eða virkar og svo fyrir við beint í Minecraft. Þú gerir einhvern geggjaðan Minecraft server, Danni. Playboy Ghost, hvað sem er að puncha við þú? Guð, please, nei, Epic Games Servers. Hanna Stefán. Já. Þetta partí, maður tala að það pínur svona eftir. Já. Svona. Ég var að laga myndalina. Ég held að þetta var bara, stundum get ég ekki spila með Stefán. Já, kallið minn. Eigum við ekki bara, þú veist, að fara inn á, þú veist, einhvern frægan server og við getum farið í partí þar. Jú, en við þurfum að geta byggt sjálfir, bara svona geggi hús. Já, Playboy Ghost, ég er líka búinn að ná að spila mjög lítið, sko. Gauð, ég ætla að kaupa Minecraft server bara eitthvað, þú veist... Stefán, má ég vera partylítir? Ég get alveg kaupt Minecraft server á 500 kall eitthvað. Nei, jú, þú veist, þú ræður, gerðu bara eitthvað skemmtilegt, sko. Gauð, það var alveg næs, en þú ræður. Já, en þú veist, basic, hvað kostar þetta? Gauð, það er alveg frekar, skilur, það er aldrei neitt sem að talar í chattinu minni, ég er kannski með 20 og það er 2 sem að tala í chattinu minni. Það var ekki skemmtilegt að tala. Hvað segir strákar? Ég er búinn að horfa örugglega öll Við erum að spila á frönskum vlogginn, þú veist meistar ertu. Það var mjög mikil allan að mér finnst ógeðslega skemmtileg. Þú veist meistar ertu maður, gaman að heyra. Allan að það var eitt vlogg sem ég með skemmtilegast. Já, hvað vlogg er það? Það var þegar þú og Ingi fór í eitthvað What You Rather. Hvort myndirðu? Já, eitthvað þannig, eitthvað, ég man ekki hvað það var, eitthvað... Stefán, ertu með kód? Það er Kjartan. Siltus, kemur í Minecraft. Hei, Gauji Sitta, ég er búinn að adda þér sem frönd.
Má ég prófa að vera partylítir? Já. Það kannski virka þetta hana. Prófaðu. Já, það er góð hugmynd og það kannski virkar einhver annar partylítur þá getur við. Vill eitthvað vona með í stríminu? Eru þið búnir að... Stefán, nei, láta ekki vera. Nei, hæ Siltis. Hvað ertu? Ertu að búið til Minecraft server eða? Já. Já. Blessaðu Stefán. Blessaðu Siltis. Allt mér í vona, ef þið viljið vona mér. En að þau sem eru í stríminu. Stefán, ánferð, getur þú alltaf einum gæja? Já, ég accepta bara friend request, sko. Ok. Hann er hlut Ottan Bey. Bara segja honum alltaf meira, ég skal bara samtíka friend requesti. Herri, ég ætla að setja upp Minecraft. Jón. Eru actually að spila Minecraft? Já. Og ég stráði, við að spila 3 saman. Ég veit ekki hvað þetta virkar í, kannski er ég bara að loka leiknum. Horfum við á Stefán. Playboy Ghost. Þegar maður sýnar það, ég verð að tjekka. Stefán, ertu með einhverju hugmynd í server nafn? Bara Icecold. Þannig að næsta livestream mætast frá með þér. Já, endilega. Bara sendu invite. Má ég líka? Sendu invite. En prófa eitt og reddi núna og sjáum hvort þið náðum einum. En þannig að, Stefán, getur þú streama á morgun og þá eru allir komin í páskafrí? Kannski ger ég það bara. Ok. Á morgun þegar ég er að fara. Út af þá getur allir spilað svo lengi. Já. Þá get ég líka örugglega að spila þetta. Herru, nei, ég ætla að loka leiknum, gaman að spila með ykkur. Já, þú mátt joina Minecraft. Sjáum seinna, strákar. Ég spila ekki með þér. Bæ. Ég meina gaman að spila ykkur. Já. Við ætlum að loka hérna. Vá. Vá. Vil ég sjá killið mitt? Gaurar. Ég tek bara kreditkarti. Revive hann! Þannig er að koma. Og líka hengur. Hengur inn að revive. Ég er túti! Þetta er kortið mitt. Nice, við erum komin í Minecraft. Já, ég er að búa til server. Ok, geggja. Geggja. Já, hæ Stefáni, gaman að sjá þig, gott að heyra. Stefán, hvað heitir í Minecraft? Statli. Bara S-T-A-T-L-I? Já. Ég ætla að gera þig sem svona owner command sinna á serverinum. Ég ætla að gera everyone spila Minecraft núna. Statli. Ég veit ekki, þú veist, hvort þessi server getur eins og höndlað svona marga players eða koma margir, sko. Þá geta vonað að koma ekki rosalega margir. Á ég að, þú veist, posta hana server ID-inu inni í Discord. Já. Bara í spjalli eða eitthvað. Já. Það verður mayhem þegar fólk byrjar að drepa hvort annað, sko. Á ég að slökkva á því. Á ég að slökkva á PvP. Slökkva á hverju? Að fólk sé þannig að fæta. Þú veist að þið geti ekki drepa hvort annað. Já, ég held að við erum bara að fæta zombies, sko. Ætlum að hafa þetta survival eða creative? Survival. Ok. Good stuff. Ái. Hvað var þetta? Danni, we finally meet again. Manstu eftir mér og Sino? Hver er þetta? Þetta er ég. Hver var að segja þetta við mig? Hver var að tala við mig? Þetta er þarna Biggie Boss, þarna TTV_Biggie Boss. Manstu ekki eftir honum? Nei. Ég er ekki alveg viss. Herru, Minecraft var opnast. Let's go. Ok, hvað er server IP-ið eiginlega? Hvað er server IP-ið? Ég er að stilla þannig fólk geti ekki bara... Ég er 25 ára. Fara á Discord eða hver? Ég er ekki búinn að posta linkinu strax. Ok, þú shit. Og við erum að fara að búlja þér í rusla vinnum mínum að spila Minecraft, sko. Nei.
Ha? Nei, ekki gera það. Hvað? Ha? Ekki gera það. Ekki gera hvað? Ekki láta vinum bulli þig. Nei, en ég verð allan að stapa þær í skólanum morgun. Ef ekki þá er ég góður vegna þess að páskafrí. Ég er búin að gleyma hvernig það svo langt síðan ég spila Minecraft. Þú þarft ekki að slaka á PvP, breytir. Akkur þetta gerir þetta survival. Það er mikið reyðla bara. Ef við að treysta fólki fyrir svona... Ég kann ekki háa þess að tónlist maður. Já, við getum líka bara gert margir svona... Actually, ég þarf tutorial. Til að spila í costume sjá svona mörgum Twitch streamurum sem ég þekki þá þurfa að þekkja mann alveg hálfgerð hver maður er og treysta manni. Stefán. Hvað segirðu? Já, ég... Þetta er bara allt ice cold gengið hérna inn í kálinu. Nei. Ég er ekki æsku. Hei, Stefán, Já. getur þú sagt mér, af hverju ertu ekki að spila Fortnite? Út á Fortnite er bara ekki Fortnite. Af því við ætlum að spila Minecraft. Þegar ég kem og ætla að joina ykkur Fortnite, þá fara í Minecraft. Ok, við skulum þá fara í Fortnite. Nei, ekki fara í Fortnite, ekki fara í Fortnite. Þegar ég var að klára serverinn. Og ég er að fara að posta... Minecraft for 5 year olds. Nei, ég vil fara í Fortnite. Ég vil fara í Minecraft, Við sjáumst, ég kem að þér. Ég er búinn að posta IP-inu, Ok, let's go. Byrju, þessi server mun sem bara endast í svona 2 daga eða eitthvað. Af hverju segir það? Vegna þess að hann var að skerrit inn á síðan sem heitir eitthvað server.eitthvað eitthvað. Já, það er Kristján var að unsubbaði fyrir Minecraft. Er þetta búinn að starta leikinn? Það God damn it! Hver er að fucking öskra svona? Ég veit það ekki. Af hverju ertu búinn að gera serverinn fyrir hann að... Það er eitthvað gæi actually að drepa mig. Ég treysti ykkur. Kall. Hvernig ferðu bara í direct connect, server address? Strákar, ég er alveg að joina serverinn. Hver er svona mikill aumingi að reyna að drepa mig? Ég er mættur. Sælir. Þetta blessaðu Stefán. Vítu, Nennir að segja þessu gæi að hætta að drepa mig. Ég áttur að downloada hacks eða þú hættir þessu ekki. Strákar, ég er að koma í serverinn. Ég held actually að gæinn sem er að drepa mig sé með hacks. Ok, ég er að koma í Minecraft, strákar mín. Strákar, ég er aðeins að nota Pandora á ykkur en ok. Ætlaðu ekki að byggja það hús eða? Strákar, ég er að fara að nota Pandora á ykkur. Stefán, hvar ert þú? Er þetta bara við í þessu leik þá? Ég sé ykkur ekki. Já, ég er að fara að nota Pandora. Stefán, ég fann þig, ég er hérna. Ég beint fyrir frá með þig. God damn it! Búið til armor fyrir mig. Hæ, wow. Út rauðarinn eins og í alvörinni. Já. Ég var búið til geða hús eða? Ræðþörðir, ekki eins og í alvörinni, já. Þetta er svo klikkað. Já, ég er ekki eins og að rekorda Minecraft. Ég er ekki búinn að stilla upp í OBS. Ég er að rekorda Minecraft. Hvað er að gera? Búið til Icecourt Mansionið. Icecourt Mansion? Já. Fólk áttur að vera bara what the fuck, á hvernig spila Minecraft, til unsubscribe-a. Þetta er bara að finna. Ekki vera svona toxic. Fólk hefur sitt eigi álit á tölvuleikjum og ef þið langar að spila Minecraft þá spilar þau Minecraft. Nema Daniel. Já. Hvað kallast það? Já, ertu að spila á hana 1.0 eitthvað, á hverju er það? Við erum að spila á latest update. 1.13.2. Ok, Stefán, Danni, strákar, nefnir ykkur að hlusta? Jú. Hvernig næ ég að tjóna ykkur? Þú farðu bara inn á Discordið og kannst að, setja inn servera. Smakk. Nei. Þú veitir bara all server. Sevrók, ef þú heyrir í okkur, þú verður bannaður, þú verður bannaður í 24 klukkutíma ef þú drepur okkur. Er það ekki góð regla, Stefán? Nei, ég ætla ekki að unsubba, en fucking það er 2019, Minecraft er að drepa mjög leiðendum. Danni, er það
Ég er að fara Er að það byggja 1.13.2 eða? Jöp. Ok, Stefán, ég er að joina Stefán, er það góð regla ef maður drepur eitthvað þá fer maður 24 klukkutíma bann? Já, Danni, hvernig getur þú einað? Fer ég Minecraft Realms eða multiplayer? Hvort er ég? Þú ferð í multiplayer og svo add server þannig að neðst niðri. Ok, add server, hvað heitir serverinn? Það er í chat. Það er postað inn í Icecom Discordinu. Ok, í spjall eða? Í hverju? Svo að býða þér. Já, það er í spjall. Akkur get ég ekki búið til fucking... Ég er bara að drepa, þú veist, svín. Ertu að drepa svín? Já, fyrir mat. Þú ert bara að fá Við þurfum náttúrulega að borða einhvern tímann. Já, takk. Fólk er að fíla þetta Minecraft, fólk er að kommenta bara oh my god, ég elskar Minecraft. Brella, velkomin. Hei, sæli strákar. Stefán, hvað ertu? Strákar, þetta er fyrsta sessi ég spila Minecraft svona í alvörunni, ég er ekki einu svona djóka. Þetta er svona í alvörunni fyrsta sessi ég spila Minecraft. Ég var að spila Minecraft í gær á streami, ég fekk hugmynd að spila bara Minecraft og allir hötuðu það. En... Það er annars en reyndar sem ég spila Minecraft. Ef fólk hatar það, maður þá ekki að sleppa því. Það getur ég ekki brotið það neitt. Það er bara fullt af fólki sem fíla Minecraft, sko. Ég get ekki brotið neitt, hver. Það er ennþá fleira fólk sem að spila Minecraft en Fortnite, sko. Já. Hei, hver, þessi hann að serverkrakkin er reddast að meiða mig. Fara frá mér. Já, hver, hann verður bannaður ef hann drepið þig. Danni. Danni, lofaðu mér eitt, þú má ekki banna mig. Já, ég er alveg að spila Danni er meistari, hann má ekki banna. Danni, getur þú oppað mig? Ég get ekki brotið neitt, Getur þú oppað mig? Ég get ekki brotið neitt. Ha, getur ekki brotið neitt? Nei. Þegar ég brýt eitthvað, fæ ég ekki. Kristján segir, hvað er Ingi? Hann myndi hlæja mikið ef hún myndi spila Minecraft. Nei, þú veist, brotnar það eða... What the fuck, Siltus er að berja mig. Já, það brotnar. Siltus, hættu þessu rugli. Ég er ekki að berja, Patrikur var vín. Nei, ok. Ég er með wooden actiona og þið verður bara fast ykkur. Siltus, þú ættir þessu rugli. Ég er með... Sorry, þetta er epli. Já, nokkulega. Hei! Róið ykkur. Róa þú þig? Ég er að fara að púlja hann í rusl. Hei. Þessi server er að meida mig. Mikið makk, ég drep þig, þú veist það. Hættu, ekki koma nála mér. Mikið makk. Hvað er byrtu? Siltus, þó verður ekki bannaður. Siltus, hætt að meiða mig. Siltus, þó verður ekki bannaður. Nennur þú samt að virða regluna? Má ég drepa Stefán? Nei. Já, þú mátt drepa Stefán. Stefán, ég dref þig. Nei. Eina markmið mitt núna er bara að finna Stefán og drepa hann. Já, ég ætla ekki að segja hvað Stefán er. Ég er samt að fara til hans. What the fuck? Premier League, Manchester United. Hvað er hann að sjúa fyrir? Stráður, ég er að fá bútið kastala. Ekki drepa mig. Ég er 1,5 þannig líf. Danni dansari, made the achievement to go to Stone Age. Til hann mikið Danni dansari. Ég var ekki að drepa þig, þú ert að með mér maður. Ok, stráka, við vantar kól og svo ætlum ég að bútið kastala. Ég er með kóli, ég fann 1 kóli í þessum... Við erum vinir maður. Guður, ertu 1 HP eða? Já, ég er hálft. Hvað heitir Stefán eiginlega? Statli. Hann er Statli. Ok, strákar, maður spyrja ykkur einu. Það er Statli, hvað segir Statli? Strákar, maður spyrja ykkur einu. Ég er að fara að drepa það. Það að drepa mig hann. Getur við spila þetta á morgun eða líka? Já, þú ert að... Ok, en að Stefán, ennum við spila þetta saman á morgun? Kannski. En strákar, geta allir brotið hluti og byggt og eitthvað þannig? Nei, ég get ekki brotið. Þú getur ekki gert það í spawnin en þú getur gert það og labba aðeins út fyrir. Ok, gott. Statli. Ok, strákar, hvar eru þið að búa til kastalan? Mér langar að hjálpa ykkur með það. Ég er ánsvöld að reyna að pinga hvar við erum því ég er svo vanur Fortnite. Pinga? Bóndin heimi, sagði Guð minn góður, hvað er að gera? Sæli. Þú veist, maður þarf að gera smá. Þú kíkir á streamið, já, við erum allir í Minecraft saman. Hver var að segja það? Hei, Guður! Servok, hætt að lemja mig. Nei, ekki blokka mig. Maggi er pirraður og því að ég er að spila Minecraft. Hvar eru þið, strákar? Við erum bara búið til kastala. Já, hvar er þessi kastali? What the fuck, að creeper hann að springa mig á því? Já, þú ert að passa þig. Banna blóta. Já, þetta er fyrsta sinn sem ég spila Minecraft, sko, eða. Kristján hatar Minecraft. Ég kann bara brjósa. Það er ekki bara brjósa, það er einu sem ég botin og tjúkraft að rekka krökkum þannig að Eggwars. Sorry, ég fann að kveikta dag. Þetta gref. Ég datt 2 kubba á dó.
Danni, Það er svindl. Danni, þú veist, þú getur að spána mig til þín, teleporta mig til þín. Siltus, hættu! Siltus, þú er... Já, Það er það búa til. Oi, Siltus, ég ætla að gefa þér... Siltus, ég ætla að gefa þér 10 mínútur bann. Siltus, gef mér lútið mitt. Ekki banna Siltus. Ég droppaði öllu drastlið. Nei, Siltus... Strákar, getið banna... Ekki banna Siltus, hvað er það að gera? Nei, passaði. Hvað er lútið mitt? Það er kónguló. Strákar, má ég drepa þessu kónguló? Já, það má drepa öll dýr, sko. Það kom grípur og drapa drastlið. Nákvæmlega, drullaður í burtu frá mér. Hún er að taka dæmis af mér, ógeð. Ég skal hjálpa þér að ná í drastlið á þér. Já, takk. Strákar, það er komin sem líka creeper að sprakka. Fyrst, má ég banna Siltus? Má ég banna þarna frakkan? Ég draf kónguló, let's go. Já, Sevrock það er að drepa ninja í Fortnite, það er eins og að drepa, þú veist, það er eins og að drepa, hvað maður að segja? Ég var að fara að búa til kastala. Bot í creative, járgæjan í creative. En þú veist, þurfum við ekki satt að búa til eitthvað rúm, þannig við getum allir seifa spónið okkar hérna? Jú. Nei, má ég bara vita hvað þið eru, hvernig get ég fyndið? Strákar. Það með því að spila leikina. Strákar, safni fullt af dört, ég ætla allan að safna fullt af dört og byggja það risa stóna noob tower hérna, þannig að við vitum hvað base okkar er. Já, gerðu það. Stefán. Ég er saman að gefa mikið wood. Stefán, Strákar, ykkur reyna að farma sheep. Já, okkur vantar. Siltus, núna er að fylgja mér á kastalanum. Bóndinn Heimir var að koma með góða hugmynd. Ég held að þú ættir að breyta nafninu og stríðinu. Ég var að missa 9.000 danskar. Hvern þarf ég að mjúta? Ok. Býtu Stefán. Ég er ándryggs að spamma shift-takan með einhverjum gæja hérna. Ég heyri það. Hvern á ég að fucking mjúta? Like tacos, oh yeah, I like tacos. Hæna, gripa hæna. Ég var með mömmu! Guð mér annað til það. Hver shifta með okkur? Guð, láttu mig vera. Sér sko. Ég er algjör núbbi, sko. Strákar, hvernig fer maður? Stefán. Já. Stefán, kíktu í mækin. Ég þól ekki að fólk er að Stefán, já, ég ándjóks, ég heyri ekki neitt. Stefán, en að líta við bak við þig. Hérna, Stefán. Ef við ekki bara klera út hérna, þú veist, allt dörtið og byggja þessu húsi okkar hér. Já, ég er að fara að byggja kastala, ég veit ekki með ykkur. Hætt að já, þú veist, ég er að meina það. Ég er að meina að byggja kastalan hér, því að þetta er frekar stórt svæði, ef við... Og veist, Ráðar, komið til mín, allir að koma til mín. Þú veist, kraftið ykkur sjóvul fyrst. Kraftið ykkur sjóvul áður en þið komið til mín. Nei, hver breytið það? Bóndinn Heimir er hláturskasti. Ég er búin að týna Siltusi. Ó, þú er því hláturskasti í Minecraft streami, eða? Já, same. Ef við að spila ykkur að músík, eða? Strákar, ég er að búa til shovels fyrir alla. Er Stefán búinn að mjúta okkur? Já, droppa með það einni. Já, hættu að skjóta, nei. Skjóta þig? Hættu. Þú allan að spila Fortnite, maður. Oh shit! Já, hvað er það? Bætaði mig. Strákar, ég er að fara að setja, það er shovels hérna. Stefán, ert þú með shovel? Nei. Og hérna, farið frá, ég ætla að gefa Stefán shovel, hérna. Siltur að drepa mig! Mér vant að shovel. Stefán, hérna. Strákar, förum við minna dort. Förum við dort. Ándjóks, þetta er að leiða. Stefán, Siltur, svona frá mér. Stefán, það er hér. Stoppaði, ég skal ekki koma náðu þér. Þú smóldur. Förum við dort, handa komið hingað upp hjá mér, hjá rauðherrakrakkanum. Hætt að drepa mig, þú verður bannaður, þú veist það. Hjá rauðherrakrakkanum. Við erum alltaf mikið háið. Strákar, byggu þið til ykkar eigin skinn. Hvernig fara ég eftir í third person? Ég bara kann ekki lengur á hana leik. Það er F5. Ekki hjá mér. Af hverju fæ ég ekki material eða svona efni þegar... Af hverju fæ ég engan stein þegar ég er búinn að brjóta þetta? Ójá, það er F hjá mér. Ég er búinn að breyta í F. Af því þú þarft að búa til svona steinagæða. Ó, nennir að búa til steinagæða fyrir mig. Sorry, ég vart ekki Sevrock, eða hvað sem það hingaði henni. Saltus, Situs, Salli. Strákar, nenni að hjálpa mér að klera þetta út hérna. Siltus, ertu með sjóvul, eða? Já, strákar, búinn til herbergi. Kraftaðu þið sjóvul. Stefáni. Nei! Stefán, ándjóks, nennið að lækka aðeins í ykkur, strákar. Já, það er ykkur kraft sem má ekki spila Minecraft. Hann byrjaði þetta. Brella, please hættu að öskra, annars verður ég að mjúta ykkur alla. Brella,
Já. Komdu til mín. Krakkar, hættu. Ert þú statli? Já, þú getur fengið þetta. Sörsavann. Og þetta hjálpar að brjóta steina. Strákar, eigum við síðan að taka Bedwars og spila Bedwars allir saman, eða eitthvað? Stefán, komdu hérna upp á fjallið, ég er búinn að, þú veist, ætlar að gera kastala inn í fjallið eða? Nei, bara upp á fjallinu, ég er að farma steina fyrir kastalan. Ég er búinn að... Ekki! Vantar 2 stón. Þannig að ég er búinn að, ef þú kíkur hérna upp á hólinn hérna Stefán, þá er ég að klera út kastalan. Nei, hvernig kumpar þína? Þú er hægt að með hann. Bræni fyrst að ég Bye kids, you trash at this game. Ég nota alltaf pickaxe-ina minna. Vantar steina. Já, það þarf ekki að myrða Strákar, Hann byrjaði að drepa mig. Þú drást með tókst alltaf hlutina mína. Það er setna tíma við sem maður. Ég ger ljósbrella. Nice. Strákar, ef þið komið upp á hólinn þá er ég búinn að klera út smá svæði fyrir kastalan. Já, en mér vantar samt hérna meiri steina. Já. Kjartan is back. Komið, menn að hjálpa mér að klera út þetta svæði. Biggie Mac. Ég heit ekki Biggie Mac, veist ekki hvað Biggie M er? Biggie M. Ég þarf að lækka. Já! Strákar, ég er með kól. Yes! Já, komdu með allir, komdu með allir Ég er hann sem er ekki fastur í hólu. Strákar, ég er lækka fyrir öllum. Hver var að drepa hvern? Hver var að drepa hvern? Hann var að drepa mig. Þú er bara að drepa mig fyrir. Strákar, hætti þessu. Seltunus, eða hvað sem heitir, hætti að myrða. Andjús, hver er að drepa? Hver er að drepa? Það má drepa þennan servor. Þessi servrók er alltaf að drepa okkur. Já, kikka það, please. Nei, Andjús, ég er að fara að banna hann ef hann hættir þessu. Það væri bara læk. Við erum að fara að byggja kastala. Það eru fleiri views núna á Minecraft heldur en Ég fann ekki spenntur, ég þarf að vera með kastala. Já, hann er líka búinn að breytast í 40 ára gamla krakka. Hey, þú! Æ, hættið að lemja mig, ég gerði ekki neitt. Landi mig. Stefán svo ánægður Blessaði bóndinn heiminn. Kastala. Ég er búinn að mjúta á. Strákar, Andjús, hættu að lemja mig, ég veit að þú ert með hacks. Hætt að Þú lemja. veist að ég er að nota Pandora, þannig að ég er eiginlega basically að hakka núna. Hann er að hacka, ekki brjóta þetta! Fuck. Andjús, ég ætla að banna hann, Já, Hæstali. Blessaður. Hver, kottu með það. Ég er búinn með X-inu mína. X-inu mín er dáinn. Búið til nýja exi. Hvernig ger ég það? Hérna, í kraftinum. Hvað er það? Pleysa þetta, please. Fæn og líf. Farið hérna og ítt á bókina. Bók. Ertu með við? Þessi bókin sýndir bara... Strákar, ég er að fara að búið til mat handa okkur. Strákar, komið hérna. Já, endilega, hvað er með fullt af mat? Ég þarf mat. Æ, ég þarf kól. Nei, ég nota bara allt woodið mitt hérna. Já, ég er að búa til furnace, ég er búinn að búa til furnace, strákar. Nei, ég er að elda í furnace núna. Já, hvað er furnace-in? Hvað er furnace-in? Ég er með... Kottu til mín, hann er Ég er hérna. með fullt af svínakjöti, ég er með fullt af svín... Strákar, nennir ykkur að safna trjám, þú veist, og ekki breyta þeim í, þú veist, plank. Bara hafa það sem plain wood. Er ykkur með plain wood alveg? Veistu hvernig audio interface Já, ég er með venjuleg. Já, getið þið bara nennir að droppa mér venjulegu wood? Já, kottu. Við erum að búið til kastala. Mér vantar svona stikk. Hvernig fæ ég stikk? Ég er að fara að safna dementum og bara fulli gýra mig upp og svo bara fara að hanta Stefán. Hvað eru spýtur? Úr tré. Mér vantar plain wood, alveg plain wood. Allir að safna plain Þú wood. var droppaður öllu mínu. Nei. Ég hitt þegar hann hitist mér í hofi. Æi, gaur, kottu með matinn sem var í þessu. Krakki, kottu með hann. Hvað sem ekki wood þarf maður til þess að... Ég var með spýtu. Nei, þannig getur þið droppa með matnum. Tvö wood gefa þér fullt af... Já, ég líka. Ég var með 4, þú veist, porkchop. Hann er ennþá með fleiri á sér, sko. Gerðu uppbrotnum ekki diskot í Strákar, við myrðum hann, executum hann í rúst. Gaur, mér vantar ennþá... Mér vantar mat. Mér vantar ennþá þannig 1. Mér vantar ennþá 1 porkchop. Strákar, Ok, ég er actually að fara að... Nei! Getur þið bannað þennan Vírdó, please? Nei, ég er að fara að banna hann ef hann hættir þessu ekki. Hættu að trolla? Ó, vá. Ég draf hann. Banna hann? Já, Stefán, þú átt eftir að vera trollar í rusl af mér, sko. Nei. Ég hef ekkert stikk, ég get ekki búið þetta til. Survival, krakki. Hver survival er miklu betra?
Það er svona alvöru... Nei, survival X, þú bara garbage. Survival- Þú er að búa til þetta ljóta kastala, maður. Gauður stein þegi, þetta er geggjaði kastala. Þetta eru öll Blessaði Fríman. Má ég fá tælu svo byrta? Nei. Af hverju heldur þessi með tælu eitthvað Fríman? Ég hef komið Stefán! Stóðu vel? Já. Stefán, við getum ekki beint notað allan að við út í að við erum þannig að moderators. Við getum ekki notað þannig að wooden pickaxe. Við þurfum að nota stone. Já, ég sá það. Því annars er hvað sem heitir. Það er world edit kveikt á. Já. Það vantar hurð í kastalan. Þið geta bara replaceað allt gras bara með diamond blocks. Ég veit það. Strákar, ég þarf að fara, ok? Ertu að fara, Brella? Já, ég þarf að fara, en Stefán er að spila saman á vatn. Já. Ái. Ó, shit, creeper. Hann reyndi að myrða mig, hann náði því ekki. Ég skal myrða hennar creeper. Ándjúst. Er þið byrjað að byggja kastalan? Bodyguardinn hans Stefáns ef einhver fólk er inn á fokkurinn mér. Nice. Ég kom með bodyguard. Eru kastalinn hérna? Ég fokka í ykkur báðum. Strákar, eigum við ekki að breyta þessu í plain stone eða ætlum við að nota cobblestone? Strákar, ég er að búa til þetta glæsilega hurð handa kastalanum. Það eru svona 2 hurðir. Já, búin hurð. Já, ég er að koma upp, sko, ég var alveg vel á Allir að farma. Passa ykkur á kóngulunum. Já, það eru ljón. Það er kóngulun á eftir mér. Strákar. Hvað gerir þú? Drepa? Já. Nei, hann er svo... Új, hljóðin í henni, ándjóks. Ég er köngla á auga. Sjáu hérna, ég er með köngla á henni hendinni. Ég er það. Strákar, það er ein spurning. Hvernig eigum við að fá glas? Úr sandi. Í sandi. Strákar, á ég bara að fara að ríða kveikt og farma sand, eða? Já, ég fann sand, strákar. Ég borðaði hann að spætra auga. Sorry. Já, Ég fann fullt af sand, strákar. Ég fann líka. Ekki rosalega fullt af sand, en ég fann sand. Þetta er svo satisfying hljóð að brjóta sand. Ó, já. Ég er döður. Að brjóta sand í Minecraft er upp á hljóðið mitt. Ok, farum bæ. Sammála. Maður brýtur ekki sand, maður. Maður mókar sand. Brýtur ekki sand, tvekjar. Af hverju? Ok. Ertu að fara Dani? Nei. Þetta er í fyrsta sinn sem ég spila Minecraft í multiplayer. Sýstu, skreðu mig kuppan mína. Strákar, ég ætla að fara að drepa fiska út af því að það er svo auðvelt að drepa þá. Goddammit, það er zombíinn eftir raskatina mér. Já, ertu búin að sjá nýja update? Maður getur synt öðruvísi, sko, ef maður ítir á shift on í vatni. Það bannaði fokk í mér. Stefán. Blessaði Patti, við erum í Minecraft. Stefán, prófaði ít á control-takkan þegar þú ert ofan í vatni. Eða, þú veist, hvað takkar svo. Nei, ég ætla að fá mat. Hvaða takk ertu með sem að hlaupa, Stefán? Shift. Það er maður með boga hérna. Ó, ég ætla að vera farin Brella. Það er ég. Oh my fucking god. Stefán, ertu búinn að prófa að fara hún í vatnið og ít á shift? Þú syndir miklu hraðar, sko. Nice. Þetta er multiplayer. Ég draf zombie. Ef ykkur langar að joina þannig að Minecraft-serverinn þá getið þið farið inn í Ice Cold Discordið. Ok, þannig að ég ætla að gefa ykkur allt draslið mitt. Stefán, ég ætla að gefa þér allt draslið mitt, ok? Ok. Hvað er til mín? Hvað er þú? Ég er inn í kastalanum. Ok, en ekki gera meiri kastala þegar við ætlum að búa til... Ok, hérna, hvað er ynga? Ok, takk. Hvernig droppa ég öllu? Sultu þess að drepa mig, hann er svindlari. Nice, takk. Svindlari. Það er einhvern skaut orðið þig. Hann er vondur maður. Já. Ok, þetta er svo geggjaði kastala. Eru þið hættir að Hver er að gefa mér þetta? Það er zombie á leiðin. Nei, ekki! Ekki snerta Stefán. Hver er hægt að lemja mér? Svo verður ég kíkað fyrir þetta að fljúa. Strákar, ég er hérna með 17 sand. Komið, við erum að fara að krafta. Patti Pulsa, velkomin. Strákar, ég er dó. Blessa Patti Pulsa. Ok, strákar, hvernig gerum maður Patti Pulsa. Ég actually kallaði þetta Fortnite serverinn okkar.
Bræðla, þú ert að passa, sko. Ég barði óvart, sorry. Þú ert að passa, ef þú gerir þetta eins og þá er bara... Hei, ég er í æs, chillaði, ég er í æs. Sittu þessi, ég er að fara að passa maður, ég er. Sorry, mér brá. Toxic. Sevro, hvað var ég að sjá hérna? Nei. Oh my god. Ok, að þið getið þannig að breytt svona logs í þannig að kól, er það ekki? Hvað er? Ég spila Minecraft. Stefán, ef þú tekur bara svona venjulegt log og setur það í furnace, þá breytist það í þannig að... Það er creeper að koma í... Það er creeper að koma í kastalann. Hann skemmti kastalann. Gauðir, þessi gæi er toxic. Creeperinn. Já. Strákar, já, hvað var maður meira til að gera kvotið sand? Spicy bullet, GG. Patti pilsa. Patti. Það slendi mann hérna, what the fuck? Hver ég elska slendimann. Ekki horfa í augun á þannig að... Ég var að gera það. Ég kann að drepa slendimann. Hann heitir Enderman. Ég er að horfa í augun á slendimann. Það er gett að gerast. Ég held að þú varst að segja að þetta var fyrsta sinn sem þú spilaði Minecraft. Mun drepa hann! Það er ekkert mál að drepa slendimann. Náu þessum pulsukall, ekki pappa. Hann er að drepa mig! Slendimann er auðvitað. Ok, Stefán, ég draf þig honum. Fyrirgefðu, Stefán. Við erum allir það. Ég von HP. Nei. Ég er svo dauður. Stefán, sorry að ég draf þig. Þetta var óvart. Stefán, ertu viss það? Ég skal droppa þér lútinu þinni þegar þú kemur til mín. Ég þarf bara að flýja þannig ég degi ekki. Zombies. Danni. Já. Hvað inn í húsið? Nei! Ég þarf að taka það. Inn í kastalann. Gef mér lútið mitt. Hvað varstu með? Sverð. Þú varst að með þetta. Með þetta. Ó, strákar, það er zombie komin inn. Þú varst með þetta. Takið draslið mitt. Ég er að fara Hvernig hjá... kom zombianir? Ég er að fara hjá kreitinu. Ok, bye. Allir. Hvað er að gala? Bye. Hver er með PewDiePie skinnið hérna? Ok, please. Segð mér að það sé bara... Stefán, Þeir geta hoppað inn í baseið. Stefán, ætti að subscribe PewDiePie. Auðvitað með. Já, nei. Má ég, þú veist, mér langar svo að svindla. Þú veist, með því að adda inn, þú veist, cobblestone fyrir mig. Já, það var það. Ég var því, sko. Gauður, addaði fullt af cobblestone. Addaði fullt af cobblestone. Og ég bara pleysa fullt af cobblestone í kostið hérna. Já, gera það. Bröð! Nei! Skelli getur drátt mér. Hei, Patti Pulsa, ég sé þig. Ég er að spila Roblox og Minecraft á saman tíma. Hvað sem ég... Nei, það er ekki legendary að 5-year-old shit. Hei, þú segir þetta ekki við mig, sko. Hvað er Patti Pulsa? Hvað er sverðið mitt? Hver tók sverðið mitt? Ekki ég. Hell no! Hver tók sverðið mitt? Maður gíska að það var myrða mig. Ef þú gefur mér ekki sverðið mitt, já. Ég hætti að drepa mig, ég tók ekki sverðið. Ég held þið væri... sorry, ég held... Gaur, kannski tók ég á sverðið. Já, hvað er? Ég er að koma, sorry. Ég þarf hálfgett lútið mitt aftur sem Speedpills in Fortnite! Já, ég skal gefa þér aftur, ég ætla að drepa Sevrok. Nei, þú veist vondur! Nennið að hætta að drepa hvort annað, þetta er ógeðslega pirrandi. Nei! God damn! Þetta er helvitis skjaldböggi. Shit! Langar ykkur ekki að... Ó, það creeper. Akkur get ég ekki edita hérna í... Það drefti mig bara, ég er á 2 hjörtum. Edit-draslinu. Hei strákar, komið í Fortnite? Nei, Fortnite virkar. Nei. Það færa mig í Discord-kallið. Nei, ekki í Fortnite. Takk fyrir. Herru, ég get ekki edita hérna fucking... Fortnite er fyrir 5-year-olds. Já, eins og þig, já. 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 Það er svo dæmi fyrir að 5 ára. Þú ert 5 ára. Ok, mér vantar fullt af cobblestone. Ég veit það, hætti svo dæmi fyrir að 5 ára. Svo vondur. Strákar, af hverju er það að gera gólfið wooden? Gaur. CSGO. Gaur, ekki vera toxic. Nei, ekki CSGO. Hver fyrir CSGO? Hver er þú? Kjartan fyrir CSGO. Ég spila hann einu sinni. Stefán. Já. Fortnite. Þú ert góð með smá cobblestone, syns mér. Gett.
Geturðu gert frekar svona hreinan stein? Já, já. Strákar, ég er eiginlega að búa til mesta kastalann með að þeir eru bara að tala um eitthvað. Nei, ég... Bad, ég gei, þannig að ég þarf að... Ok, fyrstu 3 hæðina eru svona ljótur cobblestone. Og svo kemur flottur cobblestone. En við þurfum að gler líka. Gerir sagt að gler líka. Já, ég veit, ég er allan með 17 samband. Hvað reyndarðu í Búið til glugga. Ég er í fucking golden, ég manna ekki. Þið liður sem ég gera Hvað, finnst þér þetta að fyndi ekki þetta? Við erum að búið til kastala hérna, hættu þessu. Akkur er þetta svona ánægast eitthvað að búa til kastala? Af hverju ánægðar að búið til kastala? Hefur þú búið til fucking kastala? Það er gammal krakki að leika með dúpló. Hefur þú búið til fucking kastala? Það er geðvikt. Stefán, ertu komið fullt eða? Ég er Já, fullur. ok. Já, strákar, það er fullt af með... Ég er endalist að reyna að pinga item sína. Ó nei, það er fucking creeper hérna. At 300 IQ Minecraft band, hæ? Svo það er fullt af stöffi hérna. Já, strákar, ég bá með iron stöðum í skalan að krakkana með fullan á voice. Ok, já, sittu. Siltus to the rescue. Strákar, ég stalbá iron sverðun á gæjanum, krakkanum sem Siltus, ég er búinn að því. Ok, strákar, ég er að fara að klára hana. Nei, ég er búinn að því. Nei, það er einhver að gera glugga ára kastala. Ég er að setja á. Got him! En núna get ég gert þetta. Hvað? Strákar, ég ætla að ná hérna hund. Af hverju ertu vondur? Strákar, hvað eru þið að gera? Strákar. Ég er að búa til gólfið, hætti að play samt alveg start fyrir gólfið. Er einhver að gera glugga hérna? Nei. Ok. Þannig að krakki með fullan orna voice þannig að hvað er þið? Siltus. Já, hann. Já. Þannig að ég tók árt ironsverði. Ok, það koma gluggar hérna. Ok, strákar. Ég ætla að rýna með hérna... með kjartan. Nei, þú ferð ekki neitt. Og þegar ég kem tilbaka, þá eru búin að gera gegga kastala. Þú ert vondur, átjó. Danni, búið til glerið. Ég hef bara verið 22 ára en að safna öllu þessu til að finna plan mitt til að drepa þig og svo drepið þú mig. Ég var að gefa þig fullt af gleri, Stefán. Stefán, ekki fara í Fortnite. Fortnite er sökkað. Fortnite er fyrir 5 ára. Mjótt og smá fans en ekki bara vera eitthvað svona Mad Max og bara byrja að fara í. Þetta er eins og... Ok, þetta er eins og að vera með vini og sér var bara einhver random ass gæi on the street bara myndi vilja byrja með þér og hún myndi bara rejecta vinina fyrir einhvern random ass gæja. Þetta er bara einhvern veginn. Nákvæmlega. Hverjum ætlar að spila með þig eða? Hey, tók stónsvörðum mitt. Tók stónsvörðum mitt. Sorry, þú þarft ekki að lemja mig. Þú getur bara sagt. Goddammit. Já, strákar, ég get fundið kannski einhvern hund annað í væld og náðu því með bein. Strákar, ég sé ekki draslið mitt. Hvað meinur þið? Ég sé ekki draslið, þú veist, á skjánum sem sýnir mér. Hvað, höddið? Já. Sýstu vondur maður! Prófaði F3. Þú ert vondur. Nei, ítt á F1, ítt á F1. Oh, fuck. Sefró, þetta var ekki ég. Já. Just þetta varst þú. Þetta var ekki ég. Danni gerði þetta. Gleymdi. Þetta var ég. Strákar, hvernig var að búið til alveg kastala hérna? Býtu Stefán, heyrist í mér á streaminu þínu? Já, maður. Live. Þú hittir 1000 subscribers. Oh my! Það er lemja hjónar mig hjá mamma henn og pappa. Hörðu! Þetta er legendary moment sína. Stefán, segðu mér af hverju þú vilt lífa þetta. Stefán, allir, einn fjóruði partur af fansinu þínum Get back, boy! Stefán, þú sagði við mig áðan, þó að fólki vilja sjá það, þá getur þú alveg spilað það. Já, þú líka drepa mig það. Hvernig sagði ég það? Þú sagði það við mig. Ég sagði ég hætti að spila Minecraft í streaminu í gær því að allir segði mér að hætta.
Hann allir að drepa mig, þannig ég drepa bara tilbaka. Þú ert að með Ég kem að Ironsver og Glugga hérna. Herru, nennir einhver að fara í að byggja hérna fyrir innan? Þú ert vondur! Ok, ég er hættur. Ok, róa þig aðeins, krakkinn. Hvað er bara að gera slash kill? Já. Endalist á krakkan. Geir, maður fá kommandlokk eða? Nei. Hver var að segja þetta? Já. Hver var að segja að maður kom Strákar, strákar, hí á ykkur. Hver er Nei, ég? þetta fucking... Geir, Sildur. Þú getur gert svona redstone klukku til að fucking aktivita kommandlokki með slash kill og bara... Já, ég veit það, Nei! Strákar, ekki þið gera það, ég er með smá plan, bíðið aðeins. Já, ég er með gjöfhanda steppa, sko. Svona, ég er núna spectator, ég veið bara myndavelin í kvöld. Ok, ég er með gjöfhanda steppa meistara. Takk. Strákar, ég er komin í creative, by the way. Fucking Fortnite, þetta er Minecraft. Strákar, ég er með 4 aðna, hvað kallast það? Já, ég er með 4... Svona... Hvað ertu að gera, Sevrók? Hann er að skemma kastalann. Annars, Stefán, ég get búið til Hættu að skemma kastalann, annars hætti ég. Ó, ég ætla Hættu þessu, ég skal gera þetta. Ég ætla að spóna endalegt á pigs inn, sko. Ó, shit. Jó, shit. Jæ. Æ, nei. Hættu að skemma kastalann. Ok, notar... Nei, ég skal sína hvað þú geta. Sjá, ég skal kenna þér þetta. Bíddu, ég kann þetta. Nei, þú kannt ekki, shit. Hvernig á að drepa? Segðu mér það bara. Bíddu, leið mér að gera. Ég ætla að gera hann sem ítir að takkan drippið og ég ekki gæja. Nei, Gaur, settu þennan plate inn í húsið þannig að hann bara deyr endalaust. Gaur, hver er andrið að finna hvað er að gera þetta? Ég er komin með... Hver er að gera þetta? Danni, langar að joina Spoisy. Hvað mennur þið? Nei, hérna Ice Cold was Taken var að spyrja hvort það mætti joina Spoisy. Ice Cold was Taken? Nei, hérna Ice Cold is best. Herru, fólki veit Fortnite, þannig að ég sé ykkur eitt smástrákar. Og ég kemur aftur? Ég kem með í Fortnite. Ok. Nei. Ég er búinn að banna Sevrók. Ég er alveg þreyttur, ég þarf ekki svefn. Sorry vinnu, ég er ekki með neitt dóp, nei. Komið smá tími síðan að ég var með dóp, mein. Ég fór út með pening, grætti svo enn meiri pening og taldi hann í bílnum áður en ég fór heim. Nokkur bitches Þeir eru að elta mig. Já, blessa. Hæ, krakki. Mér líður eins og svona gæi sem er að flýja bara svona milli. Stefán. Og það elta hana. Stefán. Já, ég veit. Erum við að fara í Fortnite? Langt sérna maður séð þig á streaminu. Hei. Langt sérna maður hefur heitt röddinu þér. Kjartan. Okkar röddinu hefur breyst. Kjartan er enn stór strákur. Er það svo? Negið ekki við því að missa. Ég veit við förum bara upp í mót hérna. Viltu taka aðeins buxuna? Baby, leiði mér að hugsuna. Séði lapp í áttinu mér. Ég með efrur og lef svo ég fer ekki inn á skugglarar. 10-0 og skrákarnir er Strákarnir er að vinna. Er það Kjartan og Siltus skvat eða? Já. Herru, Ingi hann er á Ítalíu að hjálpa lesblindu börnum. Herru, wow, leiðu byrjum að spila Fortnite. Fóru við svona Nennar að skrifa ég að tjekka hvort að ég kann að lesa ég það spyrnum Já, opnaði óvart páska ég mitt að Opnaði óvart páska? Hvernig opnaði óvart páska? Ég mustaði gólfi Mustaði gólfi sem að rann ég svona yfir og bara Þetta er 7 GB sko Ég mustaði gólfi Ég var aftur í gæri fyrir 40 GB Strákar, við ætlum að vera matarskotið, ok? Matarskotið, þetta var rúm Æ, Siltus og Æs Kjartan Æ, núna þurftu bara brennu Já, brellu Ég fekk admininn á Minecraft það var stór mistök
Ég leit hvað mandar sem drappa, ég líka hann. Já, ég veit. Já, ég veit. Heyrist inn í mér. Já, ég veit. Auðvitað. Já, ég veit. Já, ég veit. Já, ég veit. Ég að spila native sko, það frekar óþægilegt. Ég líka að spila native, það ógeðslega óþægilegt. Það banna blokk, þannig að það byrja að blokka. Ef maður fyrir 900 1080, það minnkar 44 núna í staðan fyrir að hakka staðan. Þannig að ef þú spila 1080. Ég meira ekki því okkur, það er svo hátt heitt á 12 minúti. Kjartan. Að segja hvað við með núna? Sæðir? Salar? Það er læta siltur það. Já, það er við nýtt. Hvað er þetta? Hvað er þetta? Er ég með eitthvað matakarakter? Hvað er þetta? Þú heitir Siltus, það er nú. Hvernig gengir í fluginu? Það er matarskvall. Ég er fiskur, ég er matur. Heldur að ég er nóg pening fyrir mat? Ég er með þetta en... Já, let's go. En þetta er svona stórkur, ég var snæpar. Herru, hver er fjórði? Takk af fyrir. Ég róa, ég var að fá ekki lóta legin. Vil ég bara... Ó, Steindi. Greitt á... Strákar, mér langar að... Steindi. Það er að hækki Stefán. Stefán er ekkert að fylgja fyrir það. Stefán, lækkaði tónlistinu. Hæ? Lækkaði tónlistinu þinni! Stefán. Steini. Það er matarskvat, annarkvort matar eða nóskinskvat, við þurfum að vera í stíl hérna. Nóskin, já, ekki neitt mat, hætti þessu. Banani er ekki matur, það er kynastandi. Færa... Danni, hvað segir Kjellin? Ætlar að vera með eitthvað háa eða? Ég ætlaði bara að gefa, já... Ég er fritt á þig, sko. Ég ætlaði bara að gefa ykkur updates á kastalanum, hann er að vera beigður, sko. Kúl. Og við erum búin að yfirgefa gamla kastalan, hann er trash. Við. Hversu lengi voru við burti? Siltus, hvar er takkinn til þess að drepa? Við getum þess að beint fyrir utan hurðina á kastalanum. Blessaði meistari, hvað segir Kjellin? Já, ég fann hann. Já, verðum band á morgun. Þetta er bara einhver stóntakki, 2 fyrir utan eða eitthvað. Ég er búin að drepa hann hér, þetta var gaman. Af hverju heyri ég ekki þessum spúsíka? Já, þetta er eitthvað svona Russian Sjálf gumma. Það er ennþá hérna party failed connect. Það er hægt að hafa... Já, Stebbi, láttu mig vera partylítir og... Þannig að... Ætti svo vali. Siltus, við gætum farið í Russian roulette, það er hægt að stilla á, þú veist, random. Já, ég ætlaði að ég bara að gera það ekki. Ok, hann fór. Ég er að pæla hvað ég á að hafa þetta hótt í. Er það creative þá, eða? Þarna var hendi ykkur mynd. Komurstu ekki í creative, eða? Public party. Public? Á ég að láta public að segja það? Nei, creative Minecraft. Minecraft er ekki gáð, bara. Það sagði að Fortnite var fyrir 5 ára. Á meðan hann spila Minecraft. Hver sagði þetta? Spósi? Ég sagði það áðan. Danni. Nei, hann sagði að Fortnite... Er ykkur að koma með nammi fyrir mig? Ég vil bara Minecraft fyrir mýmið, sko. Hafða hann. Af hverju heyri ég ekki í henni með það? Ég færði hann aftur. Og færum hann tilbaka. Og færum hann svo í burtu. Þetta leika mig, eitthvað. Já, ok. Þú ert allir hann allir minn, ég bara hæ? Nei, ég var eins og alltaf að færa allan maður. Þú varst alltaf hann sem var alltaf að færa þetta, það var svo pirrandi, sko. Fólk var alltaf að koma til mín og korta, ég að það. En samt þegar þú tókst rólega að mér, þá var það ekki ég, sko. Fært að þá. Það var ekki bara Stefán eitthvað að leika sér eitthvað að fyrta. Hvað er að tala strákar? Já. Tekur ekki sökinn á þig, maður. Hvað í fokkanum er að tala? Steini, hætti þessi. What the fuck you guys talking? Nei, það vantar eitthvað fjórða gæðan.
Invite Kloppdöp-gaurinn. Nei, á ég invite Krabbaminn-gaurinn, menn það er út hérna henni. Invite honum. Ég drap hann í sin leik, sko, í slæm. Hérna Krabbaminn. Agli. Gaur. Ég er ekki með neitt gós. Mér langar í svona... Fær Danna aftur hingað. Hæ, Danni. Hæ. Af hverju heyri ég ekki í sig, ja? Kemur svo steg. Já, Danni. Já, ok. Það fór. Já, fór ekki, hann var færður. Fann ég... Gaur, ég er að fara á chatið og sjá hvort það... Fann ég ekki að spila... Hvernig þetta ekki? Láttu mig vera, hætti. Hluturinn núna ef einhver færði livestream. Ég gerði á, hvað er það að færa Stefán? Hvað er fokkin að gera það? Ég veit ekki hvað er að gerast, ég er bara hætti. Núna ef einhver joinar, þá verður hann automatically muted. Þannig að við erum í frið, fólk getur joinað og getur... Hlusta á þig. Já, ef þið vil ekki invite ykkur, þá ger ég það. Yes sir. Það er ekki meðnum. Ég á ekki vini maður, skil ekki alveg hvað það væri mér. Stefán, partí er public, sko. Hvað sagði Danni? Kemur aftur þegar kastalinn er tilbúinn, eða? Það kemur líka til. Ó, já. Hann er að vera byggður, ég er einn hérna eftir á völlum að byggja kastalinn. Það stendur þessi 14. Ja, nei, það er Patti Pulsa og Spicy Bulletir ennþá hérna, en þeir eru ekki að gera neitt. Af hverju eru þeir ekki að gera kastala? Ég er einn að gera kastala, sko. Ég er búinn að yfirgefa gamla kastalinn og er að gera nýjan. Freeman og Ice Best, þeir vilja joina Spicy. Þeir eru ungir og efnilegir og horfa hvert einasta Fortnite livestream. Livestream mig? Nei, þeir horfa á Ice Cold livestream hvert einasta. Ég vilja að joina Spicy. Já. Það er nú mál. Það er nú mál. Það verður aldrei erfitt að joina Spicy ef ég er farinn úr Spicy. Já, sjáum hvað gerist. Við sjáum hvað gerist með þessi tryouts. Sko, strákar mínir, Spicy eru örugglega bara að breytast í nafn frekar en klan. Tomper sem við, En sem ég ætla að segja. Það er mjög næs. Það er enginn að fara að joina. Kjartan, settu opið partí. Af hverju tala Kjartan ekkert? Hvernig nennir fólk að horfa á okkur vera að bíða eftir að fara í eitthvað partí? Ég veit það ekki. Ok, setjum bara fyll. Kjartan, ég er ready. Já, joinaðu maður. Ég heyr ekkert í Kjartan. Kjartan, settu opið partí. Blessa. Ái. Danni, af hverju færðu þig hingað í AFK? Ég gerði það ekki, þið færðu mig eitthvað. Viltu fara livestream channel? Eru allir í því eða? Nei, við erum allir í AFK núna. Kjartan, viltu í dörrt? Veit ég er að gera eitt hérna, þetta er mikilvægt sko. Tekur mig 2 mínútur. Henda Danna í burtu. Greið kallið. Á ég að henda hann í burtu? Nei, ekki gera það. Viltu vera ekki að freka toxic hérna? En ég á Stebbi. Já. Veistu eitthvað meira hvað interface hans Inga heitir? Ertu að meina M-Audio, ég get sýnt þér á streaminu. Basically við erum svo hljóðkort og svo erum við Logic. Já, ég er að tala um hljóðkort eða. Þetta er M-Audio. Já, ég er bara að tala til að tengja monitoruna mína. Já, hann notar M-Audio. Ég er að lyfta þessu upp á streaminu. Við notum þetta líka í streaminu. M-Audio, M-Track 2X2M. Ok, keypti þetta í Origo? Nei, þetta shoutout á Egil Hlér. Við keyptum þetta í hérna hljóðfærahúsinu. Ok, ég var að kaupa mér svona monitor á hann, ég er að fara að setja M-Audio, M-Track, eittu samt ready? Já, beti, ég er að gera eitt, bara svona... Kjartan, eittu ready, koma svo. Beti, ég er að venja þessi. Við höfum ekki allan dag, hættu þessu. Ég er að fucking skrifa... Hei, Kjartan. Ég skal senda þér þessi leikinn, sko.
maður setja 22 svona make this my one time payment card. Ég að spyrja aðeins. Ættu að kaupa þetta núna? Nei. Stærsta sjótið í heimi á minn mann Egil. Kjartan. Hvað Kjartan? Nendir einhver að kikka Kjartani? Herði. Hann partylítur. Já, svona bang, engin. Það fyrir að kikka. Blössar. Blössar. Blössar maður, hvað er það? Hann veit. Af hverju heyri ekki í þeim? Þeir eru mjútaður að tala um Discord. Stefán er í dröndi. Oh my god, Fortnite liggur niður í. Nei, þetta er bara eitthvað. Nei, við þurfum núna að fara í Minecraft. Nei. Þú ert að gera þetta bara til að fara í Minecraft. Ég trúi ekki að það. Prófum allir að restarta leiknum okkur, ef það gerist ekki, þá skal ég kúka það. Þá kemur í Minecraft. Ok. Nei, ég á ekki Minecraft, það er pointið. Ok, restartum leiknum. Ég er ekki að eyða peningi eitthvað að kjalla það. Ég keypti Minecraft til lungu, sko. Eitthvað Blockboy leiki. Minecraft serverinu verið closed eftir smá. What? Já, það er ekki reynd að spila á honum. Ég ætla að pissa með hann. Pissa í glas, ég skal kaupa þar, 5 skall. Hvað ertu komið með marga tíma í fluginu? 22 eða eitthvað. Þarftu ekki eitthvað 50 okkar? Nei. Hvað er þetta marga? Ok, ég kemst í solo squad, en ég kemst ekki í Fuck. Ég náði töfuna solo squad. Já, þá er þetta bara connection hjá ekki maður. Eða eitthvað, ég veit ekki. Fokkar heittina maður. Þú komið aftur Kjartan, eða? Nei. Tekur aðeins lengri tíma fyrir mig að opna leikinu því ég með svona command til að láta leikinn renna betur. Svindla. Tala um að crossaði fyrst ég prófaði að starta þessu. Hvað ertu búinn að vera öll að segja? Bara eitthvað, leika mér í Fortnite. Halló? Heyrist í mér eða? Ha, ekki lengur. Server mute. Nei, ég er að fá ekki hann. Segðu eitthvað. Nei, við getum server defan. Ég var mjútaður á þann, sko. Ég veit að ég unmjútaði. Hann heyrir ekkert í ykkur. Danni. Já. Þú ert kúkur. Halló? Hættið að bulla mig, strákar. Hættið að bulla mig. Danni. Já. Þú... Hættu sér maður. Hvað er þetta bull í mér hérna? Hei Danni. Ó, hérna ég komin. Invitation að mig. Heyrinn í mér á mig. Ái maður. Ertu að reyna að brjóta mig? Ég skal alveg defina þig og mjúta þig. Á chatinu og gera stream toxic eða? Nei, við erum bara eitthvað toxic. Við vorum að expósa þig. Órugur var hægt að sponsa? Já, því miður. Hvað er næsti spons? Nendur hvað þið væta mér? Já, Rómur. Ég er næsti sponsin. Sorry. Ja, hi. Með blössar. Sittu þessu, veist það er eitt sem heitir Don't Bill. Ég er enda bara Ég veit það. Mæli með því, sko.
Sagði kaupa mér alveg 500 tíðars. Hvað segirðu? Ég sagði ekki neitt, sko. Hvað segirðu? Sagði Stefán flottir maður. Mikið krútlega ekki. Ef að ég lakki á honum Donna, lakkast þú í honum öllum sörum út í rallinu, eða? Nei. Okkur myndi vilja lakki mér. Þetta byrjar að vinna að spila. Getur servum út af. Sjáumst hann. Bæt hann. Segðu núna, við erum búin að serva hann. Hann veit ekkert, þú veist, hann veit ekkert að við... Á, ég var að djóka, sko. Hæ, ég servum út af hann ekki, er hann servum út af þér? Já, hann var servum út af þér, sko. Ekkert leiðilegur Donna. Ég veit ekki eins og hvort ég sé servum út af þér eða ekki. Nei, þú varst servum. Staddi, hvað er þetta að deffa sjálfa þér? Það verður náttúrulega toxic, þessu. Sýttu sér að mjúta það eða eitthvað. Þeir allir að bulli okkur. Hvað er að droppa? Lagaði mig. Það er búið að laga, kallið minn. Ég er bara eitthvað einn hérna í Minecraft. Einnum servum. Nei, það eru þrír með mér hérna. Ég var að prófa að fara í customs eftir þetta, að tjekka hversu margir vilja að spila. Ég er í customs! Svo mikið. Ég hef aldrei prófað customs. Það er nú bara ekki verið fólkið það maður. Ég skal hosta. For free á 500 kall. For free? Nei, það er Fortnite. Já, customs. Gaur. Alex er Ef ég ætti brjálaður. bara... Alex? Ó! Alex er brjálaður, sko. Ég hati hennar Alex, sko. Veitu kjartan, þetta er læg, við getum rítið. Já, Alex að, þannig er enginn að horfa á að borða. Brjálaður. sagði það ekki. Alex. Enjoyið bara ASMR eða borða mat. Hann er líka svo sætur þegar hann gerir það. 2 HP clutch. Ég er að koma sættur. Þannig að halda að kjartan sig og skotin í Stefáns. Ég er eitthvað skotin í hannum. Ástfókin á hannum. Kjartan, ég vil bjarga þér. Náði í lúti hana. Þessi er enda á lífi. Ég enda á lífi. Ekki lengur. Já, við. Ég verð ekki á lífi. Á, letta á rýbútinn. Tekin í hittin. Miðni. Hvað er Stefán? Hvað er Stefán? Ég er Það góður. er allt saman, maður. Ressaði mig. Ég er á lífi. Bjargaði kjartan. Þurfum kjartan. Stefán, farð þú í vann og bjargað þú hann? Ég er bjargaði kjartan. Nei, þú ert með korti, Ég er að spila hérna í Minecraft. Ég er ekki einn hérna. Er ég saman? Siltus, getur þú hjálpað mér? Little help, please. Já, byttu, ég er að hýla hann. To help. Er hann? Little help, please. Stefán. Vinstra meginn, eða þú fyrir aftan hann. Nei, fuck off! Þetta er döður. Siltus, ná honum. Draumingi. Draumingi með hór. Maður er gæti mér. Núna getur við líka bjarga kjartani. Takkar. Og ég er það. Já. Æs, Kortis Best er búinn að horfa allan tíman. Þú er ekki mistari. En það, pikk upp þessu pump fyrir mig. Ég er búinn að spila allan tíman. Já, blá pump annað fyrir mig. Ég er ekki að tegja Þetta hana. er bara glætir íti blóði á þig. Var alveg til í að tegja hana, sko. Já, hún er bara Nei, ekki ha. hér þér. Woohoo, sástu það? Kongur! Hver sástu Kongur! þetta? Lilla flug. Þetta var vel gæt. Þetta var geðveikt. Sorry. Ert þú Svo að er fara líka að með- rýbúta kjartan eða? Já. Ok. Hver sé? Mér er samt Spólaðu tilbaka á spila honum. hann eitthvað. Það ekki með tjöggur þessi það ekki. Það er víst Új, að hlaup. Ég er að byggja í kringum hann. Hvað heitir Steinda fyrir nafni? Steinþór, prófa Steinþór. Steinþór, prófa.
Ég þarf að ekki. Fara og sagt þú drastlið. Hver með pumpinu mínu? Hún er hérna upp í kjastalunum, sagt hana. Ok. Gauð, þú ert að mönsa og ég er ekki með neitt nammi og þetta er enginn komið nammi fyrir mig. Ég gleymd að koma í krónu. Ég er líka með nammi. Ég skal koma með nammi fyrir því. Nei, Gauð, þú ert 12 ára krakki maður, shit. Ég veit ekki hvað er 12 ára krakki til mín. Hann hatar litlu bönni. Nei, Króli sagðist hata litla krakka. Nei. Króli er líka mistari. Ertu að expósa Króla þennan bönn? Jólatrí og Birkir, þeir vilja fara í custom, en mér langar að spila í 100 manna lobby. Ég fuck maður. Þú veist, ef maður vinnur í custom, svo vinnur maður. Þú veist, fær maður vinnur. Já, maður fær 17.000 í win. Hérna strákar, ég glemdi að sína ykkur Patreon-dótið mitt, sem ég var að búa til. Já, Gauð, þá þurft að búa til nýtt, eða ég get gert það, nýtt ról sem heitir bara supporter eða eitthvað. Getur þú gert það? Já. Hvað er Patreon? Hvað sér ég? Ég bjóð til ról sem er skammakrókur. Já, það er ekki krakki fucking toxic annars. Ég veit það, ég þurfti að láta ég let nokkra krakka í það. Út af því þeir bara hætti ekki, sko. Ég ætla að koma til hérna og ná í tugg. Já, ég er að fara að ná í treasure. Ég veit. Ef einhver vill. Já, ég er að koma til þín til að ná þess. Mætti ég síðan fá smá skot? Ég er bara með 6 shotgun og blessaðu Gvendur. Nei! Þetta er Jaramo. Hver þessi reboot man er svo pyrrandi, það er svo mikið háa í honum. Það er kjafti. Nei, það er ekki nefnir skáni. Hvað, er það bara að fara að þanga? Já, legendary pump alveg. Ég væri alveg... Maður fær skot, Hvernig skot var það? Bara allt. Blessaðu Nightbot, Fortnite-lag sem allir hunda á. Já. Strákar, hafið pælt í hvað er erfitt að svara kommentum sem eru bara eitthvað má ég spila? Má ég spila! Af því að þú veist Látið Nightbot autodetektiv að ekki spila í setningu. Bara nei. Ég var endað að segja það og svo þú veist segir fólki má ég spila og þú veist þú kannski vilt spila þú vilt alveg spila Þetta verður búinn að droppa sér. Þú vilt alveg spila með fólki en þú vilt líka alveg spila með fólki sem þú ert að tengja þeir skilur við skæmina. Þegar þú ert að spila með einhver random fólki þá ertu bara eitthvað Já, okkur ég það ég. Blessaðu ykkur neðan. Okkur ég það hérna? Okkur ég hérna að það? Við erum bara ekki litli nördar sem að þekkja Ævar. Ég er bara ekki 12 ára krakki sem er hérna. Herri, hættum henni kjátt að þessi fucking... Hérna, nei, ég er að byrja í hérna. 100 stone! Hver, það fær svo mikið út af þessu. Þú ert það svo rétt í það. Herri, tjekkum hvort þessi kúlur á henni stöðuna. Já, ég ætla að nota bara kanonu til að færa Strákar, það er bólur á leiðin til mín. Já, þú fucking... Þú bara drepur hann, skjum. Steindi, ég trú þér. Steindi? Já, herri, það eru þrjá kúlur hérna. Steindi að spila? Já, hann er með okkur. Vákomið frá þér, sjá það frá. Er Steindi actually með ykkur? Já, það er með mitt þarna í aðalkastanum. Já, hann er með okkur. Nei, ég held að vera ekki custom. Stefán? Já. Þú verður að stilla í OBS, þannig að það sést ekki allir skjáin upp á tóttinni. Ég er búinn að laga það. Takk. Ertu hættur að spila stress, Stefán? Nei. Ég mæli með að breyta aftur í native, það eru betur aftur. Ég kann það ekki. Hvað er kúla mín? Þið eru hvað að ljúa með Steindi sem ekki. Þið eru bara 3, svo er hægt að ljúa mér. Nei. Er það að fæta ykkur með það? Seindalli. Ó já. Kjartan. Já. Það er snæperinn að velta. Mér líður bara þess að sé 2018 aftur. Siltu svo Kjartan að spila saman. Já, það gerist ekki oft sko. Nei. Við kemum aftur, þú veist að við kemum aftur, má ég spila með það? Já, mínu vegna sko. Alltaf, ég held alltaf enginn að svara Ég var að bíða eftir að þú eða Stefán myndi svara. Ég var að búa eftir að Stefán myndi svara. Ég ætla ekki að chatta, ég ætla bara að horfa. Ég ímyndi vel að fólki vera bara að horfa á þetta. Það er alltaf svona í tölvunni eða bara í símanum í rúmi, bara liggur bara að stara á þetta. Veistu hvað, ég ímyndi að fólk opni þetta og gleymi svo lokið. Heldur það sé svoleiðis, já? Nei, ég man að ég var krakkinn sem var alltaf bara eitthvað
Maður spila. Nokkuð sem ég bara gleymt að loka eða við erum með multiple tabs á þessu. Já, ég var að lurka menn ég var hérna bara farinn. Erum við að fara upp aftur póla eða? Strágar, maður fór fucking shotgun sko. Haltu kjáft, nei ég er að grína skamni. Ég er ekki með Já, þú varst alltaf að koma að spila, svo varstu bara svo, ég er með 6. Svo varstu bara svo kaldæðin að þú fegst alltaf að spila með hann. Já, alltaf er ég að kjafta ykkur eitthvað. Þannig fegst að joina, þannig fekk hann að joina Ice. Fuck ég. Það verður ekki custom, ekki í bili. Já, Kjartan. Já, hætti með henni kjaftaringir. Stefán ræður þessi. Ég byrjaði bara ekki randomlega að spila þegar það var ekki neitt að gerast á streaminu. Ég man að ég spilaði með Glazebox og Stefáni fyrst og við vorum að leita crossbowinu. Já, þú varst að spila í eina fyrstu streaminu sko og ég var að klippa eitthvað svona edit til að setja á Instagram og þá var eitthvað Kjatti Munkur. Kjatti Munkur. OG name. Svo það er gæði en hvað segir þú Söldur? Varst þú að spila og var enginn annar að spila með? Var lítið að Deilum á. Þú veist, öll streamin er svona með 1000. Hæ, gaurinn að koma upp til þín að bolta. Ég er að koma. Komum til mín? Nei, hérna, Söldur. Man ekki alveg hvað heitir þetta moment, sko. Elias Brím. Þekkir Anitu Brím, við erum skildir. Söldur, ekki deyja. Hanskunum hafið. Kjartan, ekki fucking deyja. Allt í kjafti. Ég fór hann heldur kastala. Er hann ekki, hvað segir það? Ekki nann að gera hann að kastala? Nei, nann ekki bara einn. Steindi, ég er að fara að reviva það, sko, þú ert alveg. Náðu þið kortur mína? Já. Ég ætla að fara að hinga bara á Frosti. Náðu þið kortur hans? Já. Gauð, næs. Ég var að trubla mig yfir, þannig að ég hugsa að allir maður fyrir degi. Já, ég var að fucking kalla á fyllu. Það er... Ég sagði nei. Það var hann uppi, notið það. Nei, gaurinn var þarna. Það er annað hérna bara hlýðin. Jólatré er að spyrja hvort það verður custom. Ég sagði nei. Jólatré, haldi keti. Ég er ekki með neitt lúk fyrir það. Vertu bara þakkláttur að ég sé að berga þér hérna. Ég er ekki að fara að gefa þér símanúmerið, hvað heldur ég sé? Hæ, 775 eitthvað. Ég skal gefa þér símanúmerið hans. Þegiðu Kjartan. Veist þú það? Elias. Já, ég er með það. Nei. Nei. Stefán, má ég segja númerið þetta? Nei. 775, það er eitthvað 775. Já, það er eitthvað 775, ég þarf ekki að segja þetta. Nei, ég má það. Hanska. Jólatré brjálaður. Jólatré, chilla. Það er sem 775 téllu. Já, símanúmer 775 téllu. Jónas sagði sub Aron CX, skjá maður. Er infantry rifle ekki orðin ógeðslega góð út af... Eja. Jú, en þeir voru svona aðeins að nerfan í þessu öllin. Hei, Koddur, leið mér hans að horfa þig. Elias, viltu lut? Silli, Koddur innan. Koddur innan niður og horfa mig. Það er backpack hérna fyrir einhvern sem carry. Koddur innan niður og horfa mig. Vertu hana. Haha. Það er kannski meira að fara út til því. Ná, það er svo easy. Hei, vá, hvernig er ég með 2 kill? Ég skil það ekki. Þú ert bara kóngir, það er ástæðan. Það er svo pirrandi að geta bara með 6 fucking kills. Stráðan, nennið að, þú veist, invita mér inn í partíið, þú veist, inn í leik bara. En Stefán, má ég spila? Ég horfa alltaf á streaminu. Haha. Ef það væri ekki fyrir fólki sem væri að horfa, þá væri við ekki neitt. Ég veit. Og ég sé með annað pressure. Æ, ég er að fá svona pixel glitch. Bara svona 300 pixel sem er ekki að lótast þarna hjá mig. Boys, komið, ég er með treasure. Er það hérna? Inn í sónunni? Sevra, þú drafst mér í Minecraft, þú mútt ekki spila. Og ég spila það. Afleiðingarna einar, gjörðina einar, það hafa afleiðingar. Fokk, hvað er til? Hérna, ég ætla að beila á Rift to Go og taka sniper í staðinn. Eða vill ykkur Rift to Go? Það er ekki að vera rebootar. Ekki nota Rift to Go núna. Boys, ég er komið með sniper skotina.
Ég með 13 snæpurskot. Hvað ertu með mörg stig að rýna, Silli? Ég spila Danni, hvernig... Hann hvítur þessi gæði. Farðu í siplanið, þú tekur ekki dæmis fyrir það. Ef þú hoppar af. Gvendur fan. Gvendur, takk maður. Án þín væri ég ekki neitt, sko. Strákar, þið eru alltaf konni bara lengst í burtu frá mér. Hvað tekur langan tíma fyrir reboot vann að hlaða? Ég myndi þetta meina það. Ég verð að hækka í Danna, sko. Það eru vondi kappa. Skítur. Eða kjartan. Ég er að fara að sækja kortið. Strákar, hvað er Stefán, beilaði, Stefán, beilaði. Stefán er ógstofan. Nei, ekki gram. Stenni, beilaði. Þú segir að beila. Spammaði klingurum á það, ekki? Þú ert Gucci, hvað gerir það? Það lengdi sem gæði mig bara. Þú getur boltan einu meira. Fyrir allir mér. Nógur ég eitthvað. Pick it up. The process it up. Kjartan, ég vissi ekki að það er svona mjög. Hvað er það aðeins? Tekinu jötinn. Stefán er ekki liðsmaður til að, já, jú. Já, þú veist, þú getur hann. Stefán! Hann er hatta inn í vegg. Nei, þú Stefán! döður. Nei! Hvað rugglir það, sýttur? Náðu rýpkarti, alls þú getur samt ekki ressa okkur. Lífaði bara leikinn. Það er gæði svona það. Þetta er eitthvað besta edit sem ég sé í langa tíma. Það er Hvað sjokkan er edit. kortið, sýttur? Ég finn það ekki. Þú er búinn að pay. Geir, ef þú vilt stormpush þetta, ekki það. Ice Cold is best ice. Það er búin að breyta nafninu. Stefán er ekkert að fylgjast í chatinu, gaur. Ég er að fucking rush ekkert, gaur. Ok, þetta var svo Steini, það er meira lúta núndi. Það er meira lúta núndi. Já, ég þarf þetta að lúta ekkert. Jú. Kannski er heals. Fuck. Geggjaður. Þetta var eitthvað Það er allir að backa fyrir kastan, sko. Það er allir að... Ég skal bara lesa chatið fyrir þá. Ok, takk. Ég skal bara lesa chatið, það er allir að kvarta. Ég gef Magnús fólki var ekki að vilja vita hvort að hann má taka leik. Ekki Hann sagði bara komin aftur. Ef hann heiti... Hvort ég má taka leiki. Ef hann heiti Magnús Mikksson, þá skal ég segja já við því. Ef hann heitir Ice... Mátti ég ekki vera, eða? Var ég ekki næstu til þess að koma inn, eða? Danni var næstu til að koma inn, en Magnús var ekki búinn að spila neitt. Þetta er smá klemma sem við erum í. Já. Þú veist, fæ ég mod í... Þú veist, á streaminu, eða? Gaur, ég er með 9 HP, þetta er fáralegt, sko. Steppi, þú ert með þetta, hafði með sjálfströst. Ef ég vinn þetta, þá veit ég ekki Þá donata ég fucking kidneyinu mínu. Ok, nice. Til þín. Og hvað anskotanum á hann að gera við það? Fucking selja það ekki, græða smá peninga. Gaur, þetta fá mér smá mat á meðan, því hans. Steppi er bara skrim, sko. Kann hann bara borða á meðan? Hann er ekki skrim, það er 6 skurðin eftir og Somni er ekki byrjað að múa, sko. Hvað má kallinn fá mod eða? Bara blöðlega segi það. Þú maður tala sjálf að segja mig. Ey, Brella, gott í hérna AFK Discord-serinn. Ég vonast ekki heilt hlið eftir. Það er kannski inn í kúlunum, Stefán. Ég er að klára challenge, spinnas. Farðu að droppi, kallinn minn. Ég er að klára challenge. Ási, ég þarf eitthvað að droppa á mig. Nei, sendu út með það. Ertu með campfire? Nei. Svo vil ég að fæta hann uppi. Það er gott fyrir mig. Það er bara tölulega eftir, sant, sko. Sér þarf þú að fara að sleikja upp bara. Þú ert þá að geta sleikja upp slurp juice eitthvað þannig, sko.
Ég kemst ekki undir þetta tríða. Hann missi kúluna, sko. Steindi, fara til vinstri. Líð eftir því. Hvað er þarna vinstra meginn á vaffinu? Fram að núna. Þarna, nei, vinstri. Þarna. Það er bara beintir ofað. Hún er með drullu saman, sko. Og ég bara brella segir, þú skil ekki neitt hvað hann er að segja, en þú veist. Hvernig er ég ennþá fucking lífið, strákar? Kjartan mun fatta, þetta er vond hættu, What? Falcon Heavy er fyrir Kjartan mun fatta, já, ég skil. Falcon Heavy. Já, mér langar að sjá þetta. Já, Steini, ég myndi slökkva. Þið vitið að það er í beinni með Falcon Heavy, sko. Já, eftir 90 mínútur. Takk fyrir þetta, Magnús Máni. Gæri, ég var að horfa á þetta í live reaction eða eitthvað. Ég held það. Falcon Heavy, það er bara eitthvað svona gameskip sem einhverjir kúlar horfa á. Þetta er Elon Musk, þannig að... Ég er búinn að lesa æfisögu hans fucking sexinu. Ég er búinn að hlusta á æfisögu hans hljóðbók fucking oft, sko. Pabbi! Já. Herðu, Spicy Bullet. Ég er pabbi. Þú ert lesblindur og getur ekki fundið þetta. Oh shit, hann er í siplunni. Já, bröðla, fékkstu ekki stígarna í gær? Nei, áðan. Þegar ég fór... Nei! Þetta eru bestu stingur sem ég hef fótt með sér. Paranoid með Falcon Heavy, sko. Fuck. Tveir eftir, dóiði, en að dáin, eða? Bindi, hvernig geta allir bara að tala hérna? Unmuted. Unmutaði þú þá, eða unmutaðist þér sjálfur? Nei, væta mér strákar. Já. Vá. Takk, Gvendur Gaming. Ég var að fá banan. Takk, Sevrak. Þetta er svolítið sticky situation, Danni minn. Matadrasli. Hver mutaði Danna? Ég defa. Ég ger ekki neitt. Danni, ég þarf bara að gera opið partí. Danna. Ja, Danni. Fyrstu móna. Hei, Maggi minn, tjóna. Er það ekki fyrstu kemur fyrstu færi eða bara? Getur ekki bara að opna partíið? Partíið er opið, ef sér... Hæ, Rannveig Bjarnadóttir. Já. Ég er að tjóna hérna. Partíið er opið. Partíið er opið? Partíið er opið. Koma svo, please here. Yes! Anskotin! Yes! Wow! Kjartan, er það að vera fucking matur? Nenni að vera matur. Við erum... Sérðu þessa keik aftan á þessari? Nei, ég er ekki ríðast. Kjartan, við ætlum að pusha alla svona bananar. Ok. Þurfum að hafa sögum pickaxe. Já, banana pickaxe líka þessu. Nei, ég er með hann að bleika founders pickaxe. Já, ég á það ekki, en ég er með þetta sko. Kefti banana pickaxe fyrir mig, ég skal nota það. Já, kefti líka fyrir mig. Þú ert með kód, ekki við. Eitt fyrir að konga. Upsi. Veitlega stans. Ég finn ekki á hérna. Það var eitt gildir. Það er að geta, sko. Strákar, eru þið hyped fyrir Falcon Heavy? Upp í 15 mínútur. Nota þetta fljótur. Sildis. Þú hast ekki giftar, já. Kjarta, nei þannig að Sildis. Já, þú ekki. Kjartan og bara eftir að... Hvernig getur þú sýnt pickaxe? Veitu, er hann farinn næðinni? Já, ég fæ... Kjartan, er hann að septa frendi? Nennum að því, já. Já. Searchaði bara hérna Falcon Heavy Lunch. En hvernig getur þú sýnt pickaxin á streaminu? Þú þarft að kaupa það, sko. Það kostar alveg 15 V-Bucks. Óhóhó! Hvað? Þú voru nánast helviti tíma. Strákar, hvernig hann að gifta mér píl í pickaxið? Pítur, Kjartan, ertu með kattflip í móti? Já. Ok, starta mótið mér að gera það á sama tíma. Ég held að andlitum hans bara brotnar. Já, takk! Það byrði ég að loka Spotify og Chrome. Nei. Ég er ekki búinn að láta stynsk. Sér hausinn? Nei, síðan er ekki kallið minn, sko. Ég er ennþá lótti. Allt í. Af hverju getur þið ekki byggt? Ég er að reyna að byggja. Þannig að ég er ekki kreatív lengur.
Og ég er að reyna að vera fyndinn, það virkar ekki, oftast. Það var ekki pólar. Þannig þetta var ekki nógu gott. Ég veit það. Þannig þetta er bara ekki auka hljóðið þegar maður bara haldi kjafti hann í lim. Nei, ég er að grínast maður, chilla. Já, bara, þú veist, ég er að nota kótið, þannig passaði þig. Ok, takk, love you. Þau eru svo toxic að Full homo. Ég sagði love you, full homo, það er ekki toxic. Nei, þau eru yndislegir strákar. Og ég var líka að gifta Siltis bananapökusi þannig að þú veist. Ég er okkur gift, það er ekki mér. Ég hef aldrei fengið gift. Út að ég þekki bróður hans eða hvað sem að æfa það. Bróðið bróður minns. Ég fór inn aftan í kastanum. Já, gaur, ég þekki mömmu þína, vissu það? Það að láta mig kaupa ekki hann. Já, hann besti vinnu. Frella sagði eitthvað við mig. Ég er svo dög. Það er svo mikið af bönunum mína, er verið að streamsnæpa okkur eða? Bananus getur svo stórt, sko. Birki, ok, Birki Ringi, takk fyrir að streamsnæpa. Gefa mér killið. Var það ándags ekki sem hét Birki Ringi sem draf þig? Já, hann draf mig. Nei, hann draf mig ekki, ég draf hann. Hann kom bara til mér og dansaði. Guðs, fólk vill annarkvort hatar fólk Minecraft eða elskar Minecraft, sko. Hann vill ekki Minecraft. Jú. Hvað er kortið skemmtans? Kortið mitt er kannski alveg að nýtt. Helmingin á skjánum. Sérstaklega þegar maður er stressed. Gauðin, hann er einhvern veginn að kortið mitt að gefa mér eitthvað. Og náðu þetta. Já. Þannig, ég skal bjarga. Ég var snæpar. Danni. Ég er að koma, róa þessu. Takkir hérna minn, fljótt. Steini! Hvað er þið? Steini, þú væri búinn! Steini! Steini! Hann er að koma núna. Ég er að fara að finna þess að þetta gæða, let's go. Hvað er kortið? Það er uppi og það er búið eftir 26 stugum. Ég verð að bjarga Kjartan. Mamma, akkur. Æðu. Ég er með launchpad, ég er að vera komin. Hvað er fucking kortið? Kjartan, ég er alveg að vera komin. Hversu óvarlega er það? Oh my god! Hann voru 6 sekundir eftir. Náðu þetta medkit. Strákar, Já, hann var mér. Hann var 6 sekundir eftir. Ef að glæta okkur staðið það? Já, býti, ég er samt svona eiginlega dauður núna. Það verður að fara að rassa mig. Ég ætla að koma með hann aftur. Þessi kort er svona svo léleg, skilur. Hvað er reboot-vagnin í Solti? Ég er að koma í reboot-vagnin hérna. Já, þú veist, ég var reboot-an hérna eða annar staðar. Fara frekar bara í Solti. Ég er að reboota þig. Kjartan, heldur þú mikið upp á Birni eða? Svo 11 mínútur og Falcon Heavy er að fara í loftið. Það verður að skjóta mig, strákar. Það er enginn að fara að næna að hjálpa þér en... Nei, ég er að grínast. Gaur, ég er daur. Ég er ándastuð. Gaur, ég er daur. Gaur, ég er daur. Gaur, ég er daur. Ég er ekki með Daniels. Gaur, ég er daur. Nei, ég er daur. Óttu mig vera, ég hef ekki gert ykkur neitt. Kjartan, ef þú reviva mig, eða þú veist, ef ég dey alveg og þú reviva mig ekki, þá er það big disappointment. Já, Gaur, næði vallask. Ég er alveg fastur í kóma akkur núna, at the moment. Smá stykki. Ég er í fjósinu. Ég held inn í fjósin. Já. Já, þetta er fjós. Vá, killstík. Ég drapa hann ekki einu sinni. Ætlar einhver að koma með mig aftur eða? Hvað er kortið? Gaur, ég segi bara fuck you, bro. Hvað er kortið hans þannig? Þú veist að þú þarft ekki kortið hans, þú getur bara að fara að og ná honum. Ég er búinn að taka kortið. Já. Það er rústan með þess að Vítor. Já, förum Ég ætla að taka það. Ekki, ja. Það eru bútað með einhvers annan staðar eða? Virkir að vara streamsnap. Fara í hérna... Er það í sónu eða? Saltið í sónu, það er svona að vera að segja. Hvað er hann í þetta?
Ég ætla að... Ok. Strákar, komið í solti maður, jésús, hvað það ekki? Chilla, maður. Ætli það reviva mig í solti, eða? Já. Ég ætla að segja góðstrykk. Farið í shifti í staðinn, Stefán. Það er jafn mikið að gaurumar. Quick maths with Kjartan. What the? Hvernig náða hann þér? Hvernig? Herðu, það er 4 kúlur hérna, Stefán. Nei, Sildi. Ok, strákar. Það er bara að reboota mig eða núna eða? Ég dó á leiðina þegar ég var að segja mig góðstrykk. Ekki getið þið nokkuð sótt kortið mitt. Þú varst, nei, Stefán, þú varst skotinn, þú veist, öll skotin hittið þig í loftinu. Hvað er kortið? Það er gilsið lent að mér að tók fucking kúlur. Hvað er kortið? Fyndu það? Það er í salti, það er hérna. Markaða. Go get my card, please. Tökum þessu kúlu fyrst. Það er bara hægt, það er offline. Ha? Já. Passa að það er gaurar svona norði. Þú er 50 sekúndir til að segja kortið mitt, Sildur. Sérðu það ekki á kortinu það? Já, núna. Fannstu það? Er það ekki hægra meginn þig? Blessaður, alveg snolli. Nei, byrju, ég sé það ekki. Hvað er? Fannst það hér hægra meginn? Það er ekki farið, sko. Nei, þú hefur 20 sekúndir. Það er það hérna. Ég sé það ekki. Sækja það. Sildi, þú ert að kolvi þessu stað. 136 metra. Ég sá það. 90 metrar. Hjörtur hann með þetta? Ég vil taka lútan, sagði hann tekur. Ok, let's go. Náður því? Já. Solti, farið solti og rebootað mig. Veitu hvað gerist ef ykkur rebootast á sama tíma og svona akkurat sömu sekundi og ykkur drepið senast í það? Ég sá það. Það var 7 mínútur í þetta. 7 mínútur í þetta. Ég getum svona actually testa það í custom. Bring me back, boys. Þegar ég er hetjan hverfinu. Kjartan. Þú ert með svo rosalega mikið af vídeóum inn á channelinu þínu, ha? Já, ég veit ekki. Boys, ég er líka með campfire. Ég var að fatta því að spawnið náttúrulega fullt hell. Ok, ég er svo spenntur. Ég er svo spennt, boys. Já, ég er að fá úður komið. Nei, boys, ég gæði hann silti sig bolta sinna. Maður fá campfire ekki? Siltus. Við erum núna 2 bolt. 100 hell. Maður fá... Nei, varstu ekki að segja að það var með check? Já, ok. Ég er núna trackið. Já, ok. Ég ætla alveg nota hans. Það er ekkert verið að deila. Nei, ég er bara með gráa pistol, sko. Það er ekki bara gott. Nei, ég á siltistunum bara verið með 100 hell. Það er okkur ég að drika Big Pot núna. Og já, ég draf þessum 2 streamsnæpura. Hæ! Ég satt ekki vissum að vera að stýra. Hæ! Nennir að Nei, það þarf samt að vera að ég var ekki eftir pickaxe. Þetta er samt svona low-key þægileg pickaxe. Það er gæi hjá mér. Ok, on my way. Gott að sjá það. Ég er að koma stráðar. Ég líka. Nei, hvað er bara skaut pump? Það er inn í hann. Ég skal bara fara í þetta mess. Þú veist, tekur ból er ekki lengur damage, já. Nei. Steppi, þú ert með þetta. Nei, spóðsum mig. Láttu mig vera, krakkar. Já, ég var búinn að segja Þetta streamiðu næsta fimmtudag. Það er svo mikill háið ykkur strákar. Fuck. Lækkaðu í okkur, maður. Ég ætla að losa mig undan bananum, sko, þetta er svo stórt. Hæ, Magnús. Strákar, það er mataþema og ég ætla að vera dörrburger. Mataskar, ég er bara svo þykk.
nenni ekki að sjá ekki bara 1/4 skjána mínu, sko. Já, Gaur, vertu Ég nenni fucking ekki að sjá bara tómatakonan. ekkert. Ok, við getum nátt íþróttaþema. Höfum íþróttaþema. Stefán, þú sér Nei, stopp. Siltus var fullkomin, hann var tóm. Jólaþema. Nei, Siltus var tómatagæn, það var geðvægt. Mataþema, ég er bananapiki. Siltus, tómatagæn. Nei, Gaur, við erum með bananapiki, þetta er perfect, sko. Ok, Er þið ekki íþróttaþema. hyped í Falcon Heavy í loftið? Já. Danni, það er íþróttaþema. Já, hvað heldur að ég hafi einhvern íþróttaskil? Litli fucking tómaturinn. Já, ég skýði. Við erum þrír allir sama manneskjan. Nei, þetta er skýði. Hérna, Ég held- við keiftum þetta í hljóðfærahúsinu. Ok. Hvað kostar þetta, veistu það? 20 skall eða eitthvað? 20? Ég veit það ekki, maður Já, ég spyrja. eitthvað svona 15-20 skall. Farðu bara á hljóðfærahúsinu.is. Hvað er það að tala um? Ég var að kaupa. Hvað með klúkast? Hvað segirðu gott, Aron uppi? Gaman að sjá þig. Hefur eitthvað meira að Stæli segja? XLR tengi og eitthvað. Ekki? Hei, meistari, sem er að horfa á þetta, fór ekki slökka á þessu. Eða lakki í þessu. Heyri bara ykkur gamlega kalli. Ég er bara stressaður þetta, þú veist, gameskip að springi eða eitthvað shit. Það er ekki að fara að springa, sko. Gaur, þú veist að ég samt svona takkar á símanum að lakka. Er einhver, þú veist, er einhver í Falcon Heavy eða er hann bara tölvustjórnaður eða? Það er bara einhver abaköttin hann það. Gaur, við erum að horfa á þetta Þú núna, veist, er einhver í honum? Er einhvað dýr eða einhvað, þú veist, í honum? Er einhver í Falcon Heavy, manneska eða eitthvað dýr eða? Þetta er bara geggjur spurningar, því miður erum við ekki með svar við spurningunni þinni. Það er full tryhard. Það eru 12 mínútur í þetta. Who cares, bro? Það eru 2 Gerði, ég vilt að við getum séð þetta. Ég sagði fyrir full tryhard, þetta er stökkut. Býtu, ef að jörðin var í flut, þá getum við séð þetta, eða það ekki? Það er ekki hægt að spóla tilbaka í streaminu. Jú, Kjartan, með þessu logiki, þá 50 ætti hann okkur þess. Nei, þetta eru 12 mínútur. Nei, það stættur 1 mínúta hjá mér. Það er 12 mínútur, sko. Já, þú bara líka eitthvað abbi eða eitthvað. Kjartan, það er ekkert að ég að vera abbi. Á því sjálf? Já, næs. Gerðu ekkert sem ég geti gert til að geta hjálpað, sko. Af hverju stendur 1 mínúta hjá mér? Þú bara ekki abbi, ég var að segja það. það. Í smá leiðilegu dóti, sko. Ég byrjaði að stríma og það var enginn sem kom inn í stríminu, þannig að það var eins og að bjallan var eitthvað bil. Ég fekk ekki bjallana, sko. Ég er ekki búinn að fá hana lengi, sko. Ég fekk ekki notification, sko. Oi, þessi gæði svo low. Þetta er með lélegu skvati hérna, jésús. Hei. Hvað gagnast þú að gera þetta, steppi minn? Já, það er ég ekki grann. Ég... Afsaki. Lútleg. Það hnerraði það afsökunni, það fyrir bara hinum inn á mappinu. Komdu hérna. Það Hann eru fór 2 trappinni. mínútur hann fyrir loftið. Ég er að drepa gæðina. Það var verið að... Það eru 47 sekundur til að fyrir loftið. Það er gaur hérna, sko. Kjartan. Ég er ekki að jóka, sko. Eru það að horfa á livestreamið? Nei. Það eru 30 sekundur þá til hann fyrir loftið, sko. Nei, það Já, guðs, það er geggjur snill, sko. Það er geðveikt, sko. Það eru 10 mínútur, 45 sekundur. Hann var litli gæinn í streaminu að segja 30 sekundur. Herru, af hverju sé ekki gæðin sem ég draf? Og þegar hann fór í... Þú fær 90 damage ef þú ferði hérna... Trappi sem ég er þarna. Erum við að fara... Það er Vatsparty. Það er 10 mínútur í þetta. Ég og Siltus á móti ykkur tveimur. Nei. Í hérna killkeppni. Nei. Við erum... Þá er... Nei, killkeppni, fattur ég. Ég og Kjartan á móti... Siltus og Danna. Ok. Þú ert að horfa á eitthvað annað stream en ég, sko.
Já, ég að horfa á eitthvað annað sko, Space in the Universe. Stefán. Já. Hann kominn í loftið sko. Já, ég að horfa vitlaust. Þá erum við bara 10 mínútum eftir á. Já. Nei, hann bara í fucking framtíðinni. Veitu, af hverju ég ekki í partíinu, var ég kikkaður eða? Já, ég kikkaður. Heyrðu, þetta rétt hérna. Strákar, við ætlum að horfa á þetta. Allir að horfa núna. Þetta á reaction party. Haltu á sjafti. Þetta klikkað. Sjá þetta. Hann fara á Þetta magnað. Þetta bara eitthvað gameskip að fara upp í loftmaður. Hver mikið drullu saman? Þetta spennandi. Spennandi að horfa. Þetta bara eins og þú ferð á flugvill. Hún fer á luft. Þetta geðvíkt. Þetta magnað. Þetta bara að brjóta blæði mannkynnsjöfni. Enter core at deep throttle. Var einhver annar sem 33 seconds into flight. Under the power of 5.1 million pounds of thrust, Falcon Heavy is headed to space. Keftu nýja törnu og lífa það síðan. Throttling down at T+4 Hey, Maggi, Johnny. Þannig að invita mér þá. Ég get ekki einu svona lífa partíu. Gamli, það opið partí. Partí public. Bara fyrst í Johnny. Wrecked. What? Hætli ekki Magnús. Strákar. Sorry með mig, en Aron ætlar að spila með okkur. Þetta aðeins. Magnús Torri. Nefnir að segja... Þú ert ekki haha rekt æsi, það ekki? Ertu online, eða? Þú ert ekki haha rekt æs. Hann komin 30 km upp í lofti. Aron, viltu spila núna? Viltu spila núna? Já. Ok, það var ekki haha rekt æs að Jónaki. Aron Ökkvi er að fara að joina, þannig að ekki settu private party. Gauður, akkur fyrir ekki bara í kreitið eða eitthvað? Já, trú. Við tökum kreitið. Hann sagði þetta. Förum í endgame rotations, bara allir. Bara, já, move zone. Nei, ég er ekki að kreitið. Jú. Nei, Stefán. Stefán, það er geggja parties fyrir Arena, sko. What? Ég meina það. Hvað er... Ég næ ekki til Johnny, sko. Stendi. Já, þurfum við að gera partíið opið, strákar. Partíið opið? Strákar, það er enginn að vera kreatív. Jú. Steini. Gaur, Stefán, langar að vera betri eða ekki? Mér langar í fucking alvöru leik. Hvernig heldur þú að vera góður að það ætla bara að sitja í einhverjum helst pubs alltaf dag? Hann komin í eitthvað 70 km yfir. Það er bara ekkert spennandi. Þetta er spennandi, sættu þið. Þú situr ekki á flugvill að fucking horfa á flugvélina að fljúga. Já, en þú veist, er flugvélina að fara út í game? Nei, en hún er að fara upp í loft. Það verður að brjóta blaðirna í mannkynnsögunni með endurnýtanlegum eldflögum og Kjartan árum veist af barnabörnin eftir að vera marsbúar. Það er geggjað, en þú veist. Búin að hugsa allt út greinlega. Já, við erum að fara nýlandi að vera mars. Það er bara eins og flugvél. Það er bara eins og flugvél. Þannig að þið ætti ekki að vera. Gaur. Hvert er Falcon Heavy að fara? Langar með þín og langaði, þau vissu ekkert flugvélar. Nei, ekki, já. Það sem er með mig að vinna, veistum, maður horfa á... Jú, allan að langaði minn vissi hvað flugvél var. Hey, Stefán, by the way, Aron er til í creative. Stefán. Langaði minn dó í flugslýsi, þannig, nei, hann vissi alveg hvað flugvél var. What? Ok, langaði. Samsíkist. Já, þú veist, ég er að meina, þú veist... Enginn er starta leiknum. Nei. Þetta er ógeðslega gott. Er þetta komin? Það fleiri að tjóna. Nei, það geta allir tjóna. Ó já. Það þurfa bara að býða það getur að leikurinn rýst þessu. Ó já. Hver var að byrja þetta? Ég byrjaði það. Blessaður Aron. Veistu það, hann getur... Gaur, Hann tjónar að spekla. Hvað segir Aron? Nei, come on. Var leikurinn að krassa? Leikurinn var að krassa. Flóni er komin aftur með.
300.000 að horfa á þetta. So you'll see the side boosters on your left and right screen. Side booster entry burn has started. And there's the re-entry burn beginning. Hvernig 300.000 manns að horfa á þetta? Stage 2 trajectory nominal. And the re-entry burn is complete for the side boosters. Now coming up in about 30 seconds, the center core, which you see on your center screen, will begin its re-entry burn. Aron að fara með mér í arínu, sko. Aron, hvar ertu? Þú hvarfst. Hvar ertu? Stage 1 entry burn has started. Side boosters are transonic. Blessar, 20 And there you can see the TV re-entry 10. burn for center core has begun. Geðveikt. Þetta er svo geeky, sko. Svona. Aron. Aron. Hi. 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 Ok, MP. Hvað er Gunsi B? Sælir! Halló, halló. Hvað segir Kjellin? Ég góður en þú. Viltu matarþema, íþróttaþema, vélmennaþema? Nú við? Hvað, búningarnir? Við getum átt vélmennaþema. Ég er bara til í hvað sem er, sko. Og ég vera eins og þú, eða? Ef þú ert svona vélmenni, þá get ég verið, þú veist svona vélmenni, skilju. Gauður, ég er með 100... Hvað ertu með mörg stig? Ég er með 235 núna. Vá, það er klikkar, sko. Því ofan sem við kemst, því meira kostar fucking Victoria Royale, sko. Each elim... Í fyrstu þremur er limmin ekki neitt, ja. Ég er 190, held ég. Breyndi því núna. No, what's up? Klagga boys. Hvað er hans að frétta? Hvernig ertu? Þó við týnust í myrkrinu, finni hver sem ég stefni, því ég veit þú varst um mig, þú varst um mig. Þú gerir þetta mig, þínu bönum, þú varst um mig, þú varst um mig. Sorry. Þetta Ég er er klár. Út. Ok. Ó nei, stream er að laga. Ég frétti að Hatti Hamlet væri
Það eru geggjaði staðir þegar þú ert í svona arína. Það er bara þess að bolta sko, það er ekki góður. Þeir eru nefnilega happy sko. Við erum ekki einir. Ég kom með Mimi. Very nice. Ég fylgði að það er að stríma þetta dag sko. Hvað með skóla en það þarf ekki að vera í skólanum núna. Ok, það er rocket á leiðinni. Er hún til þín eða hvernig er þetta? Ég er góður. Hitt hann fyrir 40. Þetta er svo shit loot sko. Hann er þarna. Ég er að koma. Ertu búinn að finna bolta? Nei, ég er búinn að finna vondakall. Ég er að fæta hann. Ég er að fæta vondakallinn. Nei, það er að koma til mín. Ég er að fæta vondakallinn. Ó, já. Það er mín hérna. Það er undir mér hérna. Please help me fight the vondikall. Síðan. Síðan, takt hann. Út með hann. Það er að fyrir reboota vinnu sinn. Þeir eru með mig. Nice. Sorry, netið er eitthvað tregt. Hvað segirðu Vísli? Ég var einn aftur eða? Ég er bara að fara í venjulegt og... Hvað segirðu? Ég var einn aftur að fara í venjulegt og... Þú bara, segir til skam. Ég veit ekki hvað sem Allir sem eru með okkur, við erum með allt fanbase okkar á YouTube, skiljum. Ég skil ekki af hverju
Happy. Ég heyri ekki þér. Það er að mjúta með þess. Hérna. Hvað sér þau? Þú ætlar að spjalla við konuna eða? Það er svo að tjekka á henni. Sorry, laggi. Hvað er að lagga þér, sér þau? Netið. Sorry, þetta gerist allt hérna bara þegar netið er eitthvað að flokkast. Það er búið að gegja netið allan tíma. Ég er of low. Það er svolítið að liði hérna. Fallið norðurljós. Ég er með fínt ping sko, þannig að ég skil ekki alveg á ég. Þetta var fucking slæmt sko. Er eitthvað að hakka netið mitt eða? Sorry, laggi. Komum pumpu. Nei, en ég með sem G. Pumpa hérna. Það er gæi hjá mér sko. Ég heyri í honum, veit ég hvort hann veit af mér. Hann veit af mér, hann heyrir mér. Báðir. Hver í fokkanum er þér? Gert. Það er að ressa gæðan. Er hann að rífa af vinsin eða? Það er að giska á það. Gullpumpa. Let's go. Næ ég ekki kortinu hérna? 30 sek. Tók hann. Hvað er kortið? Uppi?
Hvað er kortið? Það er hann uppi. Ég er að ná því. Hvað sjá gæjan og svona? Nei, ég er að ná kortinu innu. Það er búið. Nei! Fuck. Það er bara gæjan annars sem er alltaf. Ég er með hann. Nei, come on. Herri, streamið er aftur komið í lag, greinlega. Það er ekki að lagga lengur. Þetta var stuð. Hvað segir Stefán? Viltu vera í venjulegt dúo eða? Getum gert það sko. Þetta eru bara legar. Það stream alveg mók laggar hér. Já, ég skil ekki alveg hvað það er sko. Það er 3500 kilobæt og það er grænt sko. Hvað segir Stefán? Hvað eru að droppa? Til eitthvað sem er. Taka til þetta eitthvað. Já. Það er svo skrítið að vera ekki að spila fyrir points. Það er þægilegt. Mér langar svo mikið að komast í World Cup gæðin sko. Gerum að það. Bara komast aðeins lengra í þessu skilju. Hvernig heldur þú að myndir spjara þig í World Cup? Bara mjög vel. Ef að fara í hérna húsið hans Gunnars, eða? Ég veit nú ekki eins og hvað það er sko. Það er hér. Við erum ekki eins og í sama húsið, það er ræðilegt. Það er fínt maður. Þegar ég slátraði 2 gæði með tiltættum daginn, það var geðveikt fallegt sko. Ég veit ekki hvort það var on stream eða hvort ég var bara aðeins fyrir streamu. Situr það bara fast í þér? Það var yndislegt moment. 2 gæðir, tók það bara í tortíngum sko. Hversu mikið hatur gráa takk. Aron, ekki deyja á mig. Ég elska gráa takk sko. Please don't die on me. Ó, það er blá pumpa hérna verið. Ég með. Nice. Ég verði líka trapp eða eitthvað. Er eitthvað búið að gerast í þessu streami það? Í daga? Já, við vorum að spila Minecraft á hann. Já. Ok, það var eitthvað gæði að trolla, fór hann á Discord og var bara eitthvað Það er lama bara hérna út af miðri götu. Tímið er líka að taka þetta lítið svo út. Má ég sjá það? Ert þú að brjóta? Má ég sjá? Hvað er landað? Vá!
Check this out, stream. Brjóta það saman. Ok, ég til í 1 mini og 1 slurp eða eitthvað. Eða... Það mini hana. Ok, ætlar þú að carrya minis? Please do. Ég það. Ok, let's go. Fight off those guys. Oh, blár hunting, nice. Ok. Þú maður fá hann, sko? Nei, þú maður fá hann. It is a no problem. Það er eitthvað að snæpa okkur. Wow. Ég er að koma, ég er að koma. Ekki deyja! Ah. Ekki fucking... What? Alltaf þetta reboot card drasl. Hvernig get ég lagað netið mitt? Já. Þetta er ógeðslega ljótt skinn, Stefán. Ljótur. Þetta er svo ljótt skinn sem við erum að nota. Halló? Halló? Ertu að nota 4G router? Það var eitthvað að koma upp í þess. Ok, tökum hérna... Eigum að nota hérna... Erum svona cool þema, svona gæðar, skilju. Svona þessi og... Þessi... Og þessi, skilju. Ok. Ekki málið. Jæja, nú gerum við eitthvað sniðugt. Ó já, fuck já. Hvað er hægt að gera? Er ekki búið að gera allt? Það er búið að gera svona Skybase og... Konga. Hvað var alltaf verið að gera? Konga. Trap Tower. Látt segja maður yfir sér Trap Tower samt. Ef að gera Trap Tower. Eða Trap Base. Ég er til að reyna það. Ég held að hurðin hafa opnast. Annarkvort var þetta vindurinn eða er eitthvað að koma. Ok, Aron, hvað er að droppa? Dusty. Hvað er að frétta á honum Inga? Hann er á ídvíu að hjálpa lesblindu börnum. Takk Jón. Það er sjúkt. Ég er bara að segja það bara að því að 7 kill. Ég segi það bara því að alltaf þegar ég er eitthvað í burtu eitthvað sama hvar ég er eða hvað ég er að gera þá spyr fólk alltaf í chatinu hvað er Stefán? Þá segir hann alltaf Stefán er að hjálpa börnum í Kambodíu. Good, ekki deyja. Ok. Ekki deyja. Ok. Heldur það sé ekki bara með fjársjóðskort? Gaur, já, með andar 5.
Ef að færi þess að gæða. Takk hana. Ég heyri þeim. Byrju. Græn pumpa hérna. Blú, já, takk. Hvað þess að gæða? Fyrir mig á. Ég ætla að opna kortið, byrju. Ána, það er mín hérna fyrir þig. Þeir eru að koma. Það er mín hérna fyrir þig. Ég heyri þeim. Viltu fá þig mín í það? Ég er alveg til í eins og einn minni, sko. Já, komdu, inn með þig, inn og upp. Já, inn og upp. Hérna, upp. Þeir eru upp á þækinn, komdu, sæktu mín inn hérna. Drekkt hann. Hvar væri ég á mig, Stefán? Come on! Við erum í dúo, sorry. Good fuck, ég fyndi að horfa á webcami. Ég er einu miðbót, svo er ég að fara. Hvað segirðu? Tek einu miðbót. Já, svo bara hálftími. Svo er ég off to bed. Ég er líka að fara heima. Ég var að fá lock screen. Nice. Ég er að velja favorite lock screens fyrir random og ég set bara favorite gæðan. Þú veist þannig að random og bara favorite gæðan koma. Nei. Sup fam? Það er að resetta fucking... Wow. Ertu í PC, Aron, eitthvað? Aron, eitthvað? Já. Ertu í PC? Já, ég er eitthvað að reyna að læra á þetta, maður. Ertu með dökk í 2 lyklaborðið? Ég er með Ducky 1-2 mini og ég er með einu skjá og þú. Ok, Mexico, let's go. Blessaður Aron Vlogs. Aron Vlogs. Það er eitthvað nett fyrst mér. Gauður, ertu að sjá transitionu í styrmina? Það svona svæpast niður, mér finnst það geð. Eru farnir að selja þessar Ice Cold hættupeysu eða? Nei. Þeir eru bara að auglýsa þær? Já. Nutta í framann í fólki að þeir geti ekki fengið þetta. Þetta er svona svo, þú veist, það er búið að vera að hæpa þessar peysur sko síðan í janúar eða eitthvað. Ég sé engan með okkur. Það er ágætt. Ég er með mini. Ætlar að fá eitt mini hjá mér eða? Það er vel til það. Ok, let's go. Eitt mini eðslar. Blessaður Guðanlagið, afsakaðu lagið.
Ég þarf eitthvað að pumpa þetta. 69 ping, nice. Spilaði þú aldrei á PlayStation? Það hefur alltaf verið bara PC. Ég spilaði á PlayStation með huga þegar ég var að byrja í Fortnite, sko. Og fannst þér ekkert erfitt að skipta? Jú, mér hef ég erfitt að skipta en ég gerði það samt. Virðið það? Bixil hérna þar. Komum með Bixil, takk samt. Ég haf bara eitthvað almennilega... Ég er með takk. Ég haf bara eitthvað almennilega... Ætti að carrya minis, eða? Yes. Það eru minis hérna að vilt carrya. Skal taka það. Væri búinn að segja hvað ég pirraði að ég glemta fyrir krónu áður en ég fór í streamið til að kaupa munch. Það er náttúrulega bara byrjandamistök, sko. Ég ætlaði að kaupa svona gott og blandað hlaut. Ég veit ekki hvað það er, en það hljómar ógeðslega vel. Það er sænskt og eitthvað gott og blandað. Hljómar ennþá betur núna. Hello, hvað segir chatti? Ég sé ykkur öll hérna. Svipa hérna. Gerast bara. 6. Viltu þessa mínu? Ég ætla að carrya eða? Ég er með 6 og 1 bygg. Ok. Viltu mínigun? Hún er enda fáránlega góð, sko. En ég læt hann að vera. Finnst þér samt ekki fyndið að Epic skýrði þetta ekkert mini-shield, það skýrði þetta small shield. Finnst þér ekki magnað það? Það er svolítið merkilega pælingar, sko. Og það kallir þetta bara mini að því að... Já, bara út af því. Small shield er frekar lélegt nafn, sko. Finnst þér? Yes, græn pimpa. Koma okkur eitthvað? Jú, ef að taka bílinn eða? Það á alltaf að vera bíl hérna, sko. Ég er bara að bralla, sko. Það er búið að taka riftin sem voru inn í hotninu, sko. Þetta var síðasta leikur, var það ekki síðasta eða? Þetta er síðasta minn, jú. Það voru að vinna. Ok. Það er ekkert farið að spila Apex, eða? Tala hann handla ekki, sko. Eða eitthvað annað. Ég var að spila Minecraft á hann. True. Það er enda góður leikur, sko. Ég verði til í Minecraft stream alla eitthvað daga. Það var Minecraft stream á hann, sko. Eða bara alla daga. Ég verði til í Minecraft stream alla daga. Ég spila alltaf Minecraft ekki með hérna vondu hana. Bara kreatív? Skrimslunum. Ég spilaði bara, ég bjóð mig bara til hús. Og... Miklu skemmtilega að fara í survival. Gáði hvað ég komst neðarlega á þess að deyja. Þetta er án skrimslan. Já. Frekar leim. Emo. Held ég að við einu sinni prófa með skrimslan. Það var bara nóg. Survival er skemmtilega, skil. Ég er ekki þar, sko. Ég vil bara dunda mér. Já, stundaði við að lifa af. Ég er svo mikið svona survival gæði, sko. Ég er að spá í enda streamið. Bara núna? Nei, það er enginn að... Það getur enginn hort þegar þetta laggar svona mikið. Þetta laggar ógeðslega mikið, sko. Ég skil ekki af hverju, sko. Ég var að tekka ráðgjöfni. Ert þú ekkert að íta á vitlaust að takka í PC?
Jú. Er það bara að því ég er ekki... Ef að fara í kannóni hérna upp á hæðin og skjóta okkur inn í svona. Bara, hvað sem er. Ég er með 70 ping sko. Er Bjössi eitthvað hellaður í þessu eða? Bjössi? Mhm. Ég er mjög góður í þessu sko. Hann er farin að einbeita sér að fótboltanum núna svona. Rip Fortnite. Já. Mesta killi mitt, já, svona 7. Það er fullt af kistum okkur drastlega. Ég er með challenge að heimsækja 3 Pirate Camp í einu matchi. Ég er ekki með hérna Battle Passin. Það er svo cheap. Hver, það er huntingaraflinn, það eru gæðir að fæta. Langar þér í huntingarafl eða Deagle? Hvað ertu að gera? Hvað ertu að gera? Það er að það niður eitthvað. Séu það ekki. Af hverju skjótaðu ekki með fallbyssu? Af hverju skjótaðu ekki með fallbyssu? Þetta skjótaðu með fallbyssu. Ef að fara eitthvað sjálfur það. Ha? Nei, við ætlum ekki að fara í fallbyssuna. Við ætlum að skjóta okkur inn í sjónið. Eru þarna niður enda á það? Já, þarna er. Æ, hvað? Ég er að fókist þeirri fallbyssu upp, sko. Æ, fuck maður. Ok, við þurfum að fara eftir 10 sek. Ég er klár. Eru þeir enda á það gæðinni? Eru þeir döðir? Fuck þeir döðir. Ok, farin í fallbyssu og skjótið þér. Inn í sjónið, 1, 2 og skjóta sér. Rugglað. Þetta er alltaf gaman. Það er alltaf jafn gaman, já. 60 ping. Það er ekki bara ágætt það. Skil eitthvað fyrir netið, fuckaði mér ekki. Erum við með blöðru? Þetta er 100 sem á siflanum. Þetta eru 100? Vá, hvað er? Hann hitti mig, blöðrugæðin hitti mig. Ertu með minis fyrir mig? Það er að vinast. Ég er með minis og droppa eitthvað nýja pikk hérna. Þetta er alltaf langt í burtu. Hvar droppaði minis? Ég droppaði pikk hérna það sem pingaði. Ok. Ég var að beila á þessu gæða. Riftum í burtu. Beilum á þessu gæða. Hvað til mín? Við ætlum að rifta. Er eitthvað vitið því að rifta og beila? Nei, við ekki bara að spara það.
Náður honum? Nei, hann veit hann einu svona eitthvað. Hitt hann tvisvar. Tók hann. Ég þarf eitthvað fucking heal maður. Ég get eftir það. Ég er með medkit og minis. Ég er með minis líka. Þetta með medkit fyrir mig það. Það er alltaf fyrst að stela alltaf góða lútin í það. Þú carryða minis eða? Ég er með minis, það eru minis hérna líka. Carryða þú? Ég ætla að halda að vera með hunting í staðinn fyrir sniper. Eða hvað? Ég skal carryða minis líka. Það er nú einhver gullkista eða annað. Ert þú með sniperinn eða? Ég taka hann. Hann er hinn með við. Hann er hérna, vildu sniper? Já, nei, ég er með hérna bógan. Hann er eitthvað insane, sko. Gaur, komdu inn í sónið, drýjum okkur. Stefán og Aron er að spila Fortnite. Hvað er mörg kill? Þeir að finna... Eitt bara, sko. Ég heyri ykkur. Það eru 4 skot eftir. Það eru blöð. Ekki... Láta það vita þér. Jú. Bílum, já, ok. Andur. Það er vinur og sann líka. Gullpumpa hana vel. Ég með gullpumpa. Hann er að koma á ísnum. Nice, campfire og pixel. Hann er að skjóta mig. Nei. Ég var að skauta orð, sko. Ok. Það kom okkar aðeins herri upp hérna. Já. Herðu! Ha? Þetta var vel... Við sögðumst alltaf að vinna. Já. Ég kom með fullt að kasta. Það er ekki eitt að taka það á okkur. Æ, ég er djurinn, ég ætla að dansa. Nice! Hey, GG's. Góð leið til að enda streamið. Takk hérlega fyrir áhorfið. Ég minni á Ice Cold Tattoo-byssunar. Sem kom aldrei. Aron, eitthvað logoskilabóð, subscribe Ice Cold, subscribe Aron eitthvað. Sjáumst næsta 5. dag. Bye! Kiss, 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 kiss. Ice cold.